Velkomin öll á sumarfríi. Þannig lagað. Forseti setur fund borgarstjórnar Reykjavíkur þriðjudaginn 5. september í Ráðhúsi Reykjavíkur og klukkan 2:02. Fyrsti liður á dagskrá frístundastefna Reykjavíkurborgar og málshefjandi Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, velkomin tilbaka á sumarfrí, tek undir orð forseta í þeim efnum. Gaman að byrja hér nýtt misseri á þessu máli sem er stefna frístundastefnu í borginni. Þetta fyrsta heildstæða frístundastefnan sem mótuð í Reykjavíkurborg og hún tekur til alls almennings frá börnum á leikskólaaldri og til borgara á eldri árum. Það hefur lengi verið beðið eftir því að stefna af þessu tagi væri mótuð og í samstarfssáttmála meirihlutans var boðað að lögð yrði áhersla á jafnan aðgang barna að fjölbreyttu og skapandi frístundastarfi og sömuleiðis að mótuð yrði stefna hlutverk Reykjavíkur í frístundaþjónustu og félagsstarfi með sérstakri áherslu á börn og unglinga. Það var vorið 2015 sem að borgarstjóri skipaði stýrihóp frístundaþjónustu og félagsstarf sem var gert að kortleggja frístundaþjónustuna í borginni og skilgreina hlutverk og markmið borgarinnar í þeim efnum. Hópnum var falið að fjalla þjónustu við ólíka hópa, aðstöðu til frístundaiðkunar og hvernig mætti nýta innviði borgarinnar sem best, en einnig að skoða samstarf innan borgarkerfis og síðan við aðila utan þess, einkaaðila, félagasamtök og fleiri. Stýrihópinn skipuðu Sóley Tómasdóttir, formaður og Marta Guðjónsdóttir auk mín. Starfsmaður hópsins var Sigrún Sveinbjörnsdóttir og hópurinn fékk síðan til liðs í sig vaska fulltrúa frá öðrum sviðum borgarinnar sem máli snerta. Það voru þau Berglind Magnúsdóttir frá velferðarsviði, Ómar Einarsson frá íþrótta- og tómstundasviði og Sofía Pálsdóttir frá skóla- og frístundasviði og síðar Einar Björn Magnússon frá menningar- og ferðamálasviði sem reyndar hætti störfum meðan að vinnan stóð yfir, sem og Sóley Tómasdóttir sem lauk störfum í borgarstjórn í september í fyrra. Frístundastarfið þjónusta í mikilli sókn í borginni. Eftirspurnin hefur aukist hröðum skrefum ef horft til frístundastarfs grunnskólabarna og nú svo komið að nær öll börn í fyrsta og öðrum bekk nýta þessa þjónustu frístundaheimilanna í borginni og aðsókn nemenda úr 3. og 4. bekk hefur margfaldast á tiltölulega fáum árum, farið úr því að vera í kringum 5% barna sem eru í frístund og upp í að vera í kringum 30%. Það líka mikill vaxtabroddur í fagmenntun frístundafræðinga en aðsókn að námi í tómstunda- og félagsmálafræði við Háskóla Íslands hefur verið mikil og farið vaxandi undanfarin misseri. Þá hefur lagalegu grundvöllur frístundastarfsins verið styrktur verulega með nýju ákvæði í grunnskólalögunum sem samþykkt var á Alþingi á síðastliðnu ári, en þar segir í nýju ákvæði 33a með leyfi forseta: öllum börnum í yngri árgöngum grunnskóla skal gefinn kostur á þjónustu frístundaheimila. Leiðarljós frístundastefnunnar, eins og hún hér kynnt, að Reykjavíkurborg bjóði upp á fjölbreytta og heilsueflandi frístundaþjónustu sem hvetur til virkra þátttöku, sköpunar og betra samfélags. Í Reykjavík verði í boði skemmtileg og þroskandi frístundaþjónusta sem stuðlar að félagslegri velferð og farvegur óformlegrar menntunar, menningar, uppeldis og lýðræðislegrar þátttöku. Frístundaþjónustan miði að því að efla félagsauð hverfanna með því að stuðla að félagslegri þátttöku almennings og samstarfi hagsmunaaðila í hverfum. Frístundastefnan býsna viðamikil og kvíslast í margar áttir. Það ekki rými til að fara yfir það í smáatriðum hér í þessari ræðu, en ég vildi vekja sérstaka athygli á megináherslunum sem eru 5 og birtast í eftirfarandi leiðarljósum eða stikkorðum sem þið sjáið hérna á skjánum. Fyrsta leiðarljósið fjölbreytt og skemmtilegt. Í Reykjavík verði boðið upp á fjölbreytta og skemmtilega frístundaþjónustu með áherslu á óformlega menntun, menningu, uppeldi og eflingu félagsauðs í hverfum. Í öðru lagi virk þáttaka með lýðræði í forgrunni, valdeflingu og virka þátttöku allra þeirra sem þjónustan snýr að. Þriðja stikkorðið jöfnuður, lykilatriði þar sem áhersla lögð á að virkja þá einstaklinga sem þurfa sérstaka hvatningu og stuðning og stuðla að því að þeir hafi jafn tækifæri á við aðra. Leitast við að koma til móts við þarfir allra aldurshópa fyrir frístundaþjónustu og frístundastarfið verði án aðgreiningar. Fjórða leiðarstefið forvarnir og lýðheilsa, með öðrum orðum að tryggja borgarbúum heilsueflandi og jákvæð viðfangsefni í frítímanum og auka þannig líkur á því að þeir kjósi heilbrigðan lífstíl og forðist áhættuhegðun. 5. og síðasta leiðarljósið fagmennska.
Þar markið sett á að frístundaþjónustan verði starfrækt á heilsársgrunni þannig að samfella verði í þjónustunni og fagmennskan höfð í fyrirrúmi. Skýrsla stýrihópsins þannig byggð upp á bak við hvert leiðarljós eru 4 til 5 tillögur forgangsaðgerðir sem sérstaklega eru dregnar fram úr þeim aðgerðalistum sem tengjast einstökum köflum skýrslunnar. En kaflarnir fjalla annars vegar frístundastarf óháð aldri en hins vegar frístundastarf tiltekinna aldurshópa allt frá börnum á leikskólaaldri og til virðulegra eldri borgara. Það of langt mál að telja upp allar þessar forgangsaðgerðir en ég sýni þær hér á glærum og hvet fólk til þess að kynna sér tillögurnar í heild sinni. Vil þó nefna í dæmaskyni nokkrar tillögur sem að undirstrika ákveðin grundvallaratriði stefnunnar. Undir yfirskriftinni fjölbreytt og skemmtilegt lögð áhersla á að mæta þörfum barna og unglinga fyrir aðstöðu til skapandi starfs á fjölbreyttu tagi. Hverfisíþróttafélögin eru sérstaklega hvött til þess að bjóða upp á foreldrar borgi 1 gjald fyrir íþróttastarf og fái þá að kynnast mörgum íþróttagreinum innan félagsins. Íþróttafélög eru hvött til að bjóða upp á tíma í íþróttum sem ekki eru afreks- og keppnismiðaðir. Undir yfirskriftinni virk þátttaka meðal annars bent á og lagt til að haldnir verði stórfundir með börnum og unglingum málefni þeirra, sömuleiðis að börn, unglingar og ungmenni geti sótt styrki til að hrinda hugmyndum sínum í framkvæmd. Jöfnuður, þar sérstök áhersla lögð á að hvetja og aðstoða foreldra barna með annað móðurmál en íslensku og efnaminni foreldra við að nýta sér frístundakortið og annan stuðning til að börn þeirra geti stundað skipulagt íþrótta- og tómstundastarf í borginni. Sömuleiðis að bæta aðstöðu í félagsmiðstöðum og auka þjónustu til að geta boðið upp á frístundastarf án aðgreiningar. Fjármagni verði deilt út í borgarhluta út frá fjölda og þjónustu þyngd þeirra barna sem nýta þjónustuna. Og loks skapa aðstæður til að koma betur til móts við unglinga í minnihlutahópum og hvetja til verkefna sem koma í veg fyrir félagslega einangrun þeirra. Forvarnir og lýðheilsa, þar meðal annars lagt til að félagsmiðstöðvar hafi frumkvæði að samstarfi við opinbera aðila, félagasamtök og foreldra innan hverfa og milli hverfa þegar bregðast þarf við áhættu hegðun unglinga og að frístundamiðstöðvar hafi það hlutverk að leiðbeina borgarbúum hvernig megi nýta frítímann á jákvæðan og uppbyggilegan hátt. Og síðast en ekki síst undir yfirskriftinni fagmennska leitast verið við að fjölga menntuðum tómstunda- og félagsmálafræðingum í störfum hjá Reykjavíkurborg í skóla- og frístundastarfi til að efla faglegt frístundastarf. Skoðaðir verið möguleikar á að samræma starfsemi félagsmiðstöðva á vinnuskólans og að fleiri starfsmenn verið ráðnir í heilsársstörf með unglingum og loks að kannaði verið möguleikar á heilsársrekstri frístundaheimila, meðal annars skoða hverju þarf að breyta þá í innritunarferlinu. Forseti ágæta borgarstjórn, einn skemmtilegasti hluti þessa verkefnis tengdist víðtæku samráði sem að stýrihópurinn efndi til við ungt fólk og ýmsa haghafa. Það var efnt til 2 stórfunda í þessu ferli, sá fyrri fór fram hér í Ráðhúsinu 11. nóvember 2015 og þar voru valdir tæplega 200 unglingar úr 8. til 10. bekk grunnskóla í borginni með slembi úrtaki og tókst sá fundur með miklum ágætum. Það var gríðarlegur kraftur og hugmyndaauðgi sem að kom fram á þessum fundi og nýttist vel í þessari vinnu. Og síðari samráðsfundurinn stóri var 7. apríl 2016 með foreldrum og starfsfólki í frístundaþjónustu borgarinnar og fulltrúum frjálsra félaga, fjölmenningaráðs, listafólks, félags eldri borgara og svo framvegis. Á fundin mættu alls 70 manns og hefnuðust báðir afspyrnu vel að auki var fundað með öldungaráði borgarinnar. Drög að stefnunni voru send út til hagsmunaaðila vorið 2016 og bárust 25 umsagnir. Margar góðar athugasemdir komu fram í því ferli sem að tekið var tillit til en unnið var úr umsögnum á haustönn 2016. Samhliða þessari vinnu hafa verið mótaðar reglur þjónustu frístundaheimila og félagsmiðstöðva. Þessar reglur eru tilbúnar og munur þá leysa af hólmi samþykkt borgarráðs starfsemi og rekstur frístundaheimila sem komin til ára sinna en var samþykkt hér 2010. Stefnan tekur einnig með að því að unnin hafa verið viðmið gæði frístundaheimila og félagsmiðstöðva sem að nýtist í þessari vinnu. Og það rétt að geta þess að hugmyndir ýmsa breytingar eða tilfærslur verkefna sem að komu fram í þessari vinnu og voru meðal annars reifuð í drögum að stefnunni, kölluðu fram viðbrögð frá starfsfólki borgarinnar og öðrum sem að erfitt reyndist að samræma og var það niðurstaða stýrihópsins að rýna þyrfti þær hugmyndir betur. Þetta eru svona hlutir sem að lúta að tilfærslu tiltekinna
stofnana sem að tengjast frístundastarfinu eða breytingar á ábyrgð og skuldbindingum á frístundastarfinu. Það mikilvægt að fara gaumgæfilega yfir þetta hvort að núverandi fyrirkomulag þjónar borgarbúum best eða hvort að við myndum ná betri árangri með tilteknum breytingum. En það var niðurstaða okkar að best væri að setja af stað vandlega rýni á kostum og göllum þessara hugmynda en gera þær ekki að hluta af stefnunni á þessu stigi. Það er gert ráð fyrir því að stefnan gildi til ársins 2025 en hún verði endurskoðuð eftir þörfum á tímabilinu. Reglurnar sem ég minntist á áðan þjónustu frístundaheimila og félagsmiðstöðva þær verða auðvitað endurskoðaðar eftir þörfum og breytingatillögur lagðar fyrir skóla- og frístundaráð. En ég vil árétta það sem að kemur fram í niðurstöðum stýrihópsins að við leggjum til að það verði næsta skref að leggja fram tímasetta innleiðingaráætlun í skilgreindum áföngum en þá kostnaðarmati á þeim tillögum sem þarna koma fram. Og markmið okkar hlýtur að vera það að fyrstu aðgerðirnar geti komist til framkvæmda strax á næsta ári og síðan koll af kolli á komandi misserum. Ég vil nota tækifæri hér í lokin og þakka kærlega félögum mínum í stýrihópnum og þeim fulltrúum fagsviðanna sem að lögðu gjörva hönd á plóginn fyrir mjög ánægjulegt samstarf og ekki síður þeim fjölmörgu sem lögðu verkinu lið með umsögnum og ábendingum og á þeim stóru samráðsfundum sem að ég minntist á áðan. Hér er markaður skýr rammi mikilvæga þjónustu og vaxtarbrott í borginni og sett fram sýn til næstu 8 ára hvernig við getum gert gott og mikilvægt starf enn betra. Að lokum legg ég svo til að borgarstjóra verði falið að móta tillögum innleiðingaráætlun stefnunnar með kostnaðarmati og forgangsröðun. Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Já, komdu bara, já. Ertu ekki tilbúin? Ertu tilbúin? Já. Gjörðu þið svo vel. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég vil þakka Skúla Helgasyni, formanni skóla- og frístundaráðs, fyrir að fara yfir þessa tillögu að nýrri frístundastefnu. Hann fór vel yfir svona þær megin áherslur sem að hópurinn lagði fram í sínu starfi og mér langar líka til að þakka fyrir samstarfið í starfshópnum. Þetta var oftast ánægilegt og skemmtilegt starf og mér langar líka til að þakka starfsfólkinu sem að koma að þessari vinnu. Í meginatriðum þá ríkti mikill samhljómur í hópnum þó að greina mætti svona blæbrigða mun og stundum smá skoðana ágreining. En aðalatriðið að hér líta dagsins ljós ýmsar flottar tillögur og ný nálgun hvað frístundastarf snertir. Og í því sambandi má nefna nokkur atriði eins og hvernig húsnæði verður nýtt betur í þágu frístundastarfs út í hverfum borgarinnar, eins og skólar, söfn og íþróttamannvirki. Og þá verður reynt að koma til móts við breytilegar þarfir borgarbúa opnunartíma. Þar er mér náttúrulega ofarlega í huga sundlaugarnar sem margir borgarbúar vilja hafa lengur opnar á kvöldin og helgar og vona að tekið verið tillit til óska þeirra, enda er hér almenningsíþróttaræða sem mjög margir borgarbúar stunda reglulega. Sú tillaga sem snýr að leikskólaaldrinum, þar sem að verið lögð áhersla á frístundaheimilin brúi bili milli leikskóla og grunnskóla, finnst mér vera mjög jákvæð. Þannig að þau börn sem að ljúka leikskóla fari beint á frístundaheimili. Og síðan verður í framhaldinu kannaðir möguleikar á heilsársrekstri frístundaheimila í samræmi við rekstur grunnskóla. Í stefnunni kemur líka fram að hvatt verði til samstarfs íþróttafélaga og annarra félagasamtaka að börn sem að stunda annað tómstundastarf en íþróttir geta líka nýtt sér frístundaakstur. Allt eru þetta fínar tillögur sem miða að því að gera frístundastarfið okkar enn betra. En hvað varðar þann þátt sem snýr að upplýsingamiðlun frístundastarfið er hugmyndin að gera vefinn frístund.is sýnilegra á vef Reykjavíkurborgar og halda kynningu á frístundatilboðum í Ráðhúsinu. Þarna finnst mér hins vegar að það mætti fara fleiri leiðir og þarna sé of skammt farið. Ég hefði viljað að við hefðum gengið lengra
og leyft kynningar á íþrótta- og æskulýðsstarfi í grunnskólum borgarinnar á nýjan leik. Sjálf veit ég það sem fyrrum kennari að það hefur gríðarlega mikla þýðingu að fá íþróttafólk inn í skólastofuna og kynna sína íþrótt sem að getur ýtt undir áhuga krakkana. Eins finnst mér að við hefðum átt fara fleiri leiðir og verið aðeins metnaðarfyllri í kynningu á félagsstarfi eldri borgara. Ég ekki sannfærð að það dugi að efla bara vefinn frístund.is og gera hann sýnilegri fyrir þann aldurshóp. Ég hefði viljað sjá að við hefum farið kannski út í útgáfu bæklings sem hefði verið dreift til allra eldri borgara, þannig að þeir myndu nýta sér þetta félagsstarf betur og jafnvel að fá heimaþjónustuna til liðs við okkur til að kynna þetta starf. En þetta vonandi allt atriði sem verður hægt að aðlaga stefnunni þegar hún kemur til framkvæmda. En það var annað sem ég hnaut að þegar skýrslan var send með útsendum gögnum fyrir þennan borgarstjórn og kom mér verulega óvart að þar rötuðu inn hugmyndir stjórnkerfismál og stjórnkerfisbreytingar. Ég stóð einmitt í þeirri trú að við ætluðum ekki að láta það fylgja þessari stefnu vegna þess að það var ekki sátt þessi mál í hópnum. Það var ágreiningur og ég taldi að niðurstaðan hefði verið svo að þetta yrði dregið saman og í minnisblað sem sent til borgarstjóra til athugunar og íhugunar og fyrst og síðast til upplýsingar. Og mig langar til þess að fá útskýringar á því af hverju þetta gerðist. En svona í lokin að þá langar mig bara að þakka öllu því góða fólki sem kom að því að móta þessa stefnu með okkur, bæði ungum og eldnum, sem mættu hér í stríðum straumum í Ráðhúsið að miklum áhuga að koma tillögum sínum á framfæri sem margar hverjar hafa ratað inn í stefnuna. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvar 2 og það er Skúli Þór Helgason og Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir sem ætla að koma upp í andsvar. Fyrst eru Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, þakka borgarfulltrúa Martu Guðjónsdóttur fyrir hennar góðu ræðu hér frístundastefnuna. Ég vildi bara koma upp til þess að svara þessari spurningu í lok hennar ræðu varðandi þetta minnisblað og bara upplýsa það að það stóð ekki til að þetta minnisblað færi út með fundagögnunum. Það eru mistök sem við hörmum. Þetta var einmitt bréf sem var sent og ég undirritaði það sjálfur af því að það hárrétt sem kom fram í máli borgarfulltrúa að það voru bæði deildarmeiningar í stýrihópnum og líka meðal aðila í borgarkerfinu ýmsar af þeim hugmyndum sem við vorum svona að reifa í drögum að stefnunni og það var ástæðan fyrir því að við ákváðum að taka það út úr stefnunni og vera ekki að gera ágreining það, heldur setja það í nánari skoðun. Þannig að það eru bara mistök að þetta minnisblað ratar þarna. Það átti ekki að gerast og mun ekki fylgja stefnunni. Skúli Þór Helgason lokið við að veita andsvarum er lokið. Það var misskilningur forseta að Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir ætlaði að koma upp í andsvar. Hún ætlar á mælendaskrá. En næstur tekur til máls Þórgnýr Thoroddsen, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar. Almennt séð getum við litið svo á að frítími okkar spanni alltaf helming þess vökutíma sem við höfum. Það er þó ekki þannig að sá tími sem við höfum utan vinnu og eða nám sé tileinkað frístundaiðkun. Það er í raun langt í frá. Í tómstundageiranum er almennt talað passífa og virka frístundaiðkun. Passíviðkun gæti til dæmis verið að njóta góðrar bíómyndar. Íþróttir, skapandi starf, handavinna, útivist, þáttaka í félagsstarfsemi hvers konar, hins vegar, getur verið flokkað sem virk frístund. Það sem aðskilur þessar tvær gerðir frístundaiðkunar er að miklu leyti sá hagur sem einstaklingurinn nýtur af iðkun virkra frístunda
Virkni mikilvægur þáttur í líkamlegu og andlegu heilbrigði okkar, það auðgar félagslíf okkar og veitir okkur nýja hæfni á ýmsum sviðum. Meðal annarra þátta þetta ein af lykilástæðum þess að það gríðarlega mikilvægt að taka frístundamál alvarlega. Nýrri frístundastefnu Reykjavíkurborgar ætlað að festa markmið Reykjavíkur í frístundamálum í sessi. En hún afrakstur vinnu sem við staðið yfir í 2 ár og tekið nokkrum breytingum í takt við þær umsagnir og ábendingar sem bárust. Markmið stefnunnar að áfram verði boðið upp á heilsueflandi, fjölbreytta, jákvæða og skemmtilega frístundaþjónustu fyrir alla á öllum aldri og óháð stöðu. Jafnframt að fagmennska sé ráðandi á öllum sviðum starfsins. Annar áherslupunktur stefnunnar virk þáttaka og valdefling notenda frístundaþjónustu í Reykjavík. Í stefnunni farið yfir stöðu mála í dag, það eru útlistaðar forgangsaðgerðir og fjöldinn allur af tillögum að frekari aðgerðum. Stefnan í raun lifandi plagg, rammi aðgerðaráætlun sem vex og tekur breytingum í takt við þarfir og stöðu á hverjum tíma fyrir sig. Valdefling og virk þáttaka notenda í frístundaþjónustu í Reykjavík stór þáttur í upphærslu aðgerðaáætlunar á næstu árum. Af nógu að taka í stefnunni, en ég ætla að minnast á nokkrar aðgerðir sem standa nærri hjarta mínu sem einstaklingur sem hefur unnið í frístundaþjónustu nær allan minn starfsferil. Fyrst má nefna að þörfum barna og unglinga fyrir aðstöðu fyrir hvers kyns sjálfsprottisstarf og að aðstaða í borginni verði betur nýtt fyrir frístundastarf. Því þegar á heildina litið faktist nóg rými en aðgangur að því kannski ekki með besta móti. Gott dæmi leið til að lesa það væri að samnýta mannvirkjavefinn sem finna má á vefnum frístund.is. Þátttaka barna og ungmenna annað sem ég brenn fyrir. Í stefnunni það lagt til sem forgangsaðgerð að haldnir verði stórfundir með börnum og ungmennum málefni þeirra. Enn fremur lagt til að börn fái aukinn stuðning við að hrinda hugmyndum sínum í framkvæmd. Lagt til að frístundamiðstöðvar gegni stærra hlutverki í miðlun frítímaþjónustu til borgarbúa á öllum aldri. Auk þess að sett verði af stað vinna til að stemma stigu við brotthvarfi og skipulögðu frístundastarfi á unglingsárum. Enn fremur að auki verði við félagsmiðstöð og frístundastarf fyrir 10–12 ára aldurshópinn, en þessi síðasti punktur tel ég að sé alveg gríðarlega mikilvægur þáttur. Að lokum má nefna að leitast verður eftir því að fjölga menntuðum tómstunda- og félagsmálafræðingum í störfum hjá borginni. Mannauðurinn gríðarlegur og það væri illa farið með auðlindina að nýta hann ekki. Að stefnunni samþykktri tekum við vinna við að forgangsraða verkefnum og tillögum sem fram koma í stefnunni sem munu koma upp á komandi misserum. Í þeirri vinnu það algjörlega krúsalt mál að fá félagssamtök að borðinu með okkur og starfsfólki sviðana, bæði íþróttafélög og önnur félög, svo sem skátana og aðrar ungmennahreyfingar. Ég ætla að nota tækifærið í lokin til að lýsa yfir ánægju minni með frístundastefnuna. Stýrihópurinn hefur sýnilega unnið sína vinnu á kostgæfni og fagmennsku, en eins og áður sagði það alveg greinilegt að mark hefur verið tekið á þeim fjölmörgu umsögnum og ábendingum sem bárust. Og Þórgnýr Thoroddsen borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka þeim sem hafa komið hérna upp og rætt frístundastefnuna sem hérna liggur fyrir og við fengum reyndar kynningu á í borgarráði í vor. Það eru nokkrir þættir sem hafa vakið mig til umhugsunar tímasetninguna á framsetningu á þessari stefnu akkúrat núna. Starfshópurinn sem vann þetta var skipaður árið 2015 og ég ætla alls ekki að gera lítið úr þeirri vinnu sem hefur verið framkvæmd síður en svo. Ég held að þarna hafi verið bara faglega hlutum staðið og margt mjög gott sem að þarna kemur fram. Aftur á móti að þá það nú þannig að árinu 2016, held ég farið rétt með frú forseti, að þá var stofnaður stýrihópur starfshópur endurskoðun menntastefnu Reykjavíkurborgar sem að einmitt frummælendinn hér í dag hefur forystu fyrir. Endurskoðun menntastefnu Reykjavíkurborgar að taka á 3 þáttum. Hún að taka á leikskólaþættinum, grunnskólaþættinum og frístundaþættinum. Það búið að eiga sér stað gríðarlega mikil vinna undir forystu Finns sérfræðings Pasi Salberg, það vildi hafa farið rétt með.
og gríðarlega mikið samráð, miklu meira samráð heldur en við útfærslu og vinnu þessara stefnu sem hér er. Og núna erum við svona, við sem sitjum í hópum endurskoðun menntastefnum erum dálítið í miðri á, eins og ég man að formaðurinn notaði það orð, af því að við erum að klára núna samráðsferlin og út frá því verður síðan gerð aðgerðaráætlun með öllum þeim sem koma að þáttum leikskóla, grunnskóla og frístundar. Þess vegna, frú forseti, finnst mér að skjóta afskaplega skökku við að við séum að fara að samþykkja núna þessa ágætu stefnu samt sem áður fyrir að við erum á öðrum stað í borgarkerfinu að vinna að nákvæmlega sama þætti. Þess að við erum, en samt sem áður erum við að vinna það í breiðara samráði með meiri vídd og meiri dýpt og með meira pólitískum snertiflötum og faglegum snertiflötum heldur hann að hefur þekkst held í borgarkerfinu. Allavega hef ég ekki þessi 3 ár sem ég hef verið að vinna hér komið að eins breiðu samráði eins og þegar kemur að endurskoðun menntastefnunnar. Þess vegna finnst mér við svolítið vera að standa verið í þeim sporum að við ætlum að fara að samþykkja þessa stefnu en vera á sama tíma að vinna annars staðar í að gera eitthvað annað og gera aðgerðaáætlun þar Þannig að þetta krossar. Með því er ég ekki að gera lítið úr þessari vinnu sem unnin var eða gera lítið úr þeim tíma og þeim rannsóknum og því samráð sem þar var haft. En við erum að skjóta okkur í fótinn. Við erum nefnilega að fara að samþykkja stefnu sem að kemur mjög líklega til með að breytast í menntastefnunni sem er yfir skjalið. Það hefði kannski bara verið eðlilegra að setja þessa vinnu, þessa hóps á hold leið og við settum á stað endurskoðun menntastefnu Reykjavíkurborgar. Þannig að ég ætla að vona að þið borgarfulltrúar sem eru hér inni áttið ykkur á þessum stjórnsýslu vandræðum sem við erum raunverulega í með því að fara að samþykkja þetta núna. Og ég sé að formaður borgarráðs hristir bara hausinn. Vegna þess að þá erum við að fara að binda hendur okkar inn í það vinnu sem að endurskoðun og það aðgerðaáætlun sem endurskoðun menntastefnunnar hefur. Síðan barst mér það til eyrna og það er mjög ánægjulegt að borgarfulltrúi sem er formaður ITR skuli vera hér á fundinum. Við njótum þess nú ekki oft. En mér skilst að það hafi ekki farið fram kynning í ITR á þessari stefnu. Og ég myndi vilja óska viðbragða formanns ITR við því hvort hann teldi ekki eðlilegt að Íþrótta- og tómstundaráð Reykjavíkur myndi fjalla þessa skýrslu áður en hún kæmi, eða þessa tillögu áður en hún kæmi til samþykktar hér í borgarráði. Það myndi ég líka telja að væri eðlilegri og réttari stjórnsýsla og gegnsærri. Það sem ég er búin að tala núna eru formsatriðin í kringum þetta, númer 1, 2 og 3 og vil endilega og fá svör frá formanni ITR og eins borgarfulltrúan Skúla Helgasyni sem er bæði formaður skóla- og frístundasviðs og frístundaráðs og formaður endurskoðunar, hefur yfirumsjón með endurskoðun menntastefnunnar. Efnislega, ef við ætlum ekki að skoða það að koma fram með tillögu hér þess efnis að fresta þessari samþykkt þar til ITR er búið að samþykkja þetta og borgarfulltrúar sko búin að tjá sig hvort þið telji þetta ekki skarast við þá vinnu sem er í gangi hjá endurskoðun menntastefnu Reykjavíkur, að þá boða ég mögulega breytingatillögu að tillögum að því verði frestað. En annars áskil ég mér eftir að koma hér aftur upp og ræða þá efnislega skýrsluna ef að þess gerist þörf. Takk fyrir. Það er Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma, 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og fyrstur er það Sigurður Björn Blöndal borgarfulltrúi. Því næst Þórgnýr Thoroddsen borgarfulltrúi. Já,
Forseti og ágætu borgarfulltrúar. Já, það er greinilega aðeins of langt sem við funduðum hérna. Þannig að forseti man ekki hvað ég heiti, en það er allt í góðum. En það er nú sömur með 2 nöfn og svona, þetta er vesen. En ég kom bara upp að því að borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna tók eftir því að ég hristi hausinn þegar að yfir málflutningi hennar að það væri raun og veru nauðsynlegt að fresta samþykkt þessara stefnu vegna þess að vinna við mótum menntastefnu staðið yfir. Og ég hristi nú hausinn vegna þess að ég er ekki sammála því. Mér finnst að það þurfi ekkert endilega að vera svo að svo stefna sem hér er til samþykktar geti ekki verið einfallega innlegg í vinna við mótum menntastefnu og allavega við minni yfirlestur sé ég ekki það sé neitt þarna sem að stangast á við þá vinnu sem að ég sitt nú í stýrihópnum sem að vinnur á mótum menntastefnu líka. Það er ekki þarna sem að stangast á við það sem að við erum að fjalla á vettvangi vinnar við mótun menntastefnu og svona myndi telja að þetta plagg ætti miklu frekar að vera gott innlegg í þá vinnu. Hins vegar þá er það svo sem ekkert, það er engin stefna eins og þessi er auðvitað til nokkurs tíma og það er ekki þannig að það sé einhver málefnaleg rök sem koma fyrir því að það sé ástæða til að fresta afgreiðslunni sem að fólk er almennt sammála, þá er það sjálfsögur ekkert vandamál. Ég get alveg fallist á það er að fresta þessu 1 fund eða 2 þessuna ef að fólk telur að það sé eitthvað betra. En aðalatrið er þetta, ég sé ekkert sem stangast á í þessari stefnu við þá vinnu sem við erum að inna af hendi við mótum menntastefnu. Gleymdi að setja klukkuna á. Nei, hún er bíluð. Við erum að fylgjast með þessu samt. Forseti fer eftir tilfinningu hérna. Þá hefur Sigurbjörn Blöndal lokið við að koma upp í andsvör og andsvörnu svara Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég þakka borgarfulltrúnum Birni Blöndal fyrir að koma hér upp og útskýra mál sitt. Við erum nefnilega ákveðnu leita alveg sammála, þess vegna ætla ég ekki að fara efnislega endilega í skýrsluna núna. Þessi skýrsla hefur alveg verið kynnt og helstu niðurstöður og drög hennar fyrir menntastefnuhópnum. En það er aftur á móti alls ekki loku fyrir það skotið að nú þegar samráðsferlið er að enda í endurskoðun menntastefnunnar og þar kunni að bætast inn í fleiri þættir og samspil frístundastefnunnar við grunnskólana og leikskólana með meira afgerandi hætti heldur en er nú. Og án þess að þessi fundur hérna er eitthvað endilega fjalla þá vinnu sem við erum að vinna í endurskoðun menntastefnunnar að þá er þessi stefna þegar drögaðinni klárlega liggur til grundvallar vinninu okkar en það eru samt sem að aðrir þættir og vinklar sem við erum að móta og vinna með. Þannig að ég vildi bara koma því á framfæri. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við að svara andsvari og Björn Blöndal kemur upp í andsvaraðri sinni. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þetta var ástæðan fyrir að ég notaði lengi vel S í staðan fyrir Sigurður. Þetta getur verið flókið, minna þetta. En já, þetta er ágætis sem sagt, ég er ekkert á móti varfærinni nálgun í svona málum. Það getur bara verið skynsamlegt. Hins vegar þá er það þannig að stefnumótunarplagg eins og þetta sem við erum með hérna og kom ágætlega fram í máli Þórgnýs Thoroddsen, borgarfulltrúa og formanns ITR. Þetta er lifandi plagg. Þannig að ef það er eitthvað sem að gerist í vinnunni við mótun menntastefnu sem að við sjáum ástæðu til að bæta við þessa frístundastefnu, þá er það bara ekkert vandamál. Við þurfum ekkert að bíða með að leggja fram og samþykkja stefnuna sem að í öllum meginatriðum held ég að sé algjör sátt Það mun alltaf eitthvað bætast við. Það gerist eitthvað á næsta ári sem við veitum ekki í dag. Þá kannski þurfum að bæta því við. Þannig að eitt þarf ekki að útiloka annað. Það er bara svoleiðis.
Þá er Sigurbjörn Blöndal borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni og andsvörum telst lokið. Nei, þeim telst sko ekkert lokið. Þá er það Þórgnýr Thoroddsen borgarfulltrúi sem ætlar að koma upp í andsvöruræðu borgarfulltrúa Ans. Já, forseti, borgarfulltrúar. Það er alveg rétt að kynning á stefnunni liggur fyrir næsta föstudag á fundi ITR, en ég ætla líka að taka fram að stefnan er ekki í öðru umsagnarferli fyrir að finnst það. Þannig ég sé ekki því til fyrirstöðu að hún sé samþykkt á þessu fundi. Það var tekið tillit til, að ég best veit, allra þeirra athugasemda sem bárust frá ITR við stefnuna í umsagnarferlinu. Svo að það er í raun og veru ekkert við það að bæta annað heldur en að fá bara kynningu á sjálfur stefnunni í heild sinni og í hvaða ferli hún fer inn á sviðinu. En að því sögðu, ef að fundamenn sammælast það og það er tími til ráðrúm til að fæst þessum 1 eða 2 fundi, að þá er sjálfur sér engin skaði skeður. Þá er Þórgnýr Thoroddsen borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og næstur upp í andsvar er Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það er svo sem efnislega allt komið fram. Ég get tekið undir það sem að félagar mínir Björn Blöndal og Þórgnýr Thoroddsen hafa sagt í andsvörum við ræðu borgarfulltrúa Sveinbjargar Birnu Sveinbjörnsdóttur. Ég er alveg sammála því það er ekkert í vinnu okkar við menntastefnu Reykjavíkurborgar sem að stangast á við það sem að hér er lagt fram. Og nema síður sé, ég held að við séum einmitt að vinna okkur í haginn með því að eiga plagg eins og þetta, og stefnumótun sem þessi er aldrei unnin í tómarúmi. Það er sérstaklega reifað í skýrslunni frístundastefnu að það eru ýmiss konar stefnumótun sem að nýtist okkur vel þegar við vorum að vinna þessa vinnu. Það er talað forvarnastefnuna, það er verið að tala stefnu að sjálfsögðu í íþróttamálum, menningarstefnuna, niðurstöður starfshóps lýðheilsu og heilsueflingu, fjölmenningastefnu, stefna í málefnum barna 16 ára og eldri, heilsuefling aldraðra, stefna borgarinnar í málefnum eldri borgara og svo framvegis. Þetta er allt saman vinna sem að nýtist í þessu samhengi. Alveg eins og frístundastefnan mun nýtast okkur þegar við förum inn í seinni hluta af vinnu við að móta menntastefnu borgarinnar sem að horfir talsveit langt fram í tíman og er með nemandann eða barnið í fókus. Þannig ég held að sé algjör óþarfi að vera að hafa áhyggjur af því að þarna séu við að skjóta okkur í fótinn eða gera eitthvað annað heldur en er verið að gerast í menntastefnu vinnunni. Það er engin rök fyrir því að setja málið fram með þeim hætti. Hitt er svo annað mál að sjónarmið það að það væri heppilegra að bíða 1 fund með að samþykkja stefnuna þangað til að kynning á endanlegri stefnu hafi farið fram í fagráðunum. Ég finnst það vera málefnilegt og sjálfsagt að skoða það. Það er rétt sem kom fram í máli formanns ITR, það er kynning á stefnunni á föstudaginn í ITR. Ég reikna með að kynning verði á næsta fundi í skóla- og frístundaráði og svo framvegis. Þannig að það er eitthvað sem að við myndum held ég skoða með opnum hug. Það er Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar og andsvari svara Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi. Þú mátt koma að svara. Þú ætlar að koma aftur, en þá verður að bíða. Já, skýr merki. Heyrðu, næst tekur til máls Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi. Já, akkurat. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka þeim sem komu hérna upp í andsvöru við mig og skýrðu mál sitt að einhverju leyti. Til áréttingar áður en ég fer í efnisatriði skýrslunar sem eru aðallega 2 sem að mér liggur á hjarta, að þá er það þannig að þessi stefna sem núna liggur fyrir, að hún auðvitað ekki bara gagnvart börnum og ungmennum, hún
fjallar líka félagsstarf eldri borgara sem ekki það sem við erum að fjalla í menntastefnu hópnum, þannig að bara svona það alveg skilsmunur þarna á milli þó að eitt útiloki ekki annað. En það eru 2 efnisatriði sem að mér langar að vekja athygli á og ræðum, að það ein af þeim forsendum sem að fara yfir í glærum í byrjun, sem var varðandi húsnæðiskosti. Það að segja hvernig tryggjum við að þessi stefna sem liggur fyrir fái það rými inn í húsnæði á vegum borgarinnar sem hún þarf. Og mér hefur fundist, ágætu borgarfulltrúar, að þar hafi skóginn kreppt á síðustu misserum. Við höfum verið í miklum vandræðum með að finna frístundastarfinu húsnæði. Ég tala nú ekki starfsfólk sem náttúrulega raunveruleiki sem við búum við í dag, en húsnæði náttúrulega líka stór partur af þessu. Ég átti samtal við skrifstofu eignar- og atvinnuþróunar varðandi túlkun á ákveðnum greinum í lögum grunnskóla, sem virðast að einhverju leyti girða fyrir það að við getum, að Reykjavíkurborg hafi valdheimildir til þess að samnýta eftir okkar ósk og okkar vilja það húsnæði sem við samt sem áður eigum. Og ég hjó eftir því að í áætluninni, og beini því sérstaklega til formannsins borgarfulltrúans Skúla Helgasonar, að þar talað að það að taka upp samtal við menntamálaráðuneytið varðandi breytingu á grunnskólalögum. Mögulega, ég las á milli línanna að það tengdist líklegast þessu, en þannig að ég myndi vilja fá nánari skýringar á því hvað það sem að Reykjavíkurborg ætlar að fara í samræður við menntamálaráðuneytið í tengslum við frístundastefnuna. Og hvaða leiðir það eru sem við erum að reyna að horfa á í þessum efnum. Annað að frístundastarfið hefur, má skilja það núna að það sé verið að færa það algjörlega yfir til skóla- og frístundasviðs. Með þessari áætlun sem við erum að gera núna. Eða ITR að fara að hafa aðkomu að því eins og það hefur verið með áður. Hver ber stjórnsýslulega ábyrgð á menntastefnunni? Það ITR eða skóla- og frístundasvið? Og þetta þarf að liggja ljóst fyrir, ekki menntastefnunni, fyrir á frístundastefnunni sem við erum með fyrir framan okkur. Ég held að það þurfa að liggja hans ljóst fyrir áður en við förum í aðgerðaáætlunina, og vil þá bara biðja góða borgarfulltrúa að leita mér í þeim efnum ef mér hefur misleysist eitthvað staðar á milli línanna í þessu. Takk fyrir. Þá hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. 2 hafa óskað eftir því að koma upp í andsvöruræðu borgarfulltrúans, og fyrst Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér finnst ríkja svona meginsátt tillögurnar sem í þessari stefnu, og mér finnst leiðilegt ef að einhver tæknileg mál fara að valda ágreiningi, þannig ég sé ekki að það myndi valda miklu skaða þó við myndum senda tillögurnar inn í fagráðin til umfjöllunar sem að eðlilegt og Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi, hefur alveg rétt fyrir sér hvað það varðar, að það hinn eðlilegi farvegur, og mér finnst betri bragur á því að við myndum kannski þá bara bíða með að samþykkja tillöguna þangað til á næsta borgarstjórnarfundi, þannig að sem víðtækust sátt skapist þessi mál. Það Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar, og næstu til að koma upp í andsvör Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. 2 atriði sem að borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir beinir til mín, og ég vil svara þeim. Það hárrétt sem að hún nefnir. Það mjög svona áhugavert verkefni að fara í gegnum það hvar liggur forræðið yfir ráðstöfun skólahúsnæðis í grunnskólum borgarinnar, og það okkar niðurstaða eftir það, eða
við skulum kannski ekki segja niðurstaðan, það eitthvað mat í dag eftir skoðun meðan lögfræðings skóla- og frístundasviðs að það ríki ákveðin réttaróvissa þetta. Því að ákvæði grunnskólalaga og síðan lögskýringargögn eins og greinargerð með frumvarpinu til laga grunnskóla á sínum tíma frá 2008. Það virðist vera sem það sé ekki fyllilegt samræmið þarna á milli. Í lagatextanum sjálfum kveðið á ábyrgð sveitarfélagsins á ráðstöfun skólahúsnæðis en í samráði við skólastjórnenda. En í greinargerð með frumvarpinu gengið býsna langt í að útlista það forræði sem að skólastjórar hafi yfir húsnæði þeirra skóla sem að þeir fara fyrir og vísa því að það sé mikilvægt að ekki sé gengið inn á vinnusvæði kennara, vinnuaðstöðu kennara og svo framvegis. Þar sem þetta segir okkur í mæltu máli auðvitað að menn þurfa að leysa þetta í góðum friði en þarna hins vegar uppi svona ákveðin réttaróvissa sem að við teljum eðlilegt að eiga samtal við mennta- og menningarmálaráðuneytið. Eðlilegast væri kannski að það færi fram á vettvangi sambands sveitarfélaga en að öðrum kosti getur borgin tekið það upp í samtölum við ráðuneytið því auðvitað hefur þetta áhrif á skólastarf í öllum sveitarfélögum. Hitt atriði varðandi stjórnskipulega ábyrgð, það engar breytingar sem að verða með þessari stefnu en þær eru vissulega reifaðar mögulega breytingar í minnisblaðinu sem ég minntist á áðan við borgarstjóra sem snerist það hvort að tilteknum stofnunum eða einingum í borgarkerfinu væri betur komið á öðrum fagsviðum heldur en í dag. En það engar ákvarðanir eða tillögur lagðar fram í stefnunni sjálfur slíka breytingar. Og Skúli Þór Helgason lokið við að veita andsvar. Andsvörum lokið og næstu tekur til máls borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vildi nú fyrst og fremst fá að þakka þessu stýrihópi fyrir góða vinnu. Mér finnst þetta ágætist leið að vekja athygli í þessu tilviki mína á þeim mismunandi sjónarmiðum sem komu fram í samráðinu varðandi stöðu ýmissa eininga sem koma frístundastarfi í stjórnkerfinu en meginatriði að ná breiðri sátt stóru línurnar varðandi frístundastefnuna. Þannig að ég held að það sé gott. Ég tek undir margt af því sem að borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir sagði stefnumótun í skólamálum. Hún bæði ítarleg og mjög góð. Ef það eitthvað sem kemur fram þar sem leiðir til þess að við breytum þessari eða öðrum stefnum þá gerum við það en á kannski ekki að setja allt í einhvers konar stóra stopp. Mér finnst fín tillaga hjá borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur að vekja athygli eldri borgara á öllum þeim frítíma menningarframboði og íþróttaframboði og hreyfiframboði sem fyrir hendi í borginni. Vil þó minna á að velferðarsvið sendi fyrir á þessu ári bækling til eldri borgara þá velferðarþjónustu sem að eldri borgarum stendur til boða og þar var komið inn á ýmsa þessa þætti en ég mun fara yfir það hvort að við ættum að huglega það að gera betur núna þegar við erum að koma með menningar og hreyfikort fyrir eldra fólk. Annars held ég að umræðan kannski beri svipað því að flesta þætti þessara stefnu hefur náðst býsna góð sátt. Það hvort að við gefum okkur 2 vikur og leyfum faraðanum að fara yfir þetta, mér finnst það bara ágætt en ég geri þá ráð fyrir því að frummælandi muni leggja til frestun á þessu ef hann telur svo eða hvort hann telji umfjöllun faraða að vera nægjanlega. Þá borgarstjóri lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég tel sjálfsagt að verða við þeim ábendingum sem hafa framkomið að skoða þetta aðeins betur og gefa faraðanum kost á að skoða þetta og tjá sig þessi mál. Eitt mikilvægasta hlutverk borgarstjórnar og rauninni borgarstjórnar á þessa stóra vettvangs að móta stefnu og það alveg skipt í samþykktum borgarinnar að fagráðin þau gegna mjög mikilvæga hlutverki til að vera
vera borgarráði og borgarstjórn til ráðgjafar í þessum málum. Það ekki bara, ég hef að minnst ekki litið svo á að það sé bara formsatriði að þessi fagráð séu starfandi. Þetta sé ekki bara eitthvað stimpill, þetta séu ráð þar sem þekkingur safnað saman. Þar situr fólk sem situr ekki endilega í borgarstjórn og kemur með þekkingu til viðbótar þeirri þekkingu sem borgarfulltrúar leggja inn í þessi ráð. En ég verð að segja eins og að mér hefur fundist að vera tilhneiging á undanförnum misserum að keyra mál svolítið fram hjá þessum ágætu ráðum okkar og þá sérstaklega íþrótta- og tómstundaráði. Þetta því ekki miður einsdæmi að slík mál sé unnin og eigi sína samþykki án þess að ráð eins og íþrótta- og tómstundaráð sem svo sannarlega ætti að hafa að segja þessa stefnu komið að málum. Það eru fleiri dæmi, til dæmis bara þegar að við vitum að það er stór pólitískt mál hvar íþróttamannvirki eru sett niður í borginni, en það hefur því miður viðgengist á undanförnu að þegar að ákvörðun verið tekin í íþróttamannvirki þá það jafnvel verið gert án þess að það fari fyrst í gegnum íþrótta- og tómstundaráð og hefur átt að samþykkja, og bara nýlegt dæmi það að það átt að samþykkja slíkt í borgarráði. Og þá gerðum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks athugasemdir og spurðum hvers konar vinnubrögð þetta væri, hvort það væri ekki rétt að fagráðið íþrótta- og tómstundaráð hefur nú eitthvað þetta að segja áður en er samþykkt. Stóru mál og skipta skoðanir það í borginni, hvar íþróttamannvirki eigi að rísa og mjög takmarkaðir fjármunir til ráðstöfunar miðað við þær óskir sem eru hverju sinni. Og það var svona með semingi orðið við því, og þá sjáum við rauninni hvaða augum meirihlutin lítur þetta ráð, íþrótta- og tómstundaráð. Ég veit og ég átta mig alveg á því hvort að þessi vanvirðing gagnvart íþrótta- og tómstundaráði, hvort þetta sé út af bara ráðinu sem slíku, mönnum finnist að þetta hafi algjör óþarft ráð, eða hvort það eru þær persónur sem þar sitja, ég átta mig ekki á því. En í einhverjum tilvikum, stundum hefur þetta bara verið keyrt beint í gegnum borgarráð, einhverjum tilvikum þá hefur við Sjálfstæðismenn óskað eftir því að þetta fari til umfjöllunar viðkomandi ráðs og það hefur svona verið orðið við því semingi. En ég segi þetta vegna þess að ég man eftir því í vor að þegar einu svona máli var frestað, þá var, og íþróttafélagið var sjálfsögð að bíða eftir þessari ákvörðun og þurfti þá að bíða viku lengur ef man rétt. Og þá var því, voru þessi vetur, þá var því komið mjög skilmerkilega á framfæri við fulltrúa og stjórnendur þess íþróttafélags að Sjálfstæðismenn var að tefja málið. Þarna væri íþróttafélagið að fá mannvirki og fullu vilji til þessi á borginni og þetta var samtidig einróma, það voru allir flokkar sammála að gera þetta. En vegna þess að óskað var til frestun málsins meðal annars þessi forsendu að fagráðið íþrótta- og tómstundaráð ætti að hafa með þessi mál að gera og ætti að minnst kosta fjalla málið, en þó að það var eiginlega búið að taka þessa ákvörðun, þá var það notað sem vopn í einhvernum pólitískum hráskinsleik til þess að koma höggi á minnihlutann og höggi á Sjálfstæðisflokkinn, að því óskað hefur verið til frestun málsins og því var komið mjög vandlega á framfæri með tölvupósti við held ég flesta stjórnendur og stjórnarmenn í félagi og með þeim orðum meirihlutans að þetta verði ekki hægt. Sjálfstæðisflokkurinn var að tefja málið og láti lítið út svo fyrir jafnvel eins og Sjálfstæðisflokkurinn á móti. Þannig að ég hvet til þess að það má nú að mörgu leyti bæta vinnubrögðin hér í borgarstjórninni og ég hvet til þess að þau verði bætt að þessu leyti og við notfærum okkur í auknum mæli þessi ráð okkar sem eiga að vera okkur til faglegra ráðgjafar og ekki síst íþrótta- og tómstundaráð, því að ef það á að vera regla að það verði í stórum og veigamiklum málum eins og í stefnumótun gengið fram hjá ráðinu, þá fer maður að velta því fyrir sig hvort að það sé ætlun þá meirihlutans að leggja niður þetta ráð og þá þyrfti auðvitað að taka sérstaka umræðu það, en ég hef nú á því að það ætti ekki að leggja það niður. En kemur þessa ábendingu hér, ég held að sé ágætt að fresta málinu og vanda þetta þá betur og fá íþrótta- og tómstundaráð til að fara yfir það. Það er gert að Magnússon borgarfulltrúi loki máli sínu og næstur á mælendaskrá Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn barar stutt snart viðbragð við þessari ræðu sem var merkileg, kannski furðulega mörgu leyti. Þarna verið að byggja forsendur sem að vinnumandi engin stoð fyrir í veruleikanum og draga síðan magnaðar ályktanir af því.
af þeim. Aðeins varðandi samráð við fagráðina, mjög mikilvægt að það sé ítrekað og áréttað að það var heilmikið samráðsferli sem fór fram í nákvæmlega þessu máli sem hér undir frístundastefnunni. Drögin voru send til allra fagráða og við fengum umsagnir tilbaka með ýmsum merkilegum og góðum athugasemdum sem að höfðu sannarlega mikil áhrif á þá lokaniðurstöðu sem að hér kynnt. Deildar meiningar voru ýmsar af þeim hugmyndum breytingar á tilfærsluverkefna á milli fagsviða og það var niðurstaðan að fallast á þau sjónarmið sem að komu fram frá mörgum aðilum það að rétt væri að eyða meiri tíma í að rýna þetta áður en að tekna væri stefnumótandi ákvarðanir stjórnsýslubreytingar. Þannig að það engin fótur fyrir því að menn séu eitthvað að hunsa ITR eða önnur fagráð. ITR gegnir mjög veigamiklu hlutverki. Það verið að kynna þessa stefnu hér á föstudaginn kemur í ITR og ég held að það sé góð eining það hér í salnum að við veitum ráðrúm til þess að fagráðin geti farið yfir stefnuna áður en að við tökum máli endanlega til afgreiðslu hér í borgarstjórn. Þá hefur Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið. Hér hefur komið fram beiðni frestun, forseti verður við því og frístundastefna Reykjavíkur fer inn til kynningar í fagráðum borgarinnar. Þá göngum við til annars liðar á dagskrá og forseti ætlar að sameina annan og þriðja lið í umræðu. Það annars vegar skýrsla starfshóps framtíðaruppbyggingu á gististarfsemi í Reykjavík og hins vegar skýrsla starfshóps heima- og íbúðagistingu og við ætlum að taka umræðu þessa tvo liði samhliða. Þá tekur til máls borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum hér að fjalla eiginlega tvo tillögupakka eða tillögur tveggja hópa sem að hafa verið að vinna mjög mikilvæg verkefni sem lúta að ferðamannaborginni í Reykjavík og hvernig hún hefur verið að þróast og okkar hlutverk í því að stýra þróunni eftir því sem kostur er. Í fyrsta lagi þetta atriði sem snúa að framtíðaruppbygging og gististarfsemi í Reykjavík og það hefur verið tekin saman mjög fróðleg skýrsla sem var kynnt í borgarráði í júní og í kjölfarið í viðkomandi fagráðum þar sem að byggt á ýmsum spám og nú geta spár alltaf breyst verið að ná utan hvers sé að vænta á næstu árum en líka næstu misserum varðandi eftirspurn eftir gistingu, leggja mat á það hvað þarf að byggja gistirýmum og hótelum í Reykjavík til þess að mæta því. Vegna hvers þarf yfir höfuð að huga þessu og mæta því? Jú, því að gisting ferðamanna hefur annars mjög mikil áhrif eins og við sjáum nú þegar á húsnæðismarkaðinn. Og þá vaknar ekki bara spurningin hvort það eigi að koma til móts við þetta í gegnum skipulag og samþykkt nýrra byggingaheimila eða breytingu á eldra húsnæði, heldur hvar þessi gististaðir eiga að vera staðsettir. Og hér eru lagðar línur og lögð fram tillaga stefnu sem undir umræðunni hér til samþykktar og það tvö lykilatriði í stefnunni. Í fyrsta lagi þá lykilatriði fjölbreytni þó svo að það sé dregið fram af starfshópnum að það sé auðvitað ekki þannig að gististaðir verði eða geti verið jafn dreifðir alla borg að þá lagt til í fyrsta lagi gististarfsemi verði ekki of ráðandi í starfsemi í neinu borgarhverfi að gististarfsemi dreifi sem jafnast borgina og í þriðja lagi að fjölbreytni verði tegund gististaða. Við viljum ekki bara dýr háklassa hótel og ekki bara ódýr svefnpokapláss heldur alla breiddina. Við viljum fjölbreytni. Síðan það seinna atriði, það hámarks ávinningur fyrir íbúa, samfélag og fyrirtæki. Það athyglisvert að það gríðarlega mikil jákvæðni í garð ferðaþjónustu og ferðamanna meðal Reykvíkinga. Við höfum kannað þetta ítrekað og það helst nokkuð
þó að hafi örlítið dregið úr, þá minnir mig að nýjustu tölur séu að 88% Reykvíkingar séu jákvæðir. Ég held að hvaða ríkisstjórn sem getur verið full sátt með þær vinsældir sem að ferðamenn njóta og meira sem borgarstjórn líka. En við höfum séð, til dæmis á svæðinu kringum Hlemm, sem vissulega frekar miðsvæðis, hvernig fjárfesting í tengslum við gistirými og ferðaþjónustu getur eflt nærumhverfið og þjónustuna. Við sjáum þetta líka til dæmis í Laugalæknum, þar sem að Kaffi Lækur með nokkur gistirými á efri hæð, hvernig gistirýmin geta fyllt kaffihúsið eða önnur þjónustu út í hverfin. Og að þessu það líka huga í skipulagi og allri nálgun borgarinnar. Gististarfsemi, það eru sett 3 líka markmið varðandi það. Gististarfsemi skal bæta hverfisbrag og umhverfi í sínu hverfi. Það er hnykkt á því, vegna þess að við höfum að þessu líka nokkuð kostnað, að sveitarfélög fái hlutdeild í gistináttargjaldi og að upplýsingum gististað og rekstrarleyfi séu skýr og aðgengileg öllum. Á grundvelli þessara í raun 6 einföldu punkta, sem eru þó hver sig mjög mikilvægir, að þá er sett upp líka fremur einföld aðgerðaáætlun til að fylgjast með framgangi mála. Og það er gert til þess að við framfylgjum þessu og það er þess vegna skilgreint á ábyrgð mismunandi aðila hver eigi að gera hvað. Þetta er lagt fram hér til samþykktar fyrir borgarstjórn, þannig að enginn þurfi að ganga þess dulinn hvert við stefnum í þessu efni. Við viljum fjölbreytni, við viljum dreifingu og við viljum að þeir gististöðar sem komi nýtist hverfunum og verði þeim til góðs en að það verði ekki einsleitni á neinum stað. Hinn starfshópurinn er ekki síður mikilvægur og hefur ekki síður þurft að grafa sig ofan í verkefni sitt. Þetta er skýrsla starfshóps heima- og íbúðagistingu sem var settur á laggirnar til að fylgja eftir nýju lagaumhverfi hvað þetta varðar. Það er skemmst frá því að segja að ákveðnar áhyggjur sem að sveitarfélögin og sérstaklega Reykjavíkurborg settu fram varðandi þessa löggjöf. Það er ekki búið að mæta þeim áhyggjum eða það er ekki búið að fullvissa okkur að löggjöfin virki sem skyldi og þá ég við það að eftirlitsþátturinn var ekki settur á hendur sveitarfélagana, heldur sýslumanna og raunar sýslumannsins og höfuðborgarsvæðinu. Þar höfum við gengið eftir því að það er metnaður áhugi til þess að fylgja eftir og sinna eftirlit á þessu sviði en það er býsna lítið komið í gang. Lögreglan er líka fáliðuð til þess að koma með í þessi verkefni en þetta verða samt að teljast ákveðin forgangsverkefni ef þá yfir höfuð að fylgja eftir nýju lagaumhverfi gististaði. En það er líka ákveðnir hlutir sem að skipta máli á okkar borði og þessi tillögupakki var líka kynntur í borgarráði í júní og það kom fram ósk frestun sem var orðið við þannig að hægt var að kynna þessa skýrslu í menningar- og ferðamálaráði og umhverfis- og skipulagsráði. Þarna höfum við verið að funda síðastliðið ár með öðrum hraðvaxtarborgum í ferðamálum eins og Barcelona, Amsterdam, Vín og fleirum Evrópuborgum og höfum þar kynnst því að þær hafa sumar náð samningum við Airbnb og jafnvel aðrar vefsíður birtingu upplýsinga og fleiri hluti sem við viljum ná líka. Þannig að fyrsta tillaga starfshópsins er að hefja viðræður tvíhliða samning við Airbnb á sambærilegum nótum og náðst hafa af hálfu borgaryfirvalda í Amsterdam og London. Í öðru lagi er lagt til að Reykjavíkurborg beiti sér fyrir frekari einföldunar regluverki og óski meðal annars eftir viðræðum við ríkisvaldið að breyta starfsleyfisskilyrðum í lögum hollustuhætti og hollustuhætti. Þetta náðist fram á síðastliðnu voru á vinnslutíma tillagnanna og ef ég man rétt þá voru samþykkt breyting á lögum og reglugerð í byrjun sumars en þarna geta líka verið fleiri atriði.
Í þriðja lagi að Reykjavíkurborg hafi forgöngu að koma af stað samráðs- og upplýsingaverkefni vettvangi þeirra aðila sem koma að rekstrarleyfisveitingu og eftirliti innan málaflokksins í þeim tilgangi að skiptast á nauðsynlegum upplýsingum. Þetta fæddist svolítið út úr vinnu starfshópsins og fólk þegar farið að hittast. En það líka lagt til að Reykjavíkurborg auki verulega upplýsingagjöf til borgarbúa og borgara gististarfsemi, bæði skilyrði og málsmeðferð leyfisveitinga og útgefnar umsagnir og leyfi. Ég held að þetta sé mjög mikilvægt líka til þess að minnka fjölda fyrirspurna og það stuðlar að því að þetta sé svolítið skýrt. Þá veistu ef að það mikið gististarfsemi í nágrenni við þig á einfaldan hátt hvort að hún sé með leyfi eða ekki og getur þá brugðist við í kjölfarið. Þá viljum við einfalda hvernig skrifstofur okkar spila saman varðandi þessar leyfisveitingar. Þetta ennþá nokkuð flókið umhverfi og mikilvægt að misstýra ekki vegna þess að við erum að taka stjórnvaldsákvarðanir sem geta haft fordæmisgildi og þess vegna verðum við að vanda. Það líka lagt til að umhverfis- og skipulagssviði verið falið að kortleggja eftirlitsheimildir sem Reykjavíkurborg hefur í málaflokknum og leiða má að mannvirkjalögum og lögum mengunarvarnir og hollustuhætti. Og þarna erum við í raun að huga því hvaða hlutverk byggingafulltrúi og heilbrigðiseftirlit getur haft ef að það gengur illa að fylgja þess eftir af hálfu sýslumannsembættanna. Hér síðan hnykkt á þeirri stefnu okkar að Reykjavíkurborg telur að sveitarfélögin eigi að fá gistináttagjald í sinn hlut. Það hækkaði 1. september síðastliðinn ef mig misminnir ekki og núna komið í 300 krónur og ráðherra hefur haft uppi góð orðum að þau rennir núna að minnsta kosti stórum hluta til sveitarfélaga og mikilvægt að sveitarfélögin fylgi því fast eftir í vetur. Að lokum lagt til að starfshópurinn komi saman að ári liðnu og meti árangur af starfinu og endurmeti stöðunni í ljósi reynslunar. Og ég held að þetta séu allt góðar tillögur sem ég legg til að verði samþykktar. Og borgarstjóri lóki máli sínu og næst tekur til mál Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég ætla að byrja á því að lýsa yfir ánægju minni með því að sjá hérna fram komnar tillögur framtíðaruppbyggingu eða skýrslu starfshóps framtíðaruppbyggingu gististarfsemi í Reykjavík. Það ákveðnu leyti vand með farið greinilega að vera svona óháður borgarfulltrúar því að sérstaklega sem hefur verið í fyrirsvari fyrir annan flokk áður því að það náttúrulega 30 ára að vinna þarna baki. En mér langar bara aðeins að rifja upp tillögu okkar tillaga borgarráðsfulltrúa Framsóknar og flugvallarinnar í borgaráði frá 21. júlí 2016 sem var svohljóðandi með leyfi forseta. Tilvitnun hefst. Í fréttum hefur ítrekað nú í sumar verið fjallað að Reykjavíkurborg hafi fyrir löngu farið út fyrir þolmörk sín í móttöku ferðamanna. Tillaga Framsóknar og flugvallarinnar að settur verða laggirnar starfshópur 5 aðila, 3 frá meirihluta og 2 frá minnihluta, sem hafi það markmið sín að setja fram tillögur hvernig megi auka virðisauka í hóteluppbyggingu og höfuðborgarsvæðinu með tilliti til aukna fjölda 4 til 5 stjörnu hótela og með beinum aðgerðum á kjörtímabilinu. Óska skal álits frá fagaðilum í ferðaþjónustunni, til dæmis samtök ferðaþjónustunnar, samtök atvinnulífsins, greiningardeilda fjármálafyrirtækja og höfuðborgarstofu. Starfshópurinn skal hafa lokið vinnu sinni eigi síðar 1. október 2016. Tilvitnun lýkur, við erum reyndar alltaf bjartsýn. En þetta var lagt fram í sumarfríinu fyrra 21. júlí og 15. september, fljótlega eftir að við komum úr sumarfrí í borgarráði, þá tillagan tekin til meðferðar þar sem að borgarráðsfulltrúar meirihlutans höfnuðu tillögunni en komu fram með málsmeðferðartillögu. Og það einmitt á grundvelli þessara málsmeðferðartillögu sem að þessi vinna núna að skila sér sem afrakstur af. Og svona fyrir sögulegt samhengi þá ætla ég að fá að lesa bókun
borgarráðsfulltrúa Framsóknar og flugvallavinna í borgarráði 15. september og til það með leyfi forseta, tilvitnun hefst. Framsókn og flugvallinu fagna því að tillagan okkar frá 21. júlí hafi hvatt meirihlutann til þess að taka til alvarlegrar athugunar virðisauka í hóteluppbyggingu og því samþykkjum við breytingartillögu meirihlutans sem víðtækari en tillaga okkar. Mikilvægt að huga til framtíðar í þessum málum ásamt því að taka á brýnum vanda tengdum uppbyggingu innviða innan borgarinnar í tengslu við aukinn fjölda ferðamanna. Finna þar leiðir til þess að auka tekjur sveitarfélagsins á auknum umsvifum í ferðaþjónustu innan borgarinnar. Tilvitnun lýkur. Að þessu sögðu til upprifjunar fyrir okkur borgarfulltrúa sem hér sitjum, að þá sýnist mér öllu að sú framtíðaruppbygging sem að hér liggur fyrir taki einmitt á þessum þáttum sem að við vöktum máls á. Mér finnst reyndar leiðinlegt að þetta hafi þurft að taka svona langan tíma en engu að síður þá er þetta nokkuð vel unnið. En það eru samt mjög mörg verkefni framundan eins og til dæmis og sem að krefjast auðvitað samráðs eins og borgarstjóri fór yfir, allavega stendur í skýrslunni, við önnur sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu. Varðandi svona ákveðna hitapunkta sem eru í uppbyggingu á hverjum einu stað og auðvitað það þannig að það eru við í Reykjavík sem berum hitan og þungan af ferðamannastraumnum sem kemur inn á höfuðborgarsvæðið. Hingað vilja jú flestir koma. En ég ætla ekki að hafa þetta erindi mitt lengra, það átti raunverulega að vera bara hérna til upprifjunar á því að afrakstur þessara vinnu er runnið undan rifjum míns gamla flokks og mín þegar ég satt í borgarráði og ég þakka fyrir það. Það hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið, telstu umræðu lokið og við ætlum að samþykkja. Ég ætla að bera upp lið 3 og 4 til að atkvæða. Ég ætla að gera það, ég þarf að gera það hvort í sínu lagi. Ég get borið þetta upp saman og ég ætla að gera það nema það komi upp óskir annað. Svo er ekki. Þannig að ég ber upp lið 3 og 4 til samþykktar, þau eitthvað sem er samþykkið, gefi merki. 2. og 3. Hér boða fulltrúar bókanir. Liður 2 og 3 telst samþykkur. Með leyfi fundarins þá ætla ég að biðja umræðu tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins stefnumótun hjólabrettaiðkun. Forseti langar að færa hann upp og ræða hann þá sem lið 4 ef enginn hreyfir andmælum. Formið þarf að fara nefnilega? Já. Formið þarf að fara á fundinum og hann formið ekki þér. Ekki allir káttir með það? Allt í lagi. Þá tökum við fyrir umræðu tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins stefnumótun hjólabrettaiðkun og fyrst tekur til máls Áslaug María Friðriksdóttir, borgarfulltrúa. Komst ekki á brett? Þorgnýr. Forseti borgarfulltrúar. Hér erum við með tillögu Sjálfstæðismenn sem að kallast tillaga stefnumótun hjólabrettaiðkun. Þessi tillaga er nú einfaldlega lögð fram vegna þess að til okkar hefur leitað fólk sem stendur að brettaiðkun ungmenna í borginni og lýsir ástandinu ekki nógu vel. Nú er þetta þannig að það er mikill fjöldi barna sem iðkar hjólabrettanotkun og
það einhvern veginn ekki nógu aðgengilegt hvar öruggt að vera, hvar kannski einhverja leiðbendingar hvar foreldrar ættu helst að beina börnum sínum að vera á brettunum. Og svo finnst þeim sem að þessu standa að borgin sýna ekki nógu mikið stuðning. Farið hafi verið í að sem sagt útbúa alls kyns, hvað á ég að kalla þetta, aðstöðu með tækjum og einhverjum svona tækjum og tólum til að gera skemmtunina enn betri. Að það þurfa að vera að flytja hana til og frá vegna þess að alltaf sé skammtímalausnir að ræða, og þar á ég að sjálfsögðu mest við inni aðbúna innandyra. Eftir að við óskuðum eftir að þetta væri á dagskrá hér, þá fékk ég reyndar þær upplýsingar að málið hefði verið rætt á fundi ITR í síðustu viku, held ég, hans ég rétt hjá mér. Og ég hafði nú samband við starfsfólk ITR og fékk að vita það að Brettafélag Íslands hefði haft samband og verið með erindi til sviðsins, og þeim hafi verið svarað þar sem að það rakið í raun og veru hvað í boði í borginni og hvar hjólabrettapallar eru og hvaða inniaðstaða sé í boði og svo framvegis. Ég ætla bara að fara aðeins örstutt yfir það sem fram kom í bréfinu til þeirra, svo að það bara komi fram á þessum fundi. En það semst að það sé inniaðstaða í húsnæði ITR við Dugguvog, og þar frá og með 1. september 2018 verði rekin aðstaða þar. En reyndar hafi Brettafélagið sagt sér frá samningunum í apríl síðastliðinn. Þetta svona verið að fara yfir stöðuna í málinu. Svo séu hjólabrettapallar á ýmsum stöðum í borginni. Þeir séu við Þróttheima, í Fossvogi, við Ársel, Korpuskóla, Kjalarnes og Gufunesbæ. Hjólabrettaaðstaða sé við Jafnasel og í Laugardal. Svo liggi fyrir hugmyndir hjá umhverfis- og skipulagsráði aðstöðu fyrir brettaíþróttuna á Klambratúni. Og það liggi fyrir hugmyndir hjá skóla- og frístundasviði og Gufunesbæ brettagarðasvæði Gufunes í Grafavogi. Og svo liggi fyrir hugmyndir og teikningar hjá skóla- og frístundasviði að frístundahúsi við Gufunes, þar sem gert ráð fyrir inni aðstöðu fyrir hjólabretti, en það liggi ekki fyrir framkvæmda áætlanir. Þá sé fyrirhugað að flytja hjólabrettaramp sem við Laugalækjarskóla og annað svæði, en það liggur ekki fyrir hvert. Og svo bent á að samþykkt hafi verið lögð fram í Íþrótta- og tómstundaráði í ágúst 2016, sem var svohljóðandi: Íþrótta- og tómstundaráð leggur til að við hönnun opinna rýma almennings- og útivistarsvæða, hvort sem endurgerð rými að ræða eða ný, verði hugað að því hvernig rými geti einnig nýst iðkandi götuíþrótta. Sem auðvitað mjög gott, og ég veit ekki alveg hvort það búið að afgreiða þetta inn í umhverfis- og skipulagssviði. Svo kemur fram að í tengslum við mótun heildarstefnu frítímaþjónustu hafi Íþrótta- og tómstundaráð lagt til haustið 2016 að kanna hvort nauðsynlegt geti verið að móta sérstaka stefnu varðandi æskulýðs- og menningarfélög sem þjóna ungu fólki varðandi jaðaríþróttir. Þannig að mér sýnist að það auðvitað einhver vinna með þessa íþrótt og hvernig skuli henni skil innan borgarlandsins og innan borgarkerfisins, en enga síður þá sýnist mér líka að það sé þörf á því að móta einhvers konar heildarstefnu. Og við vitum það sem hefur verið í skipulagsráðinu að það hafa verið alls konar vandræði uppi aðstöðu sem sett hefur verið upp. Svo hefur hún verið fjarlægð vegna kvartana og það hefur verið svona vandkvæðum bundið að koma aðstöðunni fyrir, og það eru alls konar mál sem einhvern veginn ekki hafa verið alveg leidd í jörð sem þarf að taka á og þetta gera sem fyrst. Því að það er auðvitað, eins og maður heyrir hjá foreldrum þeirra sem eru mikið fyrir hjólabrettin, að krakkarnir eru að leita inn í bílastæðakjallarana. Þeir eru auðvitað mjög vinsæl svæði og þeir eru á miklum hrakhólum. Þeir eru
þau eru jafnvel orðin það sjóuð í að vita nákvæmlega eftir hver langa tíma þau verða rekin af þeim svæðum sem þau nota í dag. Þau fara inn í bílakjallarana og vita að eftir hálftíma kemur vörðurinn og rekur þau þaðan. Þá fara þau í næsta kjallara og vita að þar tekur það vörðin korter að koma. Og svona eru þessir hópar á ferð, ekki bara í Reykjavík, heldur líka í nágranna sveitarfélögin. Og ég held að þetta sé ekki aðstæða sem við viljum í raun og veru segja að sé fullnægjandi fyrir þennan hóp. Því hann er stór, þetta er jaðaríþrótt, við eigum líka að sinna þeim, jafnvel og við gerum sinnum öðrum íþróttum, þannig að það er mikil ástæða til að taka þetta svolítið fyrir. Og mér sýnist að það svona miðað við hvað kannski erfitt er að sjá upplýsingar hvernig megi stunda hjólabretti eða nýta hjólabretti í borgarlandinu á einhverjum einum stað, að þá sé bara ástæða til þess að við förum í þessa heildarstefnumótun og jafnvel þá í framhaldinu skipum einhvern starfshóp sem fari í það í samráði við þá sem að þekkja best til í bransanum, þá brettafélögin og jafnvel krakkana sem auðvitað mest vita hvernig best verður að hafa þetta. Þá held ég að hafi mál mitt ekkert lengra og bara þakka fyrir. Áður Áslaug María Friðriksdóttir lokið ræðu sinni og næstu tekur til máls Þórgnýr Thoroddsen borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, ég vil bara byrja að þakka þér fyrir þessa tillögu. Þessi umræða hjólabrettamálin hefur verið svolítið upp á borði hjá okkur núna undanfarið eins og hefur reifað og kannski ekki ástæðulausu. Þótt fyrr hefði verið kannski. Og þú fórst nú yfir svona cirka bát þá aðstöðu á þær hugmyndir sem eru svona í gangi þessa dagana. En ég ætla eiginlega bara að gera svo djarfur að taka bara undir með þér. Ég held að það sé full ástæða til að fara í þessa stefnumótun og það er fullt af hugmyndum sem hafa komið fram og fullt af hugmyndum sem hafa komið fram og fullt af tillögum sem hafa verið samþykktar til dæmis í ITR sem er kannski bara svolítið óljóst hvar standa og við þurfum bara svona að ná þessu öllu saman og koma þessu saman í einhvers konar heildstæðan pakka sem hægt er að vinna með. Þannig að ég hugsa að þetta er fyrst og fremst praktískt mál og ég held líka að með því að fara í þessa vinnu að þá séum við í raun og veru að flagga þeim stuðningi sem að bæði brettaíþróttin og líka aðra íþróttir svo sem parkour og annað slíkt eiga skilið að fá og svona fá þá athygli og aðhlynningu sem þau þurfa. En ég tek bara heils hugar undir og legg bara til að við samþykkjum þetta tillögu. Þá hefur Þórgnýr Thoroddsen borgarfulltrúi lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið. Ég ber þá tillögu Sjálfstæðisflokksins upp til atkvæðagreiðslu, þau ykkur sem að samþykkið hana gefur merki. Hún bara missir af. Nei, grín. Ég ætla að biðja borgarfulltrúi að koma inn í salinn til þess að greiða atkvæði tillögu Sjálfstæðisflokksins. Það gæti verið. Og við hingrum eftir borgarfulltrúum. Nú eru allir borgarfulltrúar komnir í salinn og ég ber þá upp tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins stefnumótun hjólabrettaiðkun. Þau ykkur sem að gefið grænt ljós. Jóni, Takk fyrir þessa ábendingu en hún telst samþykkt samhljóma. Þá göngum við til
5. og 6. liðar. Það annars vegar tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins opinbera rannsókn vegna milljarða tjóns á húsi Orkuveitu Reykjavíkur og hins vegar tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins úttekt og endurbætur. Nei, grín. Ég bara athuga hvort þið séu ekki alveg örugglega að fylgjast með. Það 4. og 5. liður. Það tillaga borgarráðsfulltrúa. Þetta borgarfulltrúar, borgarráðsfulltrúa Framsóknar og flugvallavinnu úttektarnefnd vegna skemmda á húsi Orkuveitu Reykjavíkur samanborið 40. liður fundagerða borgarráðs frá 31. ágúst 2017 og svo hins vegar tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins opinbera rannsókn vegna milljarða tjóns á húsi Orkuveitu Reykjavíkur og með leyfi fundarins þá ætla ég að taka umræður saman. Það sem sagt rætt samhliða og fyrst tekur til máls Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, ég mæli fyrir tillögu Framsóknar flugvallavina sem svohljóðandi. Lagt til að borgarráð samþykki að skipa sérstaka úttektarnefnd sem hefur það hlutverk að yfirfara viðbrögð og aðgerðir vegna skemmda á húsi Orkuveitu Reykjavíkur á Bæjarhálsi 1. Skoða verði hvernig brugðist hefur verið skemmdum á húsi Orkuveitunnar á Bæjarhálsi 1 sem hafa komið frá byggingu hússins. Fram til september 2015 þegar raki og mygla uppgötvaðist. Kanna verði hvort hagsmuna Orkuveitunar og eigenda þess hafi verið gætt í hvívetna þannig að hvorki hafi verið ástæða til að skoða og meta galla í húsinu fyrir en leki og raki uppgötvaðist í september 2015 né að metin yrði hugsanlegu bótaréttur eða fyrning. Sérstaklega verið skoða hvernig brugðist var við leka sem uppgötvaðist 2004 og 2009, hvaða viðgerðir hafi farið fram, hvort ástandsúttekt hafi verið gerð og orsökin fundin og hvort talið hafi verið að þær viðgerðir sem fram fóru hafi verið fullnægjandi, þannig engar vísbendingar væru frekari leka eða skemmdir fyrir að raki og mygla uppgötvaðist í september 2015. Hvort skoðað hafi verið eða kröfur gerðar á þá aðila sem kom að byggingu hússins eða framleiddi eða seldi efni til byggingar hússins, svo sem byggingaraðila, byggingarstjóra, aðalhönnu, burðarþolshönnu, tryggingafélög, eftirlitsaðila, framleiðanda eða seljanda. Hvort lagaleg staða og hugsanlegu bótaréttur hafi verið kannaður vegna galla á húsinu fram til ársins 2015 meðal annars með tilliti tómlætis eða fyrningar. Sérstaklega óskað eftir því að rætt verði það aðila sem unnu hjá Orkuveitu Reykjavíkur fram til ársloka 2011 og sáu fasteigna Orkuveitunar viðhald þeirra. Með tillögunum var lögð fram greinargerð sem var svona aðeins rakin forsaga þessa máls síðustu daga en eins og við þekkjum að þá hélt Orkuveitan blaðamannafund föstudaginn 25. ágúst þar sem kynnt var að Vesturhús, höfuðstöð Orkuveitunnar Bæjarhálsi 1 var illa farið að rakaskemmdum á myglu. Þetta hafi orðið ljóst í september 2015 þegar að starfsmenn hefði farið að veikjast af þessum sökum og það hafi hafist tilraunaviðgerðir mitt árið 2016. Áfallinn kostnaður sem búið var að fara í núna 460 milljónir og það hefði verið gerð í rauninni metin í rauninni árangur þessara tilrauna og hvaða leiðir væru færar og það eru 6 leiðir sem að hefur verið stungið upp á sem kosta bilinu 1,5 milljarður upp í 3. Það kom líka fram í fréttum að Orkuveitan hafi farið þessa leið í Héraðsdóm Reykjavíkur og dómkvaddur yrði matsmaður til þess að meta ástæður skemmdana og tjónið og í framhaldinu er lagaleg staða Orkuveitunar og hugsanlegu bótaréttur skoðaður. Það hefur hins vegar komið í ljós að þennan dag sem ég Framsóknar flugvallavinnu lagði fram tillögunni í borgarráði að þá var ekki búið að leggja fram slíka matsbeiðni í Héraðsdóm heldur var hún ennþá í vinnslu. Efla verkfræðistofa sem hefur unnið að þessari ráðgjöf fyrir Orkuveituna. Það hefur komið í ljós að einn af burðarþolshönnum hússins starfar hjá Eflu. Þannig í rauninni að þegar blaðamannafundurinn var haldinn þarna á föstudeginum þá var í rauninni bara tilkynnt þessi raka og myglu á 2015 og síðan ekki neitt meir. Daginn eftir að þá
var viðtal bæði við Þorvald Gissurarson, forstjóra Þ.G.Verk, sem hafði sett upp klæðninguna og hann bendir á og honum finnst einkennilegt að í öllu ferlinu Orkuveitan hafi aldrei haft samband við Þ.G.Verk. Það kom líka fram í fréttum RÚV þarna laugardagskvöldið í viðtali við Guðmund Þórósson, fyrrverandi forstjóra Orkuveitunar, að hann taldi að ástæðuna mætti rekja til skorts á viðhaldi og bregðast ekki við, en það hefur verið vitað leka á húsinu 2009. Í fréttum síðan RÚV á sunnudagskvöldinu, þar sem vísað til ummæla fyrrverandi forstjóra, að þá tilkynnt í fréttinni að það hafi borið skrifleg svar frá Orkuveitunni þar sem ítrekað var þessi raki og mygla en ekkert í rauninni samþykkt þennan leka. Síðan var það í rauninni á mánudagskvöldinu, reyndar eftir að ég hafi farið í bíti og síðan hádegisfréttir og bent á þetta, að þá kemur á mánudagskvöldinu upplýsingafulltrúi Orkuveitunnar og viðurkennir það að það hafi verið lekið þarna 2004 og 2009. Það auðvitað ýmislegt á huldu varðandi allt þetta mál og á 50 daginn síðasta voru settar fleiri, eða 31. ágúst, voru settar frekari upplýsingar inn á heimasíðu Orkuveitunar og þar meðal annars að finna skýrslu sem Efla gerði 2009, þar sem meðal annars bent á að það þurfi að fara yfir hönnunargögnin sem liggja fyrir og útreikninga til staðfestingar og framhalda því þurfa að meta til hvaða aðgerða þurfa að grípa til þess að tryggja þessi mál og það þurfi líka að ganga til viðræðna úrbætur við verktaka efnissala vegna þessara skemmta og þetta skýrsla sem gerð 2009 og ég veit svo sem ekkert hvað varð þá vinnu en það búið að fara í einhverjar viðgerðir á þessu húsi. Ég tel eðlilegt núna að Orkuveitan klári í rauninni að fá dómkvadda matsmenn og það verði í rauninni klára það mál. Mér finnst eðlilegt að þessi tillaga frestist í rauninni þangað til að sú matsgerð liggi fyrir af þeim sökum að það ýmislegt sem að dómkvaddir matsmenn sem koma fram í þessari matsgerð sem í rauninni atriði sem eru í þessari tillögu. Þannig að það í rauninni óþarfi að vera að tvívinna þetta, en það auðvitað líka í tillögunni ýmislegt sem að dómkvaddir matsmenn munu ekki svara, sem eðlilegt að við Reykjavíkurborg sem aðaleigandi Orkuveitunar láti kanna, en á þessari stundu tel ég eðlilegt að Orkuveitan drífi í því að leggja fram þessa matsbeiðni ef hún hefur ekki gert það núna á þessari viku frá því að það upplýstist eða á þessu 5 dögum frá því að það upplýstist að matsbeiðnin var ekki komin inn í héraðsdóm og síðan verði í rauninni þetta allt saman skoðað í framhaldinu þegar matsgerðin liggi fyrir. Varðandi tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins rannsókn vegna milljarðatjóns á húsi Orkuveitunar að ég verð nú að viðurkenna það, ég átta mig ekki á hvað felst í orðalaginu opinber rannsókn, því það yfirleitt verið það skírskota til þess að ákæruvaldið eða slíkir hafi eitthvað með slíka rannsókn að gera sem auðvitað á ekki við í þessu tilviki. Mér finnst líka að Sjálfstæðisflokkurinn sé í rauninni að reyna að beina athygli að öðru heldur en því sem máli skiptir í þessu máli, það að segja hvernig ákvarðanatakan var byggingu þessa hús fyrir 20 árum síðan. Það sem skiptir auðvitað höfuðmáli núna þetta tjón, hvort byggingar og hönnunargallar sé að ræða eða hvort sé að ræða viðhaldsleysi og það það sem þarf auðvitað að liggja á borðinu. En það að fara að endurmeta í rauninni alla ákvarðanatöku fyrir 20 árum síðan og það spurning hvort við ættum ekki að taka með þá inn samþykki við byggingu Ráðhússins eða Perlunnar eða jafnvel sölu og eignu borgarinnar í Borgartúni og síðan leiguna í Höfðatorgi. Þannig að það ýmsar ákvarðanir sem hafa verið teknar hér í borgarstjórn sem mætti alveg skoða betur. En á þessari stundu tel ég eðlilegast að við beinum athyglinni að þessu tjóni sem hefur orðið og við komumst til botns í því. Ég mun bara fylgjast með þessum umræðum og eflaust taka aftur til máls, en ég tel að við sem eigendur Orkuveitunar, tæplega 95% eigendur, þurfum að komast til botns í þessu máli og auðvitað mun það taka tíma, það þarf að fá þetta mat frá dómkvöddum matsmönnum og síðan þarf að skoða aðra þætti sem dómkvöddir matsmenn, því þeir auðvitað bara skoða hver orsökin
orsök tjónsins, afleiðingar og hver kostnaður við úrbætur. En það eru ekki kölluð til vitni þegar verið að fara yfir þessar hluti sem verið að biðja í mati á svona gallamáli. Það væri hins vegar ef að máli færi fyrir dómstóla síðar, ef það þarf að stefna einhverjum í málinu út af þessu öllu saman. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra að sinni og óska bara eftir skýringum hvað átt við opinber rannsókn, því ég verð að viðurkenna það að ég átta mig ekki á þessu orðalagi. Þá hefur Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Undir þessum lið þá óska ég eftir að flytja eftirfarandi tillögu fyrir hönd borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Borgarstjórn samþykkir að fram fari opinber rannsókn vegna milljarða tjóns sem orðið hefur á húsi og Orkuveitu Reykjavíkur að Bæjarhálsi. Í þeirri rannsókn verði leitast við að leiða í ljós orsakir tjónsins og hvaða lærdóm megi draga af málinu til framtíðar. Athugað verði hvernig staðið var að byggingu hússins á sínum tíma og hvernig staðið hefur verið að viðhaldi þess eftir að það var tekið í notkun. Meðal annars verði kannað hvernig pólitískar ákvarðanir voru teknar byggingu hússins og stækkun þess á framkvæmda tíma. Þá verði athugað hvernig ákvarðanir voru teknar einstaka þætti málsins, til dæmis hönnun, byggingaraðferðir, efnisval og svo framvegis. Fjallað verði orsakir þess að byggingarkostnaður fór langt fram úr áætlunum. Einnig verði birtur heildarkostnaður við byggingu hússins og allur kostnaður vegna viðhalds og endurbóta frá því það var tekið í notkun. Þá verði könnuð lagaleg staða Orkuveitunnar í málinu og hugsanlegur bótaréttur vegna umrædds tjóns. Eins og borgarfulltrúi horfði varið við þá þetta önnur tillagan sem flutt undir þessum lið, hinna fyrri kynnti borgarfulltrúi Framsóknarflokksins hér á undan mér úttektarnefnd. Sú tillaga finnst mér bara að vera að mörgu leyti ágæt, en þó töldu við Sjálfstæðismenn rétt að leggja fram sér tillögu sem mér finnst ganga aðeins lengra, þar sem talað opinbera rannsókn og það er nú kannski rétt að taka það strax fram. Það var líka spurt það að með þessu heiti opinber rannsókn þá það er ekki þetta, við veljum þessu ekki þetta nafn með það í huga að tengja þetta mál eitthvað sérstaklega einhverju ákæruvaldi. Það eru þetta mörg dæmi rannsóknir á vegum hins opinbera án þess að það sé einhverju sérstöku sambandi við ákæruvaldi. En kannski eðlilegt að sá sem lögfræðingur sem hefur flutt mál og starfað mikið í dómsölum og kannski markaður í því umhverfi og hefur getið sér það gott orð að hann kannski skilji það þannig, en ég tel að það þurfi ekki að skilja það þannig. Þarna bara með því að tala rannsókn, opinber rannsókn, og þetta er það Reykjavíkurborg sem getur hlutast til slíka rannsókn, hvar í slíka rannsókn sjálf. Þarna bara lögð áhersla á það að þetta eigi að vera vönduð rannsókn og það eigi óvilhallur aðili að koma að henni. Það mér skipta miklu máli þegar að væntanlega nefnd skipuð eða hópur til þess að fara yfir málið að hlutleysið verði þar hafið yfir allan vafa. Því miður eru dæmi það sem borgarstjórn hefur skipað til dæmis úttektarnefnd eða nefndir að slíkt hlutleysi hefur ekki verið hafið yfir allan vafa. Það lögð á áherslu, sem sagt, ef maður ber þessar tvær tillögur saman, þá eins og ég segi, það er margt ágætt í tillögu Framsóknarflokksins í þessu máli, en margt af því er vinnarinni hafin við nú þegar, og svo finnst mér svolítið með þá tillögu eins og þar sé áhersla lögð á þann þátt málsins hvernig hefur verið staðið að viðhaldinu, og það þarf að sjálfsögðu að athuga það. En þeir sem lesa þessar tvær tillögur saman, þeir sjá að í tillögu
sem sem sagt hvernig staðið var að byggingu húsins á sínum tíma og hvernig staðið hefur verið að viðhaldi þess eftir að hafa tekið að notkun. Mér hefur fundið svolítið tilhneigingar gæta, kannski aðeins í tillögunni og sérstaklega það hvernig fulltrúar Framsóknarflokksins hafa túlkað hana í fjölmiðlum, að það eigi að setja fókusinn á viðhaldið, sem sagt hvernig viðhaldið húsins hefur sinnt eftir að hafa byggt, og ég held að sé sjálfsagt að skoða það og ég veit að Orkuveitan hefur þegar skoðað þann þátt málsins. En ég held að það sé rétt í þessu að líta á heildarmyndina. Ég held að og draga sem sagt lærdóm af málinu. Og ég held að þetta mál sé miklu stærra en að það snúist bara Orkuveituna eða húsið sem slíkt. Ég held að ef rétt staðið að málum og við fáum góða aðila í þetta, þá geti komið út þessari rannsóknarskýrsla sem við getum dregið lærdóm af rauninni í öllum byggingarmálum borgarinnar sem mættu svo sannarlega vera í betra horfi, þó að ég þekki nú ekkert, ég veit ekki neitt svona dæmi hjá borginni sem svona slæmt eins og þetta. Og það nú kannski því miður þannig að oft lærir maður, getur maður kannski helst dregið lærdóm af annars vegar bestu dæmunum og hins vegar hinum verstu. Og þarna held ég, og þetta hefur nú oft rætt í borgarstjórn áður, þannig að ég held að það hafi verið allan vafa að á þessum árum í Orkuveitunni þá átti sér stað ákveðið bruðl og ákveðin óráðsía. Ég held að það eru gögn til það kemur meðal annars fram í skýrslunni á Orkuveitunni sem var skrifuð fyrir nokkrum árum og það farið að byggja þetta hús af miklum pólitískum metnaði og við vitum að þegar menn hafa mikinn metnað þá getur góður metnaður síðan orðið að ofmetnaði ef maður gæti sín ekki. Og ég held að það hafi gerst í þessu húsi að það hafi verið byggt upp með svona eitthvað pólitískan, það hafi verið byggt upp ákveðnum pólitískum ofmetnaði og það var alveg fjallað það á sínum tíma að húsið ætti að vera táknmynd. Kannski var þáverandi meirihluti að reisa sér einhvers konar minnisvarða með þessu húsi en það var talað til þess það að sko í rauninni eru 3 hús að ræða. Að mínu viti þá hefðu við bara borgaryfirvöld að geta ráðdeildar og sparnaðar þarna eins og annars staðar og þar sem þetta snerist það að reisa þarna átti bara að reisa bara í grunninn venjulega skrifstofubyggingu sem hefði getað bara verið praktísk eða bara ekki sérstaklega dýr en góð hins vegar. En það eru byggðir inn í 3 hús, getum við sagt. Það er þessi vesturálma sem er mjög skemmt, jafnvel ónýtt. Það er síðan austurálma og svo er hérna tengibygging á milli sem er mjög stór, einhver stærsta tengibygging landsins sennilega. Og þannig að þetta eru inn í 3 byggingar í þessu húsi og það eru allar byggðar með sitt hvorri aðferðinni. Og svo bygging sem er í austur, hún átti að vera, hún var mér skilst að hún sé í lagi og bara vöndur bygging og allt í lagi með hana. Hún átti að tákna hið gamla eða hefðbundið hlutverk Orkuveitunnar en byggingin sem er í vestur átti að tákna sókn til nýrra sviða eins og Orkuveitan var að fara út í þá, var að fara í alls konar hluti eins og við munum rækjueldi, fjárfesti í hörverksmiðju, fjárfesti í dreifbýlisveitum á landsbyggðinni og hugmyndir og það voru settir milljarðar, ef ekki 20 milljarðar í fjarskiptaverkefni og svo framvegis og framvegis. Þannig að húsið átti að vera ákveðin táknmynd og við sjáum það núna að þetta kannski alltaf, hvernig þetta var unnið, þetta gerði það verkum að húsið varð alveg fáránlega dýrt og maður sér að á samfélagsmiðlum þá hafa svona menn sem eru virkir í athugasemdakerfum sem tengjast ákveðnum stjórnmálaflokki, þeir hafa verið mjög duglegir að kenna einum manni þetta en við vitum það sem störfum í borgarstjórn, það er sjaldnar sem að gerir eitthvað einn, þetta er ekkert einum manni að kenna, þar koma auðvitað fleiri við sögu og það er bara
ég held að það sé þjóðþrifaverk að við reynum að greina hvernig þetta gæti gerst og þá auðvitað með það í huga að læra málun og koma í veg fyrir að sambærileg tilvik endurtakist í framtíðinni. Og borgarfulltrúinn talaði undan mér, talaði hér ákveðin mál, sagði ef ekki bara fara að kanna fleiri mál. Ég held að sé nú alveg nóg undir í þessar rannsókn svo sé ekki að fara að kanna fleira. Og ýmislegt af því sem hún nefndi hefur nú verið rannsakað eða svona kanna með einhverjum hætti. En ég held að það sé ekkert af því að kanna fleiri svona mál vegna þess að því miður þá það þannig að þó að margar byggingar séu vel byggðar og það má heldur ekki gleyma minnast á það að sumar byggingar, það eru allt of fáar, en sumar byggingar eru byggðar á nánast á áætlun. Nefni nú bara nýlega byggingu í miðstöðinni í Spöng sem dæmi, sem ég skilst að síðast ég vissi var nokkurn veginn á áætlun og vel staðið að því verki. En því miður þá eru allt of margar byggingar sem fara langt fram úr áætlun og þar má svo sannarlega gera betur. Og ég held að sé bara sem sagt gott fyrir okkur að reyna að greina hvað gerist. Þetta svo mörg dæmi, við getum nefnt Listasafn Reykjavíkur, breytingarnar á því í tíma, það sem átti að kosta 500 milljónir og kostuðu milljarð, sem sagt að á núvirði, byggingavísitalan hefur cirka tvöfaldast síðan, þannig að á núvirði erum við að tala um að þetta hefði átt að kosta milljarð að breyta því en kostaði 2 milljarða. Og það var ekki verið að byggja nýtt hús, það var bara verið að breyta gömlu húsi. Það er hægt að tala um Hörpuna og það er hægt að nefna fleiri dæmi. Við ræddum í borgarstjórn ræddum Norðlingaskóla, bara skólabyggingu sem allir voru sammála að byggja en síðan sem sagt á framkvæmdatímanum þá gerist eitthvað sem gerir það að verkum að þetta fyrir langt fram yfir áætlun og ég held að sú bygging hafi endað ég held að sú bygging sem komin yfir 4 milljarða í kostnaði. Og ég hef nú ekki þær tölur á höndunum, það er bara sjálfst að fara yfir það, hvað ráðhúsið kostaði á þessum tíma og færa það upp. Ráðhúsið er dæmi um byggingu sem fór fram úr kostnaðaráætlun og all verulega. En ég hygg þó að það hefði verið vel byggt hús og traust, en það er alveg rétt að það var umdeilt hús á sinni tíma. Sjálfsagt að tala um þessi mál, ráðhúsið og Perluna og Borgartún og Hörpuna og allt þetta. En það auðvitað hætt við því og því sáu hvað gerist. Leið og það talað um hennar rannsaka eitt hús, að þá koma fram í köllin, en hvað með ykkur, hvað með ráðhúsið, hvað með Borgartún og hitt og þetta. Og sjálfsagt skoðum þetta bara allt saman, en ég held að við ættum samt ekki að missa sjónar á þessu höfuðverkefni, þessu slæma dæmi, sem ég held að hafi farið meira fram úr áætlunum heldur en mörg önnur verkefni og er þar að ekki allt ónýtt en ónýtt að hluta og auðvitað bara mikið áfall fyrir okkur að sjá þarna heila byggingu eða heila álmu mjög skemmta, jafnvel ónýta. Og það má velta fyrir sig hvort að við ræðum nógu mikið framkvæmdamál við sem erum kjörin til þess að hafa eftirlit með hlutunum, hvort að við fjöllum nógu mikið þetta hér, hvort það sé nógu mikið eftirlit og svona ægi með framkvæmdum. Framkvæmdaráð var starfandi hér í nokkur ár, þar sem kjörnir pólitískir fulltrúar koma að málum og gátu spurt spurninga, gátu fylgst með málum á framkvæmdatíma. Ég man eftir því að sumir embættismenn voru mjög ósáttir við aðkomu, að borgarfulltrúar fengju þannig meiri aðkomu að málum á framkvæmdatíma og ég átta mig alveg á því að framkvæmdaráð og starfsemi þessi var ekkert gallalaus. Ég satt smá tíma í því sjálfur, en þó fannst mér gott við það að það gaf okkur borgarfulltrú meiri tækifæri til að fylgjast með, það var farið við málum með okkur, síðan var þetta bara framkvæmdaráð lagt niður og bara sett inn í borgarráð og þar vitum við að það eru mörg mál undir og menn flýta og alltaf oft hraði á málsmeðferð þar, þannig að það kannski minnstu kosti ef við gefist minni tími til að fara yfir framkvæmdamál þar heldur en inn í borgarráði. En svo má líka fjalla hvað gerist á byggingastiginu. Upphaflega þá áttast allir á því að það þarf að byggja hús fyrir Orkuveitunni og það var pólitísk samstaða það að sameina þessi 3 veitufyrirtæki í eitt fyrirtæki og menn sá það að það væri sniðugt að fá sameiginlegt hús og það var kynnt þannig að það upphaflega til sögunar að það myndi duga að selja 3 húsin, þar að segja
hús vatnsveitunar, rafmagnsveitunar og hitaveitunar. 2 þessara húsa eða 3 rauninni, eða stór hluti þessara húsa var á mjög frekar dýrum staði í borginni og það var hægt að selja þau á góðu verði og ætti að duga til þess að byggja nýtt hús. Og það fengust 1800 milljónir á sínum tíma fyrir fyrir gömlu húsin og ég hygg að það sé að núvirði í kringum 4 milljarðar og eins og ég segi það er hægt að byggja töluvert fyrir 4 milljarða jafnvel í dag en síðan gerist eitthvað og það er tekin ákvörðun að stækka húsi, það er tekin ákvörðun að fara með meiri reksturinn í húsi heldur en það sem rauninni heyrir undir það sem orkuveitan þarf og það eru mikla deilur í borgarstjórn á sínum tíma hvernig var staðið að þessum ákvörðunum sem voru teknar þarna að minnihlutinn þá var þetta kvartaði mjög mikið yfir því að fá ekki aðgang að upplýsingum, fá ekki upplýsingar kostnaðinn, hvernig var í staðið að þessum stækkunum og svo framvegis. Þannig ég held að sé mjög málefnilegt að fara yfir það hvernig ákvarðanir eru teknar því að við vitum og þekkjum það mörg að það hefur alveg komið fyrir að við höfum tekið sameiginlega ákvörðun að stækka hús á framkvæmdatíma eitthvað slíkt en við vitum þá að það er ávísun á mikinn kostnað að gera slíkt. Og mjög þarft eins og hér hefur verið sagt að finna út úr þessu hvernig var staðið að viðgerðum og endurbótum á húsinu á þessum tíma. Ég tel samt í grunninn, ég ætla ekki að kveða upp neina dóma hér, ég ætla að vona að þessari rannsókn og fagmenn fari yfir þetta fyrir okkur. Óvilhallir fagmenn, tekið fram, óvilhallir fagmenn, að ég held að við þekkjum það mörg, margir borgarfulltrúarnir, að við höfum annaðhvort búið eða starfað í húsum þar sem viðhald hefur verið vanrækt. Ég hef til dæmis reynt það og örugglega fleiri að vinna hjá fyrirtæki sem flyst inn í nýtt hús og búið nánast að kafsigla sem í byggingunni. Þannig að viðhaldið er vanrækt alveg í 10-15 ár eftir það og þetta hefur mér komið fyrir heim hjá manni sjálfum að maður hefur vanrækt viðhaldið í mörg ár. Nú það fer allt eftir því í hvernig húsið maður er. Ef húsið er byggt traust, ef maður byggir það á bjargi en ekki sandi, svo má segja, ef húsið er traustlega og vel byggt, þá á það auðvitað að sleppa, þó það sé ekki til fyrirmyndar, þá á það auðvitað að sleppa að vanrækja viðhald húsins í einhvern tíma. Nú, en ýmislegt getur komið upp og það er að sjálfsögðu bara mjög þarft fyrir okkur að fá það fram, hvernig var staðið viðhaldi húsins, hvernig var með þessi mál árið 2004 og 2009, voru þetta stórir lekar, kom þá eitthvað í ljós sem gaf mönnum tilefni til þess að halda áfram og hættu menn við það. Ég sjálfsagt að fara yfir það, ég á mjög bágt með að trúa því að svo hafi verið, þó að hafi ýmislegt gengið á í orkuveitunni þá hef ég enga trú á því að þeir stjórnendur sem þar voru, hvort sem þar var 2004, 2009 eða 2010 eitthvað svoleiðis að þetta var alltaf mismunandi stjórnendur á þessum tímabili. Ég trúi því ekki upp á neitt þeirra að þeir hafi sópað slíkum vanda undir teppið svo má segja. Ég held einmitt að þeir hefðu kostað kapsum eða þeir hefðu áttað sig á því hvað var í gangi því að margt bendir þess að þessi vandi hafi þetta bara verið byrjað með byggingu eða bara hann hafi orðið kannski til við byggingu húsins. Ég hef þá trú að þeir stjórnendur sem þarna hefur verið, sama hvaða stjórnandi var, hefði ekki sópað slíkum vanda undir teppið. En svona er þetta er þetta áfall fyrir okkur, en við erum ekki þau einu sem, það er ekki bara borgin sem lendir í þessu. Við sjáum að það hefur verið að rífa skóla í Kópavogi, held ég, það hefur tekið ákvörðun að rífa heilan skóla í Kópavogi vegna myglu. Við sjáum að þetta vandamál er víða til staðar, og þess vegna er einmitt svo mikilvægt að við drögum lærdóm af því, og þarna höfum við kannski bara þarna höfum við kannski svona 3 dæmi bara hlið við hlið, því eins og ég sagði áðan, þetta eru 3 byggingar
og ég ætla ekki að kaupa upp neitt dóm yfir þessu húsi í heild eða þessum byggingum, það mun aðrir gera. En ef það er rétt sem hefur komið fram í fréttum að það sé mikið tjón í vesturhúsinu, það sé jafnvel ónýtt, en svo sé hins vegar allt í lagi með austurhúsi og bara mjög traustlega byggt, þá er það bara ákveðin lærdómur sem felst í því sem felst í því að fara yfir það mál. Þá er það bara ákveðin vísbending það til okkar hvernig eigi að byggja, hvernig eigi að standa að byggingum í framtíðinni. Og þetta er ekkert eina vandamáli sem við erum að glíma í byggingarmálum hjá Reykjavíkurborg, varðandi nýbyggingar. Við getum farið það bara yfir það í góðu gangi og í góðu tómi og fengjum það skýrslu frá viðkomandi deild. Ég er í svolítið sambandi með menn þar og þetta er ekkert eina vandamál sem við erum að glíma, en þetta er væntanlega versta dæmið, erfiðasta dæmið og kostnaðarmesta. Við sjáum það að allir bygginghúsin standi ekki núna í núvirði í 11 milljörðum króna og ef að það hefði gengið eftir sem var stefnt að byggja hús fyrir 4 milljarða, það munur þarna svona há upp á milli 7 milljarða. Þannig að ég held að sé algjörlega ástæða til þess að fara vel yfir þetta mál til þess að læra af því og tryggja þannig betri nýtingu fjármuna borgarbúa til framtíðar. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi óskaði eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og það er Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, viðhaldsleysi er eitt, byggingar og hönnunargallar er annað og því miður þá er þessu tvennu oft ruglað saman. Frá aldamótum þá hefur reyndar verið töluvert af því að húsum hafa verið byggð, sérstaklega eftir 2002-2004, hafa verið gölluð. Gallar koma yfirleitt ekki í ljós alveg strax, það getur liðið nokkur ár frá því að gallar koma í ljós. Viðhaldsleysi er hins vegar það þegar að eldri eignum er í rauninni þær eru ekki lagfærðar eins og við þekkjum meðal annars þetta dæmi sem að borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon nefndi úr Kópavogi. Við þekkjum þetta líka varðandi mál hér í borginni, skólahúsnæði. Þegar að byggingagallar koma upp, því að auðvitað er ekki komið slíkt viðhald á þetta hús, það er nýlegt, þannig að það er eitthvað sem gerðist, það er eitthvað sem gerði það verkum að húsi hélt ekki vatni á þessum árum sem liðin eru frá byggingu þess. Og það liggja auðvitað ýmsar vísbendingar fyrir nú þegar hver er orsökin, en það mun auðvitað ekki endanlegast vera staðfest fyrir að dómkvaddur matsmaður er búinn að finna út úr því. En það er auðvitað þannig að þegar búið er að leka inn í hús í langan tíma, að þá auðvitað mygla þau. Þannig ef það er ekki gripið inn í, og stundum er ekki hægt að grípa inn í vegna þess að það er ekki uppgötvast ekki fyrir en löngu seinna. Nú ef að það er rétt að það hefur lekið inn í þetta hús 2009 og það var engin ástæða til þess í rauninni að gera neitt frekar, þannig að það var engu kunnugt það að það þyrfti að grípa til frekari aðgerðar á þessum 6 árum sem liðu þangað til að rakin og myglan uppgötvuðust, þá er það bara þannig. En það þarf auðvitað að skoða það allt saman. Það er Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar og andsvari svara Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég er bara alveg sammála borgarfulltrúanum, Guðfinnu Jóhannu Guðmundsdóttur, að viðhaldsleysi sé eitt og gallar eru síðan annað. Og eitthvað gerðist þarna og það þarf að fara yfir þetta bara allt í heild sinni og ég held að og það er alveg rétt, viðhaldsleysi eitt og gallar eru annað, en þetta getur, ég ætla ekki að kveða upp dóm hér en þetta getur verið annar þátturinn, þetta getur verið hinn þátturinn, þetta getur sem verið sambland af báðum þáttum og einmitt þess vegna tel ég svo mikilvægt að heildarmyndin verði skoðuð af hlutlausum fagmönnum og reynt að skera þarna úr hvað gerðist og ég held að við hljótum bara öll að geta verið saman það. Það þýðir ekki að leggja áherslu á annan þátt en það verður að skoða heildarmyndina og meta hvernig þetta hefur unnið einhvern veginn saman á húsinu.
Þá hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, andsvörum telst lokið og næstu tekur til máls borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir ágæta ræður sem hér hafa verið fluttar. Skemmdirnar og tjónið sem að er staðrind á húsi Orkuveitunnar er alvarlegt mál, stórmál sem þarf að komast til botns í. Ég er mjög ánægður að heyra að það er samstaða það hér í borgarstjórninni, en eins og ég þóttist finna bæði í umræðum í borgarráði og vonandi hér í umræðunum að þá skiptir líka máli hvernig við göngum til þessara verka. Það sem þegar hefur verið ákveðið eins og rakið var vel í ágætri ræðu Guðfinnu Jóhannu Guðmundsdóttur, borgarfulltrúa, sem ég get í raun tekið undir að bara langstærstu leyti, að þá hefur Orkuveitan þegar ákveðið að kalla til dómkvaddan matsmann með atbeina Héraðsdóms Reykjavíkur og í kjölfar þess meta lagalega stöðu sína. Ég líka algjörlega sammála borgarfulltrúnum að það þarf að halda til haga aðgreiningu milli annars vegar byggingar og hönnunargalla og hins vegar viðhaldsleysis. En allt þetta hlýtur að koma til skoðunar hjá hinum dómkvadda matsmanni og ef við mátum aðeins þær tillögur sem hér liggja fyrir við verkefni hans að þá er auðvitað ekki að öllu leyti hægt að gefa sér að verkefni dómkvadds matsmanns falli algjörlega saman við tillögurnar. En þó held ég eða vonast til þess að allir séu sammála með þessi skynsamlegt að byrja á því að fá niðurstöðu hans. Síðan mat á lagalegri stöðu Orkuveitunnar, hvort það sé hægt að sækja eitthvað vegna byggingagalla eða hönnunargalla. Varðandi viðhaldsleysi þá getur það verið meira vafamál ef að það skrifast einhverju leyti á aðgerðir eða aðgerðarleysi Orkuveitunnar sjálfrar, en það þarf að finna út úr því fyrst. Þess vegna tel ég vera farsælt að við sammælumst það hér í borgarstjórn í fyrsta lagi að komast til botns í þessu máli og í raun halda athygli á því þangað til það er að fullu upplýst, en í öðru lagi að gera þetta í réttri röð þannig að við fyrst fáum dómkvaddan matsmann, skoðum síðan réttarstöðu Orkuveitunnar og síðan fjöllum við hvað eftir stendur af spurningum sem við þurfum að fá svar við, meðal annars ýmsu sem hér hefur verið velt upp í ræðum borgarfulltrúanna og tillögum. Og þess vegna legg ég til að tillögum þeirra verði vísað til borgarráðs. Þar fáum við síðan inn matskerfina og mat Orkuveitunnar þegar þar að kemur og höfum samráð við aðra eigendur Orkuveitunar varðandi úttekt á þeim spurningum sem þar eftir standa. Ég vil síðan að síðustu bara hafa orð á því og eiginlega hrósa borgarfulltrúa Kjartani Magnússoni fyrir býsna hófstillta ræðu hér í sölum borgarstjórnar og miðla hér að fagþekkingu sinni byggingar og framkvæmdir og langa reynslu. Það er líklega engin borgarfulltrúi sem hefur setið samfellt jafn mikið í stjórn Orkuveitunnar á undanförnum árum í gegnum þessu sögu eins og borgarfulltrúum nema vera skyldi fyrrverandi borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvason og mikilvægt að þetta kom mér fram. Mér fannst annar bragur á flestum hlutum í þessari ræðu heldur en framgöngu sama borgarfulltrúi í fjölmiðlum undanfarna daga, þar sem hann hefur í glæsilegri grein á miðopnu Morgunblaðsins fjallað ábyrgð Samfylkingarinnar annars vegar og mína hins vegar á því að ákveðið hafi verið að byggja þetta hús. Það sem er athyglisvert við þetta, og þá er ég ekki bara að tala um það að borgarfulltrúinn lærði víst einhverja sagnfræði í háskólanum, er að það kemur fram í ágætri úttektarskýrslu Orkuveituna að það var ákveðið í stjórn Veitustofnunar haustið 1999 að byggja Orkuveituhúsið eftir sameiningu 3 veitufyrirtækja. Og þá gegn hörðum mótmælum Sjálfstæðisflokksins ef marka má grein borgarfulltrúa Kjartans Magnússon. Nei, aldeilis ekki.
Sjálfstæðisflokkurinn og allir aðrir í stjórn Veitustofnana samþykktu þetta nefnilega einróma. Og ekki bara það, heldur var sendt bréf með fundagerðinni sem var lagt sérstaklega fyrir eftir að búið var að velja stað og samþykkja að fara í hönnunarsamkeppni og skipa mér þess að dómnefnd. Það var sendt sérstakt bréf til borgarráðs til að fá staðfestingu borgarráðs á þessum áformum. Og þar sátu ekki færri en 3 fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og allir greiddu þessu atkvæði. Allir. Inga Jóna Þórðardóttir, Vilhjálmur Þ. Vilhjálmsson og Júlíus Vífill Ingvarsson. Það sem merkilegt, og ég myndi ekki kunna þessa sögu nema vegna þess að ég hef góðan aðgang hér að skjalasafni, því að ég var við námi í mannréttindalögum í Svíþjóð þegar þetta var, en í salnum er eitt vitni sem var á svæðinu vegna þess að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon tók sæti Árna Sigfússonar haustið 1999 í borgarstjórn, hafði áður verið varaborgarfulltrúi og var beinlínis vitni að öllum þessum miklu atburðum og mann þá bara svona skakt. Það var nefnilega alls ekki nein andstaða Sjálfstæðisflokksins við byggingu höfuðstöðvar Orkuveitu Reykjavíkur fyrir tíð okkar allra hinna. Heldur stóð Sjálfstæðisflokkurinn bæði að inn í stjórn Veitustofnana og í borgarráði og ég get ekki séð að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hafi hreyft svo miklu sem æmti eða skræmti hér í sölum borgarstjórnar þegar fundargerð borgarráðs frá því í mars 2000 var lögð fyrir. Samfylkingin, sá ágæti stjórnmálaflokkur, er síðan stofnaður á ágætum stofnfundi í maí 2000. Í maí 2000, nokkrum mánuðum eftir að þessar höfuðstöðvar sem að samkvæmt borgarfulltrúnum sem var hér í borgarstjórn á þessum tíma ber höfuðábyrgð á þessu var samþykkt hér. Fyrsta skóflustungan var tekin fyrir þær kosningar sem ég bauð mig fram í 2002, 4 árum nærri áður en ég gekk í Samfylkingunni yfir höfuð, að því ég tók sæti á framboðslista utan flokka. Að því að hér var verið að tala af hálfu borgarfulltrúans pólitískan ofmetnað, þá held ég að geti hugsanlega aðeins verið að borgarfulltrúin í þeirri von að sækja fylgi til þeirra sem að bera verstan hug til Samfylkingarinnar og þess sem hér stendur í borgarpólitíkinni almennt og hann hafi verið á svona prófkjörsatkvæðaveiðum undanfarnar vikur, kannski bara aðeins hlaupið á sig. Þegar hann seint og snemma talar eina borgarfulltrúan sem að tók þátt í þeirri ákvörðun og bera á henni einhverja ábyrgð að byggðar hafi verið höfuðstöðvar yfir Orkuveitunni. Ég held að sé löngu tímabært að Sjálfstæðisflokkurinn kannist við það að hafa staðið að þessu öllu saman, kannist við það að hafa samþykkt þetta bæði stjórn Veitustofnana og borgarráði, kannist við það að hafa skipað Vilhjálm Þ. Vilhjálmsson í dómnefndina sem valdi húsið. Og kannist síðan við það að hafa átt sæti í stjórn Orkuveitunni eins og borgarfulltrúinn hefur sannarlega gert lón og dón árum saman og meðan þeirra atburðir sem við erum að fjalla hér hafa gengið yfir. Verum sammála það að upplýsa þetta mál að fullu en dettum ekki svona fúlan pytt, borgarfulltrúi Kjartan Magnússon, að kalla til ábyrgðar óstofnaðan stjórnmálaflokk og borgarfulltrúa sem kom ekki til sögunar í borgarstjórn fyrir mörgum árum seinna í leita sökudólgum. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvörum við borgarstjóra, það er Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er greinilegt að Dagur B. Eggertsson borgarstjóri er mjög viðkvæmur þegar það er að tala pólitíska ábyrgð í þessu máli. Margt af því sem hann sagði kannast ég algjörlega við, en svo fór hann mjög mikið út í hálfsannleika og ósannindi svona líka, og það er alveg rétt að eins og ég gat í ræðu minni hér áðan að allir borgarfulltrúar, líka borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, samþykktu árið 1999 að byggja nýtt hús fyrir Orkuveituna. Það þýðir ekki það að þeir hafi með því
samþykkt öll þau vinnubrögð sem voru síðan viðhöfð þegar þetta hús var byggt og leiddu kannski til þeirra ófara sem við sjáum núna fram á. Það er eins og borgarfulltrúinn eða borgarstjóri gleymi því að málið varð mjög umdeilt í borgarstjórn þegar að fór að vera ljóst hvert stefndi að það var annað og meira ræði en það að byggja bara venjulegt skrifstofuhús fyrir Orkuveituna sem átti að kosta svipað og söluandvirði í gömlu eignanna voru, heldur þarna væri verið að reisa stórt hús með miklum ofmetnaði og öllum þeim kostnaði sem því fylgir. Þá fórum við sjálfstæðismenn að gera athugasemdir við málið, fluttum tillögur þar sem kveða að það yrði hætt við stækkun hússins. Sú tillaga var felld. Okkar fulltrúum í stjórn Orkuveitunnar á þeim tíma var ekki hleypt inn í máli, gerðu margar athugasemdir fyrir það að þeir fengi ekki upplýsingar komu með seint og illa og voru mjög rangar. Og þannig að þetta var nú dálítið kosningamál fyrir kosningabaráttunni 2002 þegar að þessi borgarfulltrúi bauð sig fyrst fram í. En hvað gerði hann? Tók hann undir málflutning sjálfstæðismanna í borgarstjórn það að það yrði að bygging þessa húss yrði endurskoðuð og skoða þetta með kostnaðinn og stækkun hússins og fleira. Nei, hann tók sér til og skrifaði grein í Morgunblaðið það að það var allt í himnalagi í Orkuveitunni. Orkuveitan var að fjárfesta til framtíðar í þeim verkefnum sem hún væri að taka þátt í og þetta væri eftirsóttustu skuldir landsins. Svo nú það, en það gerst vonandi tími til sér betur og eftir til að fara yfir þetta. Það er Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvari svara borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég lít það þá þannig á að við séum núna búin að leiðrétta söguna sem reynt hefur verið að endurskrifa undanfarna daga og vikur. Sjálfstæðisflokkurinn stóð að tillögum byggingu höfuðstöðvar Orkuveitunar, var í dómnefndinni og studdi það mál fyrir á seinni stigum að hann fór að hafa einhverja áhyggjur af ómiklum kostnaði ef ég man rétt, að borgarfulltrúinn sagði. Það er býsna önnur saga en Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur haldið að borgarbúum undanfarna daga og allt önnur saga en svo að hann hafi setið hér sjálfur í þessum sal, staðið að þessum ákvörðunum en reynir síðan að benda á einhverja óstofnaða stjórnmálaflokka og borgarfulltrúa sem komu inn í borgarstjórn miklu síðar til þess að drepa þeirri staðreynd á dreif. Borgarstjóri lokið við að svara andsvari og Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, kemur upp í andsvar öðru sinni. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég hef hvergi haldið því fram að árið 1999 þá hafi Sjálfstæðisflokkurinn ekki staðið að því að samþykkja að byggja nýtt hús fyrir Orkuveituna. Það eru bara einhver ósannindi Degi B. Eggertssyni og skósveinum hans sem fara nú samfélagsmiðla og dreifa þessum óhróðri og ósannindum. En auðvitað er það þannig að þegar það er að samþykkja að byggja hér eitt og annað, til dæmis að byggja skóla eða breyta listasafni eitthvað slíkt, þegar menn samþykkja að fara í það felst ekki í því að menn bara að borgarfulltrúar sem samþykkja, þeir taki á sig alla pólitíska ábyrgð ef verkefni fer síðan út í einhverja vitleysu. Þegar það var ljóst að verkefni var að fara út í vitleysu, eða koma út í vitleysu, þá gerðu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins mjög margar athugasemdir og það er hægt að finna mörg dæmi um það bara úr fjölmiðlum og hér úr ræðum í borgarstjórn. En meiri hlutinn og þegar þessi maður borgarstjóri var borgarfulltrúi þá stóð bygging hússins sem hæst. En borgarfulltrúar meiri hlutans á þeim tíma, þetta sýna mjög vel fram á það, þeir stóðu saman sem einn maður, héldu þetta í þessu máli, enda varum að ræða þeirra pólitíska minnismerki, héldu fram að þetta var algjöru vitleysa í Sjálfstæðisflokknum, stóðu saman sem einn maður þetta bruðl og þessa óráðsíu eins og önnur bruðlverkefni í Orkuveituna þessum tíma. En fyndnast af öllu finnst mér þó að nú kannist borgarstjóri ekki lengur við að Samfylkingin hafi verið til, þetta hafi verið samþykkt eða áður en Samfylkingin var stofnuð og ég man ekki hvernig að stofnadagur Samfylkingarinnar var, en ef minni svíkur mig ekki, þá bauð Samfylkingin, þá bauð hún fram í alþingiskosningum árið 1999. Þetta var nú ekki meiri hulduflokkur en svo, eða leynisamtök, að hún bauð fram undir þessu nafni í alþingiskosningunum 1999. Mjög fyndið að menn alltaf fara að flýja pólitíska ábyrgð og það var alveg ljóst hér á þessum tíma. Það voru 3 eða 4 flokkar sem stofnuðu Samfylkinguna ef ég man rétt. Og það var alveg ljóst að á þessum tíma sem flokkur var búin að bjóða fram til alþingis á þessu nafni,
þá störfuðu Samfylkingarmenn þetta saman hér í borgarstjórn undir því nafni og auðvitað bara hlægilegt að menn ætla að fara að flýja pólitíska ábyrgð á ákveðnum verkum undir því yfirskini að flokkurinn hafi ekki verið formlega stofnaður fyrir ekkert maður seinna. Það hefur Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni, að koma upp í andsvari öðru sinni og borgarstjóri svarar andsvari. Forseti ágæta borgarstjórn, nú ætla ég að hrósa borgarfulltrúa Kjartani Magnússoni. Nú staðfestir hann að Sjálfstæðisflokkurinn stóð að samþykktinni byggingu höfuðstöðva Orkuveitunar. Og ég bara vil hrósa honum fyrir það. Ég hef aldrei heyrt hann segja þetta heldur. Hitt aðeins verra að honum finnst það óþægilegt að hafa sagt ósatt á undanförnum vikum ábyrgð Samfylkingarinnar og mína í þessu máli og mér finnst hann hefði átt verið maður á meiri ef hann hefði gengið lengra í að draga þau orð sín tilbaka. Samfylkingin átti ekki aðild að Reykjavíkurlistanum fyrr en í aðdraganda kosninganna 2002 vegna þess að hún stofnuð 2000 og já, það voru þessi flokkar buðu fram 99 til Alþingis en þessar ákvarðanir voru alls ekki teknar á Alþingi. Það voru teknar hér af Reykjavíkurlistanum og Sjálfstæðisflokknum, af Sjálfstæðisflokknum og Reykjavíkurlistanum á grundvelli umboðs frá 1998. Og þess vegna þessi leiðangur borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar í prófkjörsskynni skógarferð, ferð út í buskann, út í hött. Sérstaklega vegna þess að hann var sjálfur vitnaði þessu öllu saman vegna þess að hann sat í þessum sal og stóð að þessum ákvörðunum sem hann að reyna að breiða yfir núna með því að benda eitthvað. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni og stutta athugasemd gerir Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Já, borgarstjóri góður og ágætu borgarfulltrúar og forseti. Ég hef ekki dregið nein orð mín tilbaka. Þetta er mjög sérstök taktík hjá borgarstjóra að skrökva fyrst upp á mig að ég hafi afneitað því að hafi haldið fram að Sjálfstæðisflokkurinn hafi ekki samþykkt að byggja hús fyrir Orkuveituna. Ég hef hvergi haldið því fram en hann skrökvar því upp á mig og svo þegar ég kem mér á staðfestu segi ég hef hvergi haldið þessu fram. Ég veit alveg að Sjálfstæðisflokkurinn samþykkti þetta 1999 að það þyrfti að byggja hús fyrir Orkuveituna þá kemur hingað upp hróður og segir ég hef dregið í land. En ég hef ekki dregið í land, ég ítreka það enn og aftur og það þarf kannski að fara yfir það betur til þess að menn átti sig á því að það auðvitað himinn og haf á milli þess að samþykkja að slíkt hús verið byggt og síðan þau vinnubrögð sem voru viðhöfð við byggingu hússins, bruðl og óráðsía og í rauninni ættið ýmis önnur viðbrögð sem viðgengust í Orkuveituna á þessum tíma, tengist ýmsum öðrum verkefnum, kúltúrnum þar verkefnum sem leiddu til 20 milljarða króna taps fyrir borgina og það bara sjálfsagt að fjalla það og R-listan og þeir flokkar sem stóðu að R-listanum, Samfylking þar á meðal, get ekkert flúið það undir því yfirskinni að flokkurinn hafi boðið fram undir þessu nafninu 1998 og svo hinu nafninu 2002. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi lokið við að gera stutta athugasemd og andsvörum og athugasemdum telst lokið og næst tekur til máls Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi. Forseti og borgarfulltrúar. Mér langar aðeins að koma inn í þessa umræðu. Hér svona aðeins tekist á í hvernig úttekt eða rannsókn skuli fara og mér langar nú þá að taka undir þetta tillögu okkar sjálfstæðismanna að við förum í stærri rannsókn heldur en framsókn og flugvallavinir eða hvað. Veit ekki hvað skal kalla flokki nú, jú væntanlega, leggja fram. Ég held að sé ástæða til þess að horfa aðeins breiðar á málin því að þegar maður fyrir að skoða þetta, auðvitað var alveg afskaplega sorglegt að það kæmi og væri staðfest að húsið væri svona skemmt og það bara við stöndum frammi fyrir því að þurfa að eða eiga á hættu á því að taka á okkur
milljarða króna tjón. Það náttúrulega ekki gott fyrir neitt. En mér langar aðeins bara að fara yfir eitt sem mér hefur fundist mjög athyglisvert í sögu málsins og eitthvað sem menn tala ekki en núna finnst mér tími til að rifja upp hvað gerðist hérna á síðasta kjörtímabili. Við erum að tala að þá var gerður, auðvitað lendir Orkuveitan í miklum hremmingum eins og langflest fyrirtæki gera í kjölfar efnahagshrunsins. Flest fyrirtæki settu þá af stað neyðaráætlun til að bregðast við þeim vanda og settu fram einhverja aðgerðaáætlun hvernig ætti að komast í gegnum versta hjallan og það gerði auðvitað Orkuveitan líka. Og í aðdraganda þeirra vinnu voru það auðvitað borgarfulltrúar meirihlutans í Reykjavík sem hér sitja sem að drógu þann vagn og í raun og veru töluðu þá að það þyrfti að koma af stað þessari neyðaráætlun því fyrirtæki væri jafnvel á barmi gjaldþrots sem var svo gagnrýnt að væri mjög skrítið að segja eigið fyrirtæki því að það geti haft áhrif á það hversu viljugir fjárfestar væru að lána til félagsins. En engu að síður þá var neyðaráætlun sett fram og hún fékk mikla athygli og hefur svona verið kannski rósin í hnappagati meirihlutans sem að hér situr og kallast planið. Hér hefur oft verið rætt það og alveg ljóst að þetta hefur verið hið mikla stolt meirihlutans. Þess vegna finnst mér svolítið athyglisvert þegar maður fyrir að rifja upp hvað í raun og veru gerist á tímanum og þetta kemur svo sem viðhaldi húsins ekki við. Ég tek auðvitað undir allar þær hugmyndir úttektir og það að við þurfum að fara að skoða hvernig að því var staðið og allt það og það þarf að auðvitað gera það á sem hlutlausastan hátt. En mér finnst ástæða til þess að rifja upp hvað var gert þegar ekki gekk upp samkvæmt plani að selja eignir. Og það í raun og veru algjörlega galið. Það sem gerist. Því þegar það náðist ekki að fylgja áætlunum eignasöluna, þá var óskað eftir því við borgarstjórn að hún samþykkti beiðni sölu hússins. Þetta var samþykkt hérna í borgarstjórnarsal árið 2013 og þetta samþykktu ekki fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og bókuðu þá strax að einhvers konar sýnigjörning væri að ræða. Þetta væri í raun og veru ekki eignasala, heldur lánssamningur. Og það að halda því fram að þetta væri sala eigna sem væri liður í því að uppfylla þann hluta plansins sem ekki hafi náðst að standa við á þeim tíma, var í raun og veru eitthvað í raun og veru bara til þess að blekkja fólk. Þetta var blekkingaleikur. Og það bara algjörlega komið í ljós í dag. Þegar maður skoðar þetta, þá ber þess merki að samningurinn, hann var svona settur saman og auðvitað hannar til þess að láta líta svo út að planið hefði gengið fullkomlega upp, á meðan þetta var alveg rosalega dýr lánasamningur. Alveg rosalega dýr lánasamningur, endurtek ég. Og ef maður skoðar hann og sér á vaxtakjörin í honum, þá voru þau miklu lakari en þau vaxtakjör sem til dæmis borginni buðust á sama tíma og það eru gríðarlegir hagsmunir borgarbúa hér undir og bara faldir í því þeim vaxtakostnaði sem að fyrirtæki tekur á sig í þessum samningi eins og það sé bara gert svo að meirihlutin geti haldið fram að eignasalan hafi verið uppfyllt en að það hafi ekki verið lán að ræða. Því það var alveg þannig og það bara kemur í ljós og bara sérst svo einhvern veginn
miklu skýrar í sögunni að meirihlutinn ákvað að láta fyrirtækið taka á sig gríðarlega mikinn vaxtakostnað með þessum vonda kaupsamningi sem var ekkert nema ótrúlega vondur lánasamningur, í stað þess að skoða það og fara í það mál að Reykjavíkurborg til dæmis taki lán sem hún hefði geta fengið á miklu betri kjörum heldur en þessi samningur hljóði upp á, ef ég miða bara við hvaða lánakjör voru að bjóðast Reykjavík á þessum tíma. En þau voru, skilst mér, í kringum 3% á meðan lánasamningurinn fyrir fyrstu 10 árin upp í 4,39 og síðustu 10 árin upp í 5,69. Þetta þýðir samanlagt verði taki maður bara allan lánstíman og uppreikni að fyrirtækið að taka á sig 2 milljarða króna óþarfa vaxtakostnað. Mér finnst það algjör ástæða að þetta verði tekið inn í opinbera rannsókn á þessu máli. Mér finnst mjög mikil ástæða til þess að spyrja meirihlutann að því hvað vakti fyrir þeim og af hverju var komist að þeirri niðurstöðu að fara í svona málamyndablekkingasamninga í stað þess að skoða það virkilega hvort ekki mætti taka lán með lægri vöxtum. Þetta má að sjálfsögðu gera samhliða því að rannsaka hvort að viðhaldsmál hafi verið í lagi og hvort að gallar hafi leynst í byggingunni, en mér finnst þetta bara svo alvarlegt. Því að upphæðirnar eru nú ekkert smá. 2 milljarðar í óþarfa vaxtakostnað var meirihlutinn tilbúinn að skrifa á fyrirtækið og þar með borgarbúa, og það lítur út fyrir það að það hafi verið skiptum fyrir það að viðhalda þeirri sýn að planið góða, eins og það var kallað, hefði gengið upp. Var þetta ekki bara blekkingaleikur? Mér finnst það hafa komið í ljós og ég kalla eftir því að þetta verði skoðað til hlítar. Af hverju skoðaði meirihlutinn í borgarstjórn Reykjavíkur ekki hvort að Reykjavík gæti lána fyrirtækinu á miklu betri kjörum heldur en þessi kaupsamningur og leigusamningur hljóðar upp á, en gerir það ekki vegna þess, svona að því virðist, að menn orðnir búnir að tala planið það hátt upp að þeir vildi ekki leyfa því að falla í áliti. Ég veit ekki hvað það er, en mér finnst þetta líta óþægilega út og eitthvað sem verður að skoða, mér finnst það, og legg því til að þetta fari inn í úttektina. Takk. Það borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir lokið máli sínu og það eru 2 óska eftir því að við dans verði við ræðu borgarfulltrúi og svo fyrstur borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, ég ætla aðeins að koma inn í nokkur atriði, eitt atriði sem að borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir kom inn á þó svo hún veit ekki hvað flokkurinn heitir sem í minnihlutanum með henni. En það varðandi planið sem auðvitað ekkert inn í þessum tillögum, en það auðvitað alveg tímabært að skoða í rauninni þennan kaupsamning sem auðvitað bara lánasamningur eða málamyndagerningur, að selja eign á 5,1 milljarð með kaupréttarákvæði, með leigu og síðan og síðan tekið fram í leigusamningi að leigjandinn eiga að borga viðhald og endurbætur sem mjög sérstakt og síðan auðvitað liggur fyrir þessi úttekt sem Verkís-gerði og það svolítið athyglisvert að það virðist nú ekki vera sem að þetta vesturhús hafi mikið verið skoðað í þeirri úttekt ef maður rennir yfir hana.
Varðandi planið að þá var auðvitað ætlunin að þessar hagræðingaraðgerðir að það var að selja eign Orkuveitunnar til þess að lækka skuldir, hækka reikninga heimilanna, segja upp starfsfólki, spurning með viðhaldið, hvort að það hafi verið hluti. Nú eru nokkrir borgarfulltrúar hér, að minnsta kosti 2 úr Sjálfstæðisflokknum, Kjartan Magnússon og Áslaug María Friðriksdóttir sem að sitja í stjórn Orkuveitunnar og ég gat nú ekki af yfirferð minni að fundagerðum Orkuveitunnar sé mikið að þessir fulltrúar Orkuveitunnar væri eitthvað mikið að velta viðhaldi hússins fyrir sér en þau geta kannski upplýst það. Það var reyndar ein fyrirspurn sá ég frá því að Efla gerði skýrsluna og þessar bráðabirgðaviðgerðir byrjuðu frá því síðasta haust þar sem var verið að kanna hver kostnaðurinn væri en ég sá nú ekki langt aftur í tíman að það væri eitthvað mikið verið að velta ástandi hússins eða viðhaldi fyrir sér en það kannski ekki rétt en borgarfulltrúarnir geta væntanlega upplýst það. Væntanlega má ekki veðsetja húsið en auðvitað þarf að skoða þetta plan. Var þetta bara, hvað var þetta? Var þetta bara eitt stór blekkingarleikur? En það auðvitað ekki inn í þessum tillögum sem liggja núna fyrir. Það var borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið við það að veita andsvar og þá veitir borgarstjóri andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, bara stuttlega til þess að svara því varðandi söluna á húsinu að þá var það hreint og beint ekkert leyndarmál að það var litið á þetta sem nokkurs konar lán. Þetta var hagstæðasta fjármögnunin sem hægt var að fá að bestu manna yfirsýn á þeim tíma og á því var ekkert legið hvorki hér í sölum borgarstjórnar né af hálfu Orkuveitunnar. Og það sést best á því að það kaupréttur á húsinu tilbaka eftir annars vegar 10 ár og 20 ár og sjálfsagt að fara yfir það því að þetta eru ýmsar opinberar heimildir. Það er borgarstjóri lokið við það að veita andsvar og telst andsvörum lokið. Þá er borgarfulltrúi Halldór Halldórsson næstur á mælendaskrá. Já, forseti og góðir borgarfulltrúar. Ég veit ekki hversu mikil umræða þetta verður til viðbótar hér þetta mál. Borgarstjóri hefur lagt til að tillögu okkar verði vísað til borgarráðs. Við hefum auðvitað viljað að hún yrði bara afgreidd hér og kláruð og það yrði farið í þessa rannsókn. Ég skil auðvitað ég skil þessi rök með það að fá dómkvadda matsmenn og fá niðurstöðuna úr því en samt sem áður okkar tillaga gengur að mínum mati lengra og hún ætti í rauninni að geta farið í vinnslu. Þannig að ég reikna nú með að við styðjum ekki þessa tillögu, við viljum bara klára þetta mál hér í borgarstjórn. Umræðan hérna, maður svona hlustar á hana, ég var annars staðar þegar að þetta allt saman var ákveðið, 99 farið að byggja þetta Orkuveituhús, en ég man hins var að maður fylgdist auðvitað töluvert með þessu og það voru mjög háværar umræður og bara mikil átök hérna í kringum þetta mál þegar að í ljós kemur á sínum tíma og mér það alveg í fersku minni bara úr fjölmiðla umræðu að þegar í ljós kemur að ákvörðunin sem upphaflega tekin sem að margótt hefur komið hér fram bæði af hálfu borgarstjóra og borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins tóku þátt í á sínum tíma ákvörðun að selja einhver 4 hús eftir sameiningu allra þessara veitufyrirtækja eða 3 fyrirtækja í Orkuveitu Reykjavíkur að þegar í ljós kemur að upphaflegar áætlanir eða hugmyndir byggingarkostnað 1 hús í stað 4 á nýjum stað fyrir nýsameinað fyrirtæki eru einhverju óra fjarlægð frá upphaflegum áætlunum þá eðlilega fara fulltrúar Sjálfstæðisflokksins að gagnrýna og vilja hægja á, vilja minnka húsið eða gera eitthvað, ég man ekki nákvæmlega, til þess að þessi kostnaður verði ekki svona mikill. Men ef við skoðum þetta á núverði þá eru upphaflegar hugmyndir á núverði einhverja 4 milljarða sem að þessi 4 hús sem voru seld ættu að dekka kostnað við nýtt Orkuveituhús.
4 milljarðar núvirði. Það geti hafa verið 1,8 þarna á þessum tíma, eitthvað svoleiðis. En það þurfti að bæta við 7 milljörðum til þess að klára þetta orkuveituhús. Og það var, ég man það og ég held að allir hljóti að muna það, að Sjálfstæðisflokkurinn í minnihluta, ég man alveg sérstaklega eftir greinum sem að Björn Bjarnason, sem var oddviti hér tíma, skrifaði, gríðarlega gagnrýni á þetta verk. Gríðarlega. Og endur það ekki skrítið þegar að 4 milljarða að núvirði verkefni fer í 11 milljarða. Þannig að þurft að bæta við 7 milljörðum. Og svo ekkert skrítið þó að okkur sé brugðið í dag þegar að hús sem að við myndum nú telja að væri nú bara alveg þokkalega nýlegt, að það þolir bara ekki að standa úti í rigningu. Það eitthvað mikið að þegar að húsið orðið svona illa farið. Þannig að þess vegna þetta full ástæða til að skoða þetta algjörlega frá að til að hvernig í ósköpunum hægt að klúðra byggingu heils hús svona rosalega. Og það þetta bara velta við öllum steinum þar, það skiptir engu máli að hverjum það snýr í sjálfu sér, bara að fá þetta fram. Og borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir var að tala hér að hún ekki séð að fulltrúa Sjálfstæðisflokksins stjórn Orkuveitunar, svona af lestri fundagerða hefði mikið verið að velta fyrir sér viðhaldi Orkuveituhússins. Ég skil það vel. Þegar maður situr á fundin í nokkurn veginn nýbyggðu húsi, þá maður nú kannski ekki mikið að velta því fyrir sér, hvort að húsi leki eða hvað það nú því að það einmitt kosturinn við nýbyggð hús að maður þarf ekkert mikið að sinna viðhaldi fyrstu árin að minnsta kosti. Þannig auðvitað öllum brugðið við það að fá þessa niðurstöðu núna hversu illa húsið farið. Mér finnst af umræðinni hérna, umræðinni sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon og borgarstjóri voru aðalega í hérna áðan, mér fannst þessu tölvöld snúið á hvolf. Hvað svo sem má segja fulltrúa Sjálfstæðisflokksins allan tíman, og þá auðvitað það þannig, þó að ég heyri nú stundum frá ykkur ágætu fulltrúar í meirihlutanum að við séum alltaf á móti öllu, við séum á móti þessu og móti hinu, að þá segið þið það í rauninni bara þegar hendar. Við auðvitað tökum þátt í góðum verkefnum. Og þetta virtist vera gott verkefni, sýnist mér af umræðu og gögnum í upphafi, að byggja nýtt orkuveituhús, en svo reyndist það ekki vera það. Það reyndist vera tómt rugl, vegna þess að þetta var svo miklu dýrara heldur en upphaflega stóð til. Þannig að mér fannst borgarstjóri snúa þessu svolítið á hvolf hérna í umræðinni, því að hvað svo sem segja má þáttöku Sjálfstæðisflokksins upphaflega, þá staðreyndin bara þessi. R-listinn náði hér meirihluta 1994 og var í meirihluta samfleytt í 12 ár. Það á valdatíð R-listans vinstri flokkana í borgarstjórn sem að allar þessar ákvarðanir eru teknar. Það bara þannig. Sjálfstæðisflokkurinn var í minnihluta. Og við nákvæma úttekt á þessu myndi þetta líka koma fram sjálfur sér. Ekki bara úttekt á ástandi húsins núna með dómkvöddum matsmönnum, heldur bara allt ferlið, alveg frá A til Ö. Og mér finnst að með því að vísa þessu til borgarráðs og svona tefja þann þátt málsins að þá sé bara séum við að eyða tímanum séum við ekki að nýta tíma nógu vel öllu heldur. Því að ég vil sjá alveg heildar út eftir málinu. Ákvarðanatökuferlinu og öllu saman. Þó að sjálfsögðu sé mjög mikilvægt núna að fá dómkvadda matsmenn til að taka út húsið, sjá hver staða orkuveitunar gagnvart því og svo framvegis. Og að lokum þetta, Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi var hér í pontu rétt áðan. Og það var svolítið sláandi sem hún sagði, tókuðu eftir í. Hún sagði, miðað við þau kjör sem að voru á lánamarkaði á þeim tíma þegar að húsið selt, að það átti að seljast í febrúar 2013 og eitthvað svoleiðis, tók nokkra mánuði að ganga frá, að þá hefði verið
hægt að taka lán fyrir sömu upphæð, því að þetta náttúrulega bara einhvers konar málamyndasala í rauninni. Og kostnaðurinn sem að salan er sem sagt dýrari ráðstöfun heldur en að taka lán með við það sem að Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi sagði á hann, sem nemur 2 milljörðum. 2 milljörðum dýrari ráðstöfun. Það er auðvitað sláandi líka. Mjög sláandi. Og borgarfulltrúi Halldór Halldórsson lokið máli sínu og það einn borgarfulltrúi óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, eins og ég sagði í upphafsræðu minni þegar ég mælti með tillögunni, að þá teldi ég skynsamlegast vera að bíða eftir því að dómkvaddur matsmaður klári sína vinnu áður en farið verði í að skoða allt hitt. Ástæðan er einfaldlega sú að það eru margir þættir í báðum þessum tillögum, bæði sem að við í Framsókn og Flugvallavinnu lögðum fram og Sjálfstæðisflokkurinn, sem að munu rekast í rauninni á það sem dómkvaddur matsmaður á að gera og fara út í slíka tvíverknað held ég að sé ekki sniðugt og því tel ég, eins og ég sagði hér strax í upphafi, að eðlilegt sé að fresta þessum tillögum þar til í rauninni það er búið að klára matsgerð dómkvadds matsmanns, nú eða þá að samþykkja að fresta því sem í tillögunum þangað til að matsgerðin liggur fyrir, nú eða hitt að Sjálfstæðismenn leggi bara fram tillögu það sér varðandi rannsóknina á ákvarðanatöku við byggingu hússins og það sé bara sérmál, en eins og ég sagði í upphafi að mér finnst Sjálfstæðisflokkurinn svolítið vera að reyna að beina athyglinni að einhverju öðru heldur en er kjarni þessa máls, það er að segja ástand hússins í dag og hvort það hefði verið hægt að bregðast við fyrr og fara í úrbætur. En ég tel í rauninni að það sé hagur allra og þar með borgarinnar að það sé beðið eftir niðurstöðu dómkvadds matsmanns í þessu máli áður en allir hinir þættirnir eru skoðaðir, því það eru auðvitað fjöldinn allur af atriðum sem þarf að skoða til viðbótar við því sem að matsmaðurinn skoðar. Það borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið við að veita ansvar og telst ansvarum lokið og þá borgarfulltrúi Sigurbjörn Blöndal næstur á mælendaskrá. Áslaug María Friðriksdóttir, hún er svona pæli að koma upp í ansvar við ræðu borgarfulltrúans Halldórs Halldórssonar. Gjörðu svo vel. Forseti, borgarfulltrúar. Já, ég bara, mér langar að koma inn á þetta með það sem borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir er hér að segja, sem að mér finnst nú svo fáránlegt að hlusta á, fyrirgefiði, en það er að Sjálfstæðisflokkurinn sem með einhverjum hægt að reyna að beina athyglinni að einhverju öðru en því sem skiptir máli. Þú veist, þegar ég heyri þetta, þá er hún nákvæmlega að segja það sem allir aðrir sjá, sem er að hún er að reyna að beina athyglinni frá aðild Framsóknarflokksins að þessu máli. Það er bara hið augljósa. Ég held að það verði ekkert undir því setið hér að einhverju sé að reyna að beina athyglinni eitthvað annað. Það sjá það allir. Það er erfitt fyrir fólk að sjá hversu stór hluti Erlistinn og Alfreð sem þá var fyrir Framsóknarflokkinn eiga að þessu máli. Auðvitað er langt síðan og það var önnur menning og ekkert okkar hérna inni við hafa þá menningu. Hún er liðin. Nú erum við að vinna öðruvísi. Við skulum bara gera það. En bara þegar þú svona talað eins og hér sé verið að einhvern veginn að reyna að beina hlutunum eitthvað annað en þangað sem þeir ætti að fara, þá verður einfaldlega að svara því og vísa því til föðurhúsinu.
Nú hefur borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir lokið við það að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans Halldórs Halldórssonar. Það er rétt skilið, Halldór Halldórsson var í ræðustól, Áslaug María Friðriksdóttir gefið merki og hún kemur upp í andsvar við kollega sinn Halldór Halldórsson. Bara aðeins að leiðrétta hér. Nú telst andsvörin lokið. Það er enginn að svara og þá er næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi. Já, það er ekki mitt vandamál, en langar þig að fara á mælendaskrá kannski til þess að leiðrétta þín orð. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Sigurbjörn Blöndal og eins gott að fólk sé með á nótunum í hvaða tilgangi það kemur hingað upp. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Takk fyrir, forseti. Það er ágætt að menn bara svona fylgi prótókollinu hér. Það auðveldar fundina. Þetta er búin að vera athyglisverð, söguleg yfirferð hér, misnákvæm auðvitað eins og gengur. Fólk er hér að tala til minni og minnið er nú stundu sveikvöld. Það er nú bara eins og það er. Ég á enga þátt í byggingu þessa hús, Orkuveitunar. Ber enga pólitíska ábyrgð á því. Er hins vegar ekki hér á neinum pólitískum flótta hér berst í tal sölusamningur hússins, stilt upp eins og þar sé hafi verið einhver blekkingarleikur á ferð og eitthvað dúbíðis í gangi. Langur vegu frá, var allt gert í raun og veru fyrir mjög opnum tjöldum. Aldrei dregið dula það að vissulega væri hér fjármögnun að ræða og hafði mjög góð og jákvæð fjárhagsleg áhrif á afkomu Orkuveitunar, bæði á kjör á öðrum lánum og í raun og veru hafði mjög góð áhrif á orðspor fyrirtækisins. Varðandi það að það hafi ekki verið neitt mál fyrir borgina bara að lána þessa peninga, þá bendi ég nú á að það var búið að lána 12 milljarða sem var ansi miklu peningar á þessu tíma og í sjálfu sér álíta mál hversu skynsamlegt hefði verið að auka það enn frekar. En ég vil bara ítreka að þetta þolir alla skoðun og bara fínt að það verið skoðað. Varðandi byggingu hússins að þá gleymist aðeins hér að það er til heilmikil gögn þetta. Það var nefnilega gerð úttektarskýrsla þetta Orkuveitu ævintýri allt. Og það er heilmikið fjallað byggingu þessa hús og við ættum nú kannski að rifja aðeins upp hvað stendur í þeirri skýrslu þegar við förum inn í umræðu sem þessa og erum í sögulegri skoðun. Það er, ég skil svo sem mjög vel að hér vilji fólk ekki taka ábyrgð á þessu ágæta húsi. Ágætt að týna hér til tölur sem að reyndar ég efast mjög útreikninga á varðandi 2 milljarða kostnað, vaxtakostnað af þessum sölusamningi á húsinu. Hann stenst nú ekki skoðun þegar nánar verður aðgáð. Skuldir Orkuveitunar þegar ég kom hér að málum 2010 vorum 250 milljarðar, allt í kalda koli. Það var sett á mjög metnaðarfull áætlun til að snúa málum við. Hún tókst frábærlega, staða Orkuveitunar í dag er ótrúlega góð. Það meðal annars gerir það verkum að við getum staðið undir áföllum eins og nú hafa komið fram. Við þurfum eins og að velta fyrir okkur hvað ætlum að gera. Hvað á að gera? Eigum að lappa upp á þetta hús? Eigum að setja það í einhverja regnkápu eða hvað? Eða eigum kannski bara að rífa það? Og það er ágætt að velta því fyrir sér. Hvernig meðhöndlar maður ónýtt hús? Hvernig meðhöndlar maður ónýtt hús? Og það því miður virðist vera þannig að þetta hús sé ónýtt. Þetta er allavega í mjög vondu ásigkomulagi. Og það virðist vera gríðarlega miklir vankantar á hönnun þess, hugsanlega vankantar á uppsetningu og byggingu. Hugsanlega hefði verið hægt að sinna viðhaldi að einhverju meira leyti. Vissulega var viðhald var auðvitað skorið niður á árunum eftir hrun. Það er að segja hluta planinu var sá að viðhaldsáherslum var breytt örlítið.
Þannig að það var minna farið í það sem að kalla var fyrirbyggjandi viðhald sem var auðvitað á veitukerfinu. Þetta hús var ekki aðalatriði þegar að koma að því. Það eru mun stærri verkefni sem var verið að fresta. Það var farið minnka fyrirbyggjandi viðhald og farið meira í viðhald á hlutum sem voru komnir á viðhaldstíma. Fyrirbyggjandi viðhald þýðir að það bara skipta á ákveðnu tímabili. Sjálfur sér burt sér frá því hvert ástand viðkomandi lagna til dæmis eru. En þetta hús, ég held að sé bara gott fyrir alla að þetta verði rannsakað aftur eða skoða, gerð úttekt á þessu, rannsókn og opinber rannsókn, þetta svolítið svona gildishlaðið, verið að reyna kannski í að því já, það raun og veru verið að reyna að finna svona á hvaða tímapunkti sökudólgunin var til, hvort hann var til 99 eða 2004 þegar fyrstu skemmdirnar kom í ljós eða hvort það var þegar parkettið var lagt hann á blautusteipuna, það gerði 2002 eða eitthvað svoleiðis, að rífa það upp, einhver 100 milljónir sem fór í það, eða var það 2009 þegar að einhver leki fannst eða var það þegar lekin í skjalageymslunni fannst sem kom úr snjóbræðslukerfinu. Það fínt að fá þetta allt á hreint. Það örugglega hægt að finna marga sökudólga í þessu máli. Breytir ekki staðreyndinni að blessaður húsgarmurinn náttúrulega ónýtur og sennilega endar þetta á því að það verður skynsamlegast að rífa þetta hús. Kannski hægt að nota kjallarann. Vissulega hægt að koma starfseminni fyrir á svona öllu hófsamari hátt en þarna var gert. Látum gera úttekt, vinnum sökudólgana, við skulum vísa þessi í borgarráð þar sem við erum með 2 tillögur sem er mjög skynsamlegt að bíða eftir hvað kemur út úr skoðun dómskvadda matsmannsins. Lesum skýrsluna aftur, úttektarskýrsluna Orkuveituna, gríðarlega mikið af gögnum þar þetta hús og reynum svo bara að gera ekki svona mistök aftur. Þá er borgarfulltrúi Sigurður Björn Blöndal lokið máli sínu. Þá að 2 borgarfulltrúar óska eftir því að veita ansvar, hlustið núna, veita ansvar við ræðu borgarfulltrúa Sigurður Björns Blöndals. Og þá eru sá sem er fyrstur röðinni, það er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Hún er nefnilega fyrst. Forseti, góðir borgarfulltrúar, í svona máli er rétt að halda öllum staðreyndum til haga. Og mér langar bara til þess að benda borgarfulltrúinu Birni Blöndal á það að Ólöf Snæholm, upplýsingafulltrúi hjá Orkuveitunni, sagði á vísi.is 27. júlí 2016 með leyfi forseta. Talið er að miklan stafi af ágöllum í húsinu sem suma hverja má rekja aftur að byggingatíma þess, segir Ólöf Snæholm, upplýsingafulltrúi hjá Orkuveitunni. Húsið var tekið í notkun árið 2003. Þessar niðurstöðu kemst hún að fyrir rúmi ári síðan, rétt rúmi ári síðan. Hefur eitthvað mikið breyst í millitíðinni? Eigum við ekki að fara yfir byggingasögu hússins og sjá hvað það er sem hefur farið úrskeiðis í því öllu ferli sem hefur leitt til þess ástand sem er á húsinu núna? Það er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við það að veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Sigurður Björn Blöndal. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það hefur aðeins örlað á því hér í þessum sal að það ríkir misskilningur milli mín og Mörtu Guðjónsdóttir í einstaka málum og mér er algjörlega fyrirmunað að skilja hvað þetta ansvar hennar gekk út á, því að ég var ekki að segja að ætti ekki að skoða eða rannsaka byggingu húsins. Ég var einhvers að benda á þegar væru til gögn sem að vera hægt að nýta í það, en hafi gætt misskilning sem er augljóst hjá borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur, þá var ég ekki að mæla gegn því að máli væri kannað. Langur vegur frá. Það er borgarfulltrúi Björn Blöndal lokið við það svara ansvari. Þá veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég sagði að það var rétt að halda öllum staðreyndum til haga og hafi ekki orðið misskilningur okkar á milli, borgarfulltrúi Björn Blöndal, þá var rökréttast að samþykkja til okkar sjálfstæðismanna hér í dag, en ekki að vísa henni til borgarráðs. Frá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni, þá svarar ansvari öðru sinni, borgarfulltrúi Björn Blöndal. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, afsakaðu forseti. Já, nú skil ég hvað að fara. Hún sem sagt telur að ég sé að reyna að standa í vegi fyrir borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, telur að ég sé að reyna að standa í vegi fyrir henni opinberu rannsókn sem að sjálfstæðismenn leggja til vegna þess að ég tel skynsamlegra að við förum með þetta í borgarráð og býðum þar niðurstöðu dóms matsmanns áður en við höldum lengra og sjáum hvað kemur út úr því. Nú þar erum við bara ósammála. Þetta er að mínum að kolrangt mat hjá borgarfulltrúanum og langur vegu frá ég sé að standa í vegi fyrir því að rannsókn væri fram. Já, borgarfulltrúi Björn Blöndal lokið við það svara andsvari öðru sinni og þá kemur Áslaug María Friðriksdóttir einnig upp í andsvari við ræðu borgarfulltrúans. Já, forseti, borgarfulltrúar. Sko, mér langar til að koma aðeins inn á það og bara taka undir með borgarfulltrúa Sigurði Blöndal að já, við skulum bara viðurkenna það og við gerum það held ég að það eigi bara að fara í rannsókn, við eigum bara að skoða þetta, hvað sem hún heitir, við þurfum að gera það. Svo langar mér til að bara segja það, þeir útreikningar sem ég hef eru nú bara gerður af sérfræðingum og ég tel að það sem er hægt að bæta í, heldur draga úr og ef við tökum nýtingarprósenturna sem var inn í leigusamningnum með, þá má leggja ofan á þetta meira en 100 milljónir. Þannig að þetta er meira en 2 milljarðar sem við erum að tala í mismunni. Þannig að mér finnst sko, ég veit að fólk hér sem að þessum samningum kom, telur það hafi verið með, verið að gera vel. Ég veit að það trúir því, en ég held að það sé ekki rétt. Ég held að við þurfum að fá hlutlausan aðila til að fara yfir það. Mér finnst það bara rétt. Sérstaklega þegar maður skoðar það gáfust bara önnur lánakjör á þessum tíma og það var hægt að fara í fjármögnun öðruvísi heldur með þessum hætti. Og það meðal annars má nefna það að kaupsamningar eins og þessir sem að við erum að ræða verða ekki heimili samkvæmt lögum hvaða hverju, skils mér á því sem ég hef heyrt það hjá sérfræðingur líka. Svo langar mér til að bara nefna það svona hér bara til viðbótar að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sem að sátu í stjórn Orkuveitunni á síðasta kjörtímabili höfðu þar áhyggjur af viðhaldi og lögðu fram fyrirspurnir hvort að nægilegt fjármagn væri nýtt til viðhalds og við sem höfum í stjórn Orkuveitunnar á þessu kjörtímabili lögðum frá fyrirspurn í október fyrir ári síðan og ítrekuðum að fá svör við henni í mars. Þannig að það var líka rosalega athyglisvert þegar Dagur kemur að málinu núna í ágúst fyrir Dagur borgarstjóri að þá þakkar hann fyrir góða upplýsingagjöf en við höfum beðið eftir upplýsingum nákvæmlega í að verða ár. Þannig að ég veit ekki, það góð upplýsingagjöf ekki? Það var borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir lokið við það að veita ansvar, þá svarar borgarfulltrúi Björn Blöndal ansvari. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já þetta var ágætt. Mér finnst athyglisvert að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafi óskað eftir upplýsingum viðhald á húsinu á síðasta kjörtímabili. Velti fyrir mig hvort það gæti verið þar misskilningar að það hafi verið viðhald á veitukerfinu en ekki húsinu, en það var nú kannski fókusið meira á það á þessum tíma, en þau svara því kannski ef þau borgarfulltrúarnir vilja. Já, ég meina sérfræðingar geta reiknað þetta út og það þarf að taka marga breytur inn í þetta varðandi lánasamninginn og það einhvern veginn að í að hann sé ólöglegur, af því að einhver allir hugsanlega breyta lögum einhvern tíma, mér finnst það pínu ómerkilegt, ég verð að segja það.
Ég fyrrverandi sérfræðingur skráður í símaskránni, starfa einu sinni sem sérfræðingur og veit sitt hvað, en það segir nú kannski ekki að allt sem ég segi sé heilagur, ég sé einhver lög, en þessi útreikninga varðandi þessi lánakjör og einhverjar hugmyndir það hafi verið gríðarlegur aðgangur og öðru lánsfé á þessum tíma. Það bara fínt að skoða það aftur eftir á, því að svoleiðis var það ekki. Það borgarfulltrúi Björn Blöndal lokið við að svara andsvari, þá veitir borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir andsvaröður sinni. Forseti, ég ætla bara að þakka borgarfulltrúa Sigríði Byrni Blöndal fyrir að vera bara frekar málefnalegur og viðurkenna það þurfum við bara að skoða þetta alla leið. Það alveg þannig að það má rífast hvort að lánskjörin hafi boðist eða ekki, en mér finnst alveg ástæða til að skoða það. Hér Reykjavíkurborg var að fá lán á þessum kjörum, önnur sveitarfélög voru held ég að fá lán á þessum kjörum. Þannig af hverju hætti Reykjavíkurborg ekki að hafa átt að geta fengið lán? Ég spyr, ég menn auðvitað þarf að fara yfir þetta og það þarf að gera þetta hlutlaust. Og við skulum ekki vera að kýta það, en ég þakka honum fyrir að taka þessu svona bara jákvætt og já, þó hann sé sérfræðingur. Fyrirverandi. Það borgarfulltrúi Áslaug María Friðriksdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar borgarfulltrúi Björn Blöndal andsvar öðru sinni. Já, það forseti ágætu borgarfulltrúar. Ég meina það er vissulega þannig. Ég ítreka aftur þá búið að lána Orkuveitunni Reykjavíkurborg og búið að lána af EIF 12 milljarða. Gleymum því ekki. Síðan er aðeins meiningamunur hjá okkur, þar að segja annars vegar að það þurfa að skoða þetta. Ég er ekkert sammála því að þurfa að skoða þetta, en ég segi þetta stenst alla skoðun. Og að gera að skoða þetta ef að fólk er eitthvað skeptískt. En það þarf ekkert, sko. Þetta var allt í fínu lagi. Það borgarfulltrúi Björn Blöndal lokið við það að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið og borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir næst á mælendaskrá. Frú forseti, borgarstjóri ágæta borgarstjórn. Hérna liggja fyrir 2 tillögur sem að borgarstjóri er búin að boða að verði vísað inn í borgarráð. Mér langar aðeins að fjalla bara þessar tillögur eins og þær koma fyrir, því að það er sérstakt, þær virðast báðar vera lagðar fram til þess að reyna að hvítþvo, einhverja svona pólitíska flokkslykt af einhverjum ákvörðunum eða ákvörðunartökum. Það í báðum þessum tillögum mjög góðir punktar og ef ég skil þá orðræði sem átti sér stað hérna á milli borgarfulltrúa Björns Blöndals og borgarfulltrúa Áslaugar Maríu Friðriksdóttur að þá raunverulega meðlum tilbúin að opna það að skoða raunverulega allt ferlið, bæði hvernig þetta var hérna byggt upp og við eigum þá skýrslu sem búin að taka töluvert á því og bæta síðan við varðandi viðhaldi og ég held að það sé bara mjög mikilvægt að borgarráð taki það nokkuð föstum tökum. Annars vegar í annarri tillögunni tala opinbera rannsókn og það ákveðin svona lögleysa falin í því að tala opinbera rannsókn, hver á þá að beina málunum sínu þangað, þannig að sú tillaga eins og hún orðið raunverulega ótæk. En tillaga borgarfulltrúa Framsóknar og flugvallavinna, hún gengur alveg upp en hún aftur á móti með ákveðin skurðpunkt sem miklu aftar. Ég hjó eftir því að borgarstjóri sagði hér í pontu og það var kannski leiðrétta með að þetta hafi, maður skilja orðan þannig að þetta hafi verið málamyndagerningur. Það að segja að því að þetta var ekki sala heldur fjármögnun. Ég kannski bara óska eftir að ef borgarstjóri kæmi hérna upp og útskýra hans betur hvað hann átti við. Og borgarfulltrúinn Björn Blöndal sagði að þetta hefði allt verið fyrir opnum tjöldum og ég dreg það alls ekki efa að
þessar fjármagnanir eða sala hafi verið fyrir opnum tjöldum, en hvort það skiptir töluvert miklu máli hvort að þetta sé fjármagnan eða sala. Við höfum núna á þessu kjörtímabili hlustað á digubarkaleg orð borgarstjóra og formanns borgarráðs og meirihlutar sem eigin rekstrasnilli, sérstaklega þegar horft hefur verið til plansins, og ég hef meira segja bara hætt þeim stundu fyrir planið, en ég skal viðurkenna það þar sem að við vorum ekki með aðkoma OR á síðasta kjörtímabili og ekki heldur núna, að þá var ég ekki búin að setja mig inn í þessa samninga, þess að varandi sölusamninga, leigusamninga og annað slíkt sem tengdust Orkuveitunni. Og við erum auðvitað með sveitarstjórnarlög og samþykktir út frá þeim, og ég spyr bara, ég velti því upp hvort að það getur hennilega verið saknæmt að telja eitthvað fram sem sölu sem raunverulega það ekki út frá bókhaldi og ársreikningum. Og nú koma vantilega einhver upp í ansvör og segja að þetta allt endurskoðað og það endurskoðunarnefnd og annað slíkt, en ég meina við vorum alla ársreikninga bankana endurskoðaða sem síðan hefur komið í ljós að þar stóð ekki steinn fyrir steini. Ég hef ekki haft tíma til að skoða hvernig þetta var sett fram í ársreikningum Orkuveitunar. Breytir það einhver ef þetta málamyndagerningur? Voru einhverjar varúðar niðurfærslugerðar? Hvað var búið að afskrifa stofnverð hússins að fullu eða einhverju leyti inn í bókum félagsins og var tekjufærður söluhagnaðurinn af því? Ég held að ef við ætlum að taka þessa, og ég óska eftir því að þegar að endanleg tillaga verður færð fram með það hvernig við ætlum að skoða þetta, að við skoðum líka fjármálaleg áhrif af þessu, því það stjórnsýslu úttekt í heild sinni. Út frá þessum tveimur tillögum sem liggja fyrir, eins og ég kom inn á þess að það var annars vegar að tala opinbera rannsókn og hins vegar einhverja nefnd. Ég tel að innri endurskoðandi, það embætti hafi sýnt það og sannað í verki að þeir eru mjög vel til þess fallnir að fara í skoðanir, stjórnsýslu úttektir og skoðanir á þeim hlutum sem að við viljum láta fylgjast með. Og auðvitað hafa þeir bæði þar geta haft frumkvæðisskyldu en líka beiðni okkar borgarfulltrúa. Og mér finnst þeir kannski alveg að velta því upp með þessar tillögur sem liggja fyrir, hvort að það sé ekki örugglega traust til innri endurskoðanda til þess að taka þessa þætti með við það hvernig vinnan hefur verið unnin hingað til. Og ég held að það væri ágætis leið, því þá þurfum við ekki að fara einhverjar rökræður hina tvo vinklana. Við erum með mjög flotta skrifstofu vel mannað með fólki sem hefur skilað á því ég hef tekið eftir síðastliðin 3 ár mjög góðri vinnu þegar þeir eru að fara í úttektir. Hefði lántaka, annað sem að ég hef velt fyrir mér út frá þeirri umræðu sem hefur átt sér stað hjá borgarfulltrúum, og sem borgarfulltrúin Áslaug María Friðriksdóttir vakti athygli á, sem var lánskjörin eða kjörin á þessu versus að fá annað lán. Var það yfir höfuð eitthvað mögulegt út frá skuldsetningarhlutfalli Reykjavíkurborgar að fara í ennþá frekari skuldsetningu? Hefði verið heimilt að veðsetja Orkuveituhúsið og auka þar af leiðandi skuldsetningarhlutfall samstæðunnar? Eða skipti það kannski bara eða var þetta allt innan allra marka á þeim tíma? Og ég teldi til dæmis fullkomlega eðlilegt hvort sem það væri og kannski raunverulega ekki hlutar samt hvers matsmanns, heldur kannski frekar einmitt í stjórnsýsluúttekt að fá einhverjum skonar, því að dómsmál taka svo rosalega langan tíma. Við getum það verður dómkvæddur matsmaður og svo verður yfirmat á því og þetta verður aldrei fyrir í lok næsta kjörtímabils. Því voru einhverjar, þarf ekki óska eftir einhverju skýringum frá framleiðandunum, því hefur verið haldið fram í fjölmiðlum án þess að ég sé að bera þessi nokkuð ábyrgða orð fyrir því, en það auðvitað verið að tala fyrirgreiðslu fyrir kaupin á þessari klæðningu, því að sá sem að verktækinn, sá sem sá uppsetninguna á þessu, að hann segir algjörlega, við gerum þetta bara samkvæmt þeim manuál sem við keyptum ekki klæðninguna, þeir sá ekki kaupin eða milligjöfin á þessu.
verið að misfara með almannafé með þessum hætti? Þetta eru allt spurningar sem við erum að spyrja okkur og það er hlutverk og ábyrgð okkar borgarfulltrúa að taka það ákvörðun núna sem leiðir til minnst tjóns. Og við skulum vona það líka að lögfræðikostnaður og annað slíkt fari ekki að velta á einhverjum 100 milljónir í svona máli. Og þess vegna tel ég líka rétt að þessi fari mjög vel yfir alls konar tryggingamál borgarstjóri sem að tengjast þessu, hvort að við sem að fara að bera þessa áhættu algjörlega ein. En ég óska sérst eftir aðeins frekari skýringur frá borgarstjóra, svo ég bara segi það varðandi þau orð sem hann hafði í upphafi á sinni ræðu það hvort að þetta hafi þá raunverulega málamyndagerningur og ekki sala. Að öðru leyti að þá áskil ég mér rétt bara til að bóka undir þessum lið, bókun sem ég sendi og lesi upp á eftir, en ég tel að þegar allir þessi vinna fyrir að stað, ég vona að hún verði hjá innri endurskoðanda Reykjavíkurborgar og ég vona að það verði líka tekið á bókhaldslegum og fjárhagslegum málefnum sem tengjast þessu. Takk fyrir. Það var borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúa. Forseti, ágæta borgarstjórn, svarið getur verið stutt. Nei, þetta var ekki málamyndagjörningur vegna þess að þó það hafi verið kaupréttur, þá var ekki kaupskylda. En hins vegar var það alveg opið að þetta þyrfti að bera saman við í raun aðra fjármögnun, þar á meðal lánsfjármögnun. Vegna þess að þetta var eitthvað sem, það var eiginlega próf á þessu og því alveg rétt. Þess vegna það alveg rétt í borgarfulltrúanum að hlutir eins og bara skuldsetning og annað komið hann til skoðunar. En þetta var lausafjárvandi, það þurfti að loka 50 milljarða gati og það var gert með margþættum aðgerðum. Og þetta var ein þeirra, en það var legið vel yfir þessu og þetta var talið besta leiðin á þeim tíma. Meðal annars miðað við það að auka lántökur. Lykilatriði í planinu öðru leyti var að ná þessum árangri án þess að taka lán nema þá hjá eigum. Það voru veitt það sem við getum kallað neyðarlán, 12 milljarðar úr borgarsjóði og hinum sveitasjóðum. Það er borgarstjóri lokið við það að veita ansvar. Þá svarar ansvari borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég þakka borgarstjóra fyrir að koma hérna upp og skýra þetta. Það sem að kannski eftir situr, eftir það sem að borgarstjóri sagði hér, er að þrátt fyrir að þessi kaupréttur en ekki kaupskylda í samningnum, þá virðist vera ákveðin atriði sem samkvæmt fasteignakaupalögum varðandi afhendingu og áhættu á fasteignum og annað slíkt, að það megi leiða líkur á því að þetta gæti ekki hafa verið fullgildur kaupsamningur. Og ég held að við séum kannski hvorugt í þeirra aðstöðu til þess að leggja mat á það, en aftur á móti að þá þegar eru hort yfir skilyrði fasteignakaupalaganna hvað það varðar, að þá því miður verðum við að setja spurningamerki við það. Takk fyrir. Það var borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir lokið við það að svara ansvari og þá telst ansvörum lokið. Og þá er borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir síðust á mælendaskrá undir þessum 2 dagskrárliðum. Forseti, borgarfulltrúar, ég ætla að byrja á því að svara andsvari borgarfulltrúans Áslaugar María Friðriksdóttur við ræðu borgarfulltrúans Halldórs Halldórssonar sem beindist að mér, sem var mjög sérstakt að borgarfulltrúinn færi upp í andsvar við ræðu samflokksfélaga síns, borgarfulltrúans Halldórs Halldórssonar, til þess að búa mér til skoðanir. Ég verð að segja það að þetta er ein einkennilegasta ræða eða svar sem að ég hef heyrt hér í borgarstjórn. Að bera það upp á mig að ég sé að leggja fram tillöguna með ákveðnum hætti til þess að forða Framsóknarflokknum frá einhverju er auðvitað algjörlega út í hött. En svo kom fram í ræðu minni fyrr í dag að þá er auðvitað það að
að fara að rannsaka ákvarðanir sem að snúa að byggingu þessa hús og allt í kringu það er eitt mál. En það að fara yfir þau atriði sem að nú að húsinu allt annað mál. Og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins eru núna í upphafi prófkjörsbaráttu sinnar, væntanlega báðir borgarfulltrúarnir, Kjartan Magnússon og Áslaug Friðriksdóttir, að reyna að afla sér atkvæða með því að reyna að beina augum að ykkur allt öðru heldur en það sem máli skiptir. Og ég frábið mér svona málflutning. Borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins fullkomlega heimilt að leggja fram tillögu það að rannsaka ákvarðanatöku og allt sem skiptir máli varðandi byggingu orkuveituhússins ef þau vilja. Og mér nákvæmlega sama. Það skiptir mig engu hvort það sé rannsaka og sú ákvarðanataka eða ekki, eins og ég hef til dæmis sagt í fjölmiðlum. Ég bjó ekki einu sinni í Reykjavík á þessum tíma, ég bjó í Kópavogi. Þannig ég fylgdi svo sem ekkert sérstaklega með þessari ákvarðanatöku á sínum tíma. Ég hef hins vegar lesið þessa skýrslu og það ýmislegt sem þar kemur fram. En aðalmáli hér ástand hússins í dag. Hvenær var kunnugt þetta ástand og hvernig var brugðist við. Og munurinn á þessum tveimur tillögum sá að á 50 síðasta var lagt fram í borgarráði af hálfu Framsóknar og Flugvallavinna tillaga sem snýr að því að láta skoða þetta atriði. Hvenær kom lekinn upp, var brugðist rétt við og svo framvegis. Var Orkuveitan að glata einhverjum rétti, allt sem snýr í rauninni að byggingagalla, hönnunagalla og viðhaldsmálum. Allt. En ekki því sem snýr að ákvarðanatöku byggingu hússins. Því það auðvitað allt annað. Sjálfstæðisflokkurinn lagði hins vegar fram þessa tillögu til þess að ræða hér á borgarstjórnarfundi sólarhring eftir þessari tillögu og það alveg merkilegt af hverju sjálfstæðismenn tína örfáa búta úr tillögu Framsóknar og Flugvallavinna þegar það liggur ljóst fyrir að tillaga þeirra allt annað. Og ef við skoðum bara tillögu Sjálfstæðisflokksins þá gengur hún aðallega út á það að athuga hvernig staðið var að byggingu hússins. Já, það var komin fram tillaga deginum áður, þannig að það var óþarft að leggja fram aðra tillögu þetta. Og síðan hvernig pólitískar ákvarðanir voru teknar við byggingu hússins og stækkun þess, hvernig ákvarðanir voru teknar einstaka þætti, hönnun, byggingaraðferð, efnisval, orsakir þess að byggingarkostnaður fór langt fram á áætlunum, heildarkostnaður við byggingu hússins og svo framvegis. Þetta allt annað mál heldur en það sem á húsinu í dag. Og mér fyrirmunað að skilja af hverju Sjálfstæðisflokkurinn tók ekki bara undir tillögu okkar í Framsóknar og Flugvallavinnu í staðinn fyrir að vera að grauta einhverju tillögu það hvað gerðist fyrir 20 árum og leggja þá bara fram aðra tillögu þetta. Það væri bara sér tillaga forsöguna og allt í kringum hana, hvernig þetta allt saman var ákveðið. Þá hefði bara verið hægt að afgreiða þá tillögu. Viljum við fara í þessa söguskoðun? Ég hef ekkert á móti því. Þá svo borgarfulltrúinn Áslaug María Friðriksdóttir telur að ég hafi eitthvað á móti því. Það bara fullkomlega eðlilegt ef að borgarfulltrúar vilja láta rekja það aftur í tímann af hverju hinar og þessar ákvarðanir voru teknar. Til dæmis það að byggja 101 skuggahverfi, að selja eigur Reykjavíkurborgar í Borgartúni og leigja Höfðatorgið. Til dæmis byggja þetta ráðhús, byggja Perluna og svo framvegis. Bara flott. Ef það ekkert annað þarfara að gera fyrir borgarstjórn í dag, heldur hún að skoða forsöguna. Þá mun ég ekki greiða atkvæði gegn því. Hvarflar ekki að mér. Það sem máli skiptir í dag hvernig maður brugðist við þegar það kom upp lekar í þessu húsi. Var stjórn Orkuveitunnar kunnugt það? Og hvernig brást stjórn Orkuveitunnar við? Framsóknarflokkurinn var ekki með borgarfulltrúa 2010 til 2014. Framsóknarflokkurinn hefur ekki haft aðkomu á Orkuveitunni síðan voru í 2010. Því eins og kunnugt það ákvað Sjálfstæðisflokkurinn að greiða atkvæði með meirihlutanum í upphafi kjörtímabilsins og þannig útiloka Framsóknar og Flugvallavinnu og stjórn Orkuveitunnar.
Þannig að Sjálfstæðisflokkurinn getur aldeilis upplýst það hér hvað hefur farið fram á þessum fundum í stjórn Orkuveitunnar síðustu árin, því ekki er hægt að sjá af fundagerðunum að það er mikið verið að velta viðhaldinu fyrir sér, nema þegar þessi fyrirspurn fulltrúa Sjálfstæðisflokksins kemur fram þegar það var byrjað á þessari viðgerð og þessi skýrsla Eflu lá fyrir. Ekki áður. Var enginn að velta fyrir sér þessum leka sem kom upp 2009 og það er þessi skýrslu Eflu sem að segir að það þurfi að fara að skoða þessi mál. Var stjórnin ekkert að fjalla um þetta? Ganga þar til viðræðna úrbætur við verktak og efnissala vegna þessara skemmta, segir Efla 2009 skýrslu sinni. Var stjórn Orkuveitunnar ekkert að fjalla um þetta? Ég þekki það ekki, ég hef ekki verið í stjórn Orkuveitunnar, en fulltrúar í stjórn Orkuveitunnar ættu að geta svarað þessu hér. Auðvitað er hægt að búta niður 3 tillögur úr þessum 2 tillögum. Til dæmis þannig að forsagan verði öll skoðuð sem er nú megni af tillögu Sjálfstæðisflokksins. Síðan væri hægt að skoða þau atriði sem er í tillögu Framsóknar flugvallavinna sem ekki snúa því sem dómkvaddur matsmaður skoðar, heldur hinum atriðunum og byrja að vinna það mál og síðan að bíða eftir að dómkvaddur matsmaður skoði hina þættina. Og það sem er alveg ljóst að það verður mjög erfitt að finna dómkvadda matsmann í þessu máli því að það er ekki mikið að sérfræðingur til á Íslandi sem hafi ekki komið að byggingu þessa hús eða einhverju viðhaldi, einhverju vinnu fyrir Orkuveituna. En það getur orðið snúið og það mun taka tíma. En ég tel eðlilegt á þessari stundu, þar sem er búið að grauta hlutunum saman í þessari tillögu Sjálfstæðisflokksins og hefði verið miklu betra ef hún hefði eingöngu lotið af forsögunni í staðinn fyrir að vera að taka á nokkrum atriðum sem eru í tillögu Framsóknar flugvallavinna, að þessu verði vísað til borgarráðs. Þar getur Sjálfstæðisflokkurinn lagt fram nýja tillögu þar sem varðar bara forsöguna. Ég get tekið út þar sem að varða dómkvadda matsmenn og haft eingöngu hina atriðin sem þeir munu ekki skoða og þannig er hægt að vinna þetta. Því það vill enginn draga þetta mál á langinn. En það að halda það að við getum farið að skoða það sem dómkvaddir matsmenn skoða eru þetta algjört þekkingarleysi. Og það sem kom hérna fram áðan frá borgarfulltrúanum Mörtu Guðjónsdóttur og upplýsingafulltrúinn hefði sagt 2016 eða 2015 að það væri mygla og þetta væri hönnunargalli, það lá alveg ljóst fyrir. Það er búið að liggja heldur ljóst fyrir sem að byrja að skoða þetta mál að þetta er annarkvort byggingar eða hönnunargalli. Þannig að það voru ekkert nýtt, það voru ekkert nýjar upplýsingar. Hönnunar og byggingargalli eru hlutir sem dómkvaddur matsmaður skoðar. Ástæður þess af hverju lekur þetta hús, af hverju myglaði því, af hverju rakið því. Það er vegna þess að það er eitthvað að húsinu sem öllum líkingum á rekja til byggingar húsins er hönnunar þess. Og síðan verða afleiðingarnar raki og mygla af því það lekur. Einfaldara gæti það nú ekki verið. Það sem að erfitt er að skoða ýmis atriði sem eru í þessum tillögum sem að dómkvaddir matsmenn eru að skoða, einfaldlega vegna þess að við höfum ekki aðgang að slíkum aðilum, þá tel ég réttast að báðum þessum tillögum verði vísað til forsætisnefndar, til borgarráðs og það væri þá hægt að búa til einhverjar 3 tillögur úr þessum 2 tillögum. Það væri hægt að skoða 2 þætti sérstaklega og bíða með þann þátt sem að dómkvaddir matsmenn skoða. Ef við ætlum að hafa skynsemin í þessu. Svo getum við náttúrulega auðvitað haft pólitíkina í þessu og viljað eitthvað allt annað. Og þetta mál er það stórt og viðamikið að við þurfum að hafa skynsemina í þessu máli. Það er það sem að skiptir meginmáli. Þá hefur Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og það er Áslaug María Friðriksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti borgarfulltrúar. Ég get nú ekki setið orðalaus undir þessari orðræðu frá borgarfulltrúanu Guðfinnu Jóhannu Guðmundsdóttur. Mér finnst rétt hjá henni að það er að vinna þetta mál skynsamlega.
og ég held við eigum að reyna að gera það bara af okkar bestu getu. Því sem ég svaraði hér áðan var bara nákvæmlega það sem kom fram í ræðu borgarfulltrúans, þar sem hann hélt því fram hér í ræðustól að Sjálfstæðisflokkurinn væri með einhverjum hætti með því að leggja fram sína tillögu að beina athyglinni eitthvað annað en hún ætti að vera að fara. Þess vegna svaraði ég því að það væri ekki rétt. Og ég spyr nú bara hver eru á atkvæðaviðum, ég held að það sé nú alveg algjörlega ljóst, hver nú þar fremstur í flokki, stokkin út á vettvanginn með háfinn við hönd. Ég held að allir sjáu það nú í þessum sal. Mér finnst líka mjög athyglisvert að í öllu þessum máli þá er sko þrátt fyrir að vera að tala að fara í gegnum máli á skynsaman hátt og slíkt, þá er borgarfulltrúinn samt alltaf að gefa sér að viðhaldi hafi verið ábótavant. Þetta, það er engar alveg staðreyndir á borðinu þetta. Þannig að við í stjórninni til dæmis höfðum enga ástæðu til að vera að fjalla viðhald hússins fyrr en við sáum að það var verið að gera við húsið að sjálfsögðu. Þá fyrir við að leggja fram fyrirspurnir og spyrja hvað það kosti og hvað sé í gangi og hvað máli fjalli. Nú svo auðvitað komið í ljós að það var gerð úttekt á ástandi hússins á sínum tíma áður en kaupsamningur var gerður, sem að hefur skýra niðurstöður að það þyrfti óverulegar úrbætur á húsinu. Þetta liggur fyrir, þetta þarf auðvitað að rannsaka. En málið hefur allt verið lagt upp þannig af hendi borgarfulltrúa Guðfinnu Jóhönnu Guðmundsdóttur að þetta snúist eingöngu viðhald. Það er bara ekkit endilega þannig. Látum bara rannsókn fara fram, hún þarf að vera bæði á því hvort að viðhald hefur ábótavant en líka aðra þætti málsins. Ég bið að borgarfulltrúum að virða ræðutíma. Andsvari svarar Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, það er alveg ljóst að borgarfulltrúinn Áslaug María Friðriksdóttir hefur hvorki lesið tillögu Framsóknar um flugvallavinnu né hlustað á það sem ég hef sagt hér í dag. Það sem ég hef ítrekað talað hönnunar og byggingagallar, ekki viðhald, og mér sé útskýrið það áðan mismunun á þessu tveimur. Þegar það kemur upp byggingar eða hönnunargalli og það er ekki brugðist við, þá er það vegna, þá er kallað úrbætur. Það er talað úrbætur, ekki viðhald, heldur úrbætur. Viðhald er allt annað. Það er þegar viðhald er ekki sinnt á gömlum eignum. Ég fór yfir þetta allt áðan og eflaust hefur borgarfulltrúum verið fram á meðan. Þannig ég ætla nú ekki að ræða þetta aftur. Varðandi verkiskýrsluna þá benti ég líka hér áðan sem var gerð þegar sala hússins eða þessi lánagerningur fór fram, að það er ekkert sérstaklega fjallað þetta vesturhús í verkiskýrslunni og spurning af hverju var sett inn í leigusamningin, endurbætur og viðhald. Beina athyglinni eitthvað annað, já, það liggur ljóst fyrir að Sjálfstæðisflokkurinn, því þegar maður les tillögu Sjálfstæðisflokksins að þá gengur tillagan út á það að skoða forsöguna. Það er aðalatriði í þeirri tillögu, að skoða hvernig var staðið að ákvörðun byggingu hússins. Tillagan sem var lögð fram að Framsókn og flugvallavinnu á 50 í borgarráði, hún snýr á allt öðru. Fyrir utan að því að Sjálfstæðisflokkurinn er með smá sem varðar í rauninni þessi atriði sem umræðir í dag, en aðalega gengur tillaga Sjálfstæðisflokksins út á það að skoða forsöguna. Og eins og kom fram í máli mínu hér áðan, endilega legg ég fram tillögu þetta eingöngu. Skoðum forsöguna. Skoðum alla forsögu varðandi allar ákvarðanatökur byggingu húsa í borginni. Það er algjörlega sjálfsagt. Ég mun ekki greiða atkvæði gegn tillögu sjálfstæðismanna að láta fara fram einhverja skoðun á ákvarðanatöku varðandi upphaf þessara ákvörðunar. Og jú, það liggur ljóst fyrir að 2 borgarfulltrúar, ef ekki 3 sjálfstæðismanna, eru á leið í prófkjör. Það hins vegar liggur ekkert fyrir að sú sem hér stendur sé á leiðinni neitt slíkt, þrátt fyrir þessar fullyrðingar
borgarfulltrúan Áslaugu Maríu Friðriksdóttur. Jæja, þá hefur Guðfinna Jóna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvörum telst lokið og næstur tekur til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka fyrir þá umræðu sem hefur farið fram þetta mál hér í dag. Nú, það svo sem ekki miklu við að bæta. Ég vil samt að segja að ég svolítið undrandi á málflutningi Guðfinnu Guðmundsdóttur. Neita því ekki að það eru ýmislegt hennar mál sem maður hefur getað tekið undir, en maður verður líka varið eitthvað svona pirring eða reiði hjá henni í garð Sjálfstæðisflokksins. Aðalega kannski vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, leyfði sér að flytja tillögu málið á þessum borgarstjórnarfundi. Og það eins og borgarfulltrúinn hafi einhvern veginn talið að vegna þess að hún flutti sína tillögu sem sagt á borgarráðsfundi á fimmtudaginn, þá hafi einhvern veginn ekki verið rétt að Sjálfstæðisflokknum að leggja þessa tillögu. Og það er bara rétt að upplýsa borgarfulltrúanum það að það er bara löng hefð fyrir því í borgarstjórn að þegar að einhver stórmál eru uppi, þá hefur alveg gerst að það hafa komið fram á sama tíma tillögur slík mál, sama málið, og ekkert að því í sjálfu sér. Ég held að menn hafi alveg getað satt sér það sjálfur bara í síðustu viku, þegar þetta allt er að koma upp að Sjálfstæðisflokkurinn, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins myndi tjá sig með eitthvað málið með einhverjum hætti og flytja tillögur. Og ég held að það gerir tillögu Sjálfstæðisflokksins ekkert verri þó að tillaga hafi verið flutt daginn áður í borgarráði svipaðan hlut, og ég held að það gerir tillögu Framsóknarflokksins heldur ekkert verri að Sjálfstæðisflokkurinn flytti þessa tillögu. Ég held að mörguleyti sé þessar tillögu bara báðar ágætar. Mér finnst tillaga Sjálfstæðisflokksins vera betri og ég rökstuddi það hér áðan að mér fannst tillaga Framsóknarflokksins svolítið vera með áhersluna á viðhald hússins, en hins vegar segir í tillögu okkar Sjálfstæðisflokksins með leyfi forseta: athugað verði hvernig staðið var að byggingu hússins á sínum tíma og hvernig staðið hefur verið að viðhaldi þess eftir að hafa tekið í notkun. Þetta er alveg skýrt. Ég held að það þurfi ekkert að fara fram á okkur sérstakann lesskilning að þegar menn lesa þessa setningu, að það er alveg ljóst, þessi tilgangssetning sem er þarna, að það á bæði að fjalla þá líta á heildarmyndina, líta bæði á byggingu hússins og viðhaldið. Það er einfaldlega allt undir, og ekki ætla ég að dæma það fyrirfram. Ég ætla ekki að taka stertir orða kannski orsakinnar og borgarfulltrúinn svo undan mig talaði. Það kemur bara allt í ljós, og ég held að borgarfulltrúar gætu bara allir verið sammála það að þetta þarf að rýna af hlutlausum aðilum, og þá kemur þetta í ljós og líka hvar ábyrgðin liggur. Og ég verð að segja það, mér finnst svolítið það vera svona að drepa umræðan á dreif málinu þegar að hér í jafni fara að leggja til að það sé sjálfsagt að skoða bara byggingu allra húsa í borginni. Það er nú bara þannig. Og þá held ég að sé verið að beina athyglinni svolítið annað. Og síðan er sagt hér að þessar tillögur borgarfulltrúinn sagði að þessar tillögur væri ólíkar, en samt einhvern veginn talað þannig eins og það hefur verið eitthvað dónaskapur á Sjálfstæðismönnum að leggja fram sína tillögu. Að tillaga Framsóknarflokksins hefði alveg tekið þetta. Hún segir í annarri setningunni að tillögurnar séu ólíkar, en í hinni tillögunni að það sé svo margt í tillögu Framsóknarflokksins að Sjálfstæðisflokkurinn hefði bara algjörlega getað tekið undir hana. Og ég er ekki sammála því, og við erum bara ósammála þetta. Hins vegar er ég alveg sammála því sem kom fram með borgarfulltrúanum að það er mjög mikilvægt að láta skynsemina ráða í þessu máli, og hún talaði annars vegar skynsemina og hins vegar pólitíkina, og það má vel vera að hún hafi það átt við sína tillögu hvað það varðar. Og ég vil þá bara segja það í tilefni að í tillögu okkar Sjálfstæðismanna
þar eru þessi tveir hlutir sameinaðir, skynsemi og pólitík. Þetta tvennt getur vissulega farið saman og hveti þá borgarfulltrúa til þess aðra á þeim grundvelli að samþykkja tillöguna okkar. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lók í máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það er Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, það var einstaklega gaman að hlusta á ræðu borgarfulltrúans Kjartans Magnússonar, sérstaklega í huga þess að þessa svona, hvað á ég að kalla þetta, fórnarlambsviðhorf þegar það var Sjálfstæðisflokkurinn sem ákvað það að hefja þessi leiðindi hér í borgarstjórn með því að leggja borgarfulltrúanum orð í munn og hafa uppi skoðanir fyrir borgarfulltrúan sem hér stendur. Það er Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Þá telst andsvörum lokið og einnig þessari umræðu. Og við vindum okkur þá í... Já, og þá ætla ég að bera upp þá tillögum að vísa tillögu undir lið 4 og tillögu undir lið 5 til borgarráðs til frekari sikkur lagi. Hér óska eftir því að það verði greidd atkvæði hvora tillöguna fyrir sig. Þá ber ég upp tillögu borgarráðs fulltrúa Framsóknar og flugvallarlína við að borgarfulltrúum að vera viðstadda við atkvæðagreiðslu. Þá ber ég upp tillögu borgarráðs fulltrúa Framsóknar og flugvallarvinna úttektarnefnd vegna skemmda á húsi Orkuveitu Reykjavíkur samanber 40. lið fundargerðar borgarráðs frá 31. ágúst 2017 að vísa henni. Eitthvað athugasemdir? Nei, bara. Nei, allt í lagi. Við erum að vísa henni til borgarráðs. Þau ykkar sem að samþykki það gefið þið merki til umfjöllunar í borgarráði. Já, það telst samþykkt samhljóða. Tökum við fyrir liði númer 5 sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins opinbera rannsókn vegna milljarða tjóns á húsi Orkuveitu Reykjavíkur. Við ætlum að vísa henni einnig inn til borgarráðs. Þau ykkar sem að samþykki það gefið merki. Einhver á móti. Það telst, þau búa bókanir, það telst, allir áskilja sér rétt til bókana. Það telst þá samþykkt með 11 atkvæðum gegn, nei, já, 11 atkvæðum gegn 4 atkvæðum fulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þá vindum við okkur aftur í dagskrá. Við erum komin í 7. lið, það er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins úttekt og endurbætur á húsnæði leik- og grunnskóla. Og málshefjandi þar er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ástand Orkuveitu hússins er ekki eina húsið þar sem er mjög slæmt ástand. Því að ástand leikskóla og skólabygginga er víða afar slæmt og þarfnast mikils viðhalds og endurbóta. Eðlilegu viðhaldi hefur ekki verið sinnt árabil og ekki brugðist við fyrir neyðarástand kemur upp. Ástandið er reyndar orðið svo slæmt sums staðar að húsnæðið er að grotna niður og er orðið heilsuspillandi eins og sjá mátti af fréttum í sumar af leikskólanum Kvistaborg, þar sem uppkom mygla og mölflugur flugu allt hús. Húsnæði var orðið það heilsuspillandi að starfsmaður veiktist og þurfti að hætta. Búið var að benda á það árum saman að raki var í húsinu og ekki brugðist við fyrr en á vormánuðum og þá farið í bráðabirgða viðgerðir sem dugðu skammt. Það sem enn verra var að hvorki starfsmenn né foreldrar fengu að vita að þarna væru mygluskemmdir að ræða og leikskólastjórinn kemst að því fyrir tilviljun. Þetta minnir svolítið á annað mál sem átti að þaga yfir í sumar sem var fráveitumálið í Faxaskjóli. Þetta er kannski ekki tilviljun.
Það er ábyrgðarhlutur að borgaryfirvöld þögðu yfir ástandinu og létu hvorki starfsmenn né foreldra vita af því að húsnæðið væri orðið heilsuspillandi. Því miður er þetta ekki eini leikskólinn sem þarfnast verulegs viðhalds. Því fleiri leikskólastjórar hafa bent á að staðan sé óviðunandi og ástandið víða slæmt. Það er orðið löngu ljóst að það þarf að gera átak í viðhaldsmálum skólabygginga og gera úttekt á ásigkomulagi þeirra. Kanna þarf sérstaklega hvar séu rakaskemmdir og hvort mygluskemmdir sé að ræða og ráðist verði strax í framkvæmdir þar sem húsnæði geti verið talið heilsuspillandi. Ég vona að tillögu minni verði vel tekið því það er ekki boðlegt og við eigum ekki að sætta okkur við það að bjóða börnum eða starfsfólki upp á heilsuspillandi húsnæði. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og næstu tekur til máls borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú byrja því að þakka fyrir að taka þetta mál upp. Ástand fasteigna Reykjavíkurborgar er metið reglulega í tengslum við árlega fjárhagsáætlanagerð og brugðist við ábendingum þess á milli. Umsjónum með viðhaldi sinnt frá 4 hverabækjastöðum undir handleiðslu fasteignastjóra á hverjum stað. Þeir fara á hverju ári yfir ástand þeirra mannvirkja sem þeir hafa umsjón með í samvinnu við stjórnendur þeirra starfsemi sem er á hverjum stað, verkefnum við forgangsröð eftir fjármagni hverju sinni. Og það er engin launung á því að eftir hrun þá var það skorið alveg gríðarlega niður, en eftir að síðasti meirihluti í raun og veru tók við að þá var farið að setja inn sérstaka átakspotta 800 milljónir á ári sem var annars vegar til að efla atvinnu og hins vegar til þess að sinna þeim verkefnum sem að mikilvægast voru. Í ár var síðan bætt í venjulegt viðhald og endurbætur umtalsvert frá fyrra ári og þau verkefni fá forgang sem varða öryggi og heilsu notenda mannvirkjanna. Það er haldið utan ástand mannvirkjanna á sérstökum eignavef og þar eru viðhaldsáætlanir fyrir hverja og eina fasteign og stjórnendur starfseminnar og fasteignastjórar hafa aðgang að þeim með aðgangsorðum, en það er líka hægt að skoða þetta með almennu aðgangsorði ef einhver hafa áhuga á því. Það eru síðan gerðar á sirka 5 ára fresti stærri heildarúttektir, einar gerð 2012 á ytra ástandi leikskóla og það ætti ýmsum að vera kunnugt það að slík heildarúttekt stendur núna yfir og stendur fyrir dyrum og hefur það verið kynnt meðal annars í fundaherferðinni sem fram fór í skólunum snemma sumars og í rammaáætlun í júní að það var bætt verulega inn í viðhaldsfé og verður bætt enn frekar inn á 5 ára áætlun. Því að við höfum gefið þau skilaboð skýrt út í skólana að rétt eins og í malbygginu að þá verði gerður núna 5 ára viðhalds- og endurbótapakki til þess að vinna upp fyrir mögra árin sem að ýmis starfsemi skólana þurfti að þola 2009, 10, 11. Leik- og grunnskólabyggingar hafa verið í ákveðnum forgangi og miklum forgangi í þessu sérstöku átaksverkefnum undanfarin ár og í ár, bara til þess að gefa mynd af tölunni, þá erum við að setja 2,2 milljarða til viðhalds fasteigna. Þar af 1258 milljónir í almennt viðhald og síðan 800 milljónir í þessi sérstöku átaksverkefni. Og hækkunum milli ára var 300 milljónir eða 34% í almennu viðhaldi og það verður hækkað enn frekar á næsta ári. Listarnir yfir verkefnin eru lögð fram reglulega og ég veit að líka fylgst með þessum málum inn í skóla og frístundaráði. En þessa dagana er verið að heimsækja alla leik- og grunnskóla og í framhaldi af því verður forgangsraða fyrir næsta ár. Því verki á að vera lokið miðjan nóvember og í framhaldi og grundvelli annar úttektar sem framkvæmdar
hafa verið á undanförnum árum verður gerð heildaráætlun til lengri tíma. Varðandi það sem sérstaklega kemur fram í þessari tillögu, þar sem raka- og lekavandamál sem skapa myglu, þá er rétt að halda þetta til haga þannig að enginn þurfa að velkjast í vafa það að það er strax brugðist við að finna orsök vandans og síðan í framhaldi unnið að lagfæringu. Mygla kemur auðvitað í framhaldi af leku eða raka, þannig að þar hefur verið áhersla í þessum átakspakkum undanfarin ár að laga með endurbótum á því sem kallaði veðurkápur. Það getur verið endurnýjað þökum eða ytra byrði. Nokkuð stærri verk hafa komið fram með þess háttar vandamál og þar hefur verið unnið að úrbótum í samráði og samvinnu við notendur. Ég vil bara ítreka þakkir fyrir að vekja máls á þessum mikilvæga málaflokki sem hefur verið í töluverðum fókus á undanförnum árum og verður það áfram og núna bætast við ár fyrir ár meiri peningar þannig að við getum gert betur og betur. Borgarstjóri lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvar við ræðu borgarstjóra og það er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, í sumar þá lagði ég fram fyrirspurn í borgarráði þessi mál og óskaði eftir því að það yrði gerð úttekt á þessum málum, á ástandi og ásigkomulagi leikskóla og grunnskólabygginga og hvort að einhver framkvæmda áætlun lægi fyrir. Það er dálítið einkennilegt að nokkrum vikum, mánuðum síðar, að þá komi svarið þegar ég set loksins málið á dagskrá hér í borgarstjórn. Það er kannski vegna þess að borgarstjórnarfundirnir eru opnir og það er ekki hægt að komast undan því að svara. En mér finnst þetta vera ansi langur tími að fá svar við þessu. Hins vegar er það ánægilegt ef það á að bæta í varðandi viðhaldið og bæta fjármagni til þess. En borgarstjóri minntist á hér að það væri strax brugðist við ef að raki eða mygla kæmi upp. Það var ekki í tilfellinu í Kvistaborg og leikskólastjórinn þar sagði í fjölmiðlum að hún hefði árum saman bent á það að það væri raki í byggingunni og það var ekkert aðhafst, bara svo því sér til halda hafið. Já, við erum Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar við ræðu borgarstjóra, andsvarum telst lokið og næstu tekur til máls Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér er fjallað mikilvægt mál en því miður er tillagan sem að hér er undir kannski ekki alveg nægilega vönduð og ég vil aðeins útskýra þá niðurstöðu mína. Í fyrsta lagi þá gefur tillöguflytjandi sér þá forsendu ástand skóla og leikskólabygginga sé víða afar slæmt og þarfnist mikils viðhalds og endurbóta en það er engin gögn lögð fram sem styðja þessa fullyrðingu, engin greinagerð. Og ef við miðum við árlegar ástandsskýrslur Heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur sem við fáum á hverju ári inn til áheyrnar í skóla- og frístundaráði þá stenst þessi fullyrðing einfaldlega ekki skoðun. Þannig kom fram í nýjustu samantekt Heilbrigðiseftirlitsins sem að kynnt var á fundi skóla- og frístundaráðs í vor, 8. mars síðastliðinn. Þar kom fram að ástand leikskólabygginga væri almennt nokkuð gott þó auðvitað væru atriði í einstökum byggingum sem að betur mættu fara. Sérstaklega var tekið fram að ástand leikskóla lóða hefði batnað mikið frá fyrra ári. Það kom fram í þessari sömu kynningu að rakaskemmdir í leikskólahúsnaði væru ekki útbreiddar en þar sem slíkt væri að ræða tengdust þar gjarnan afmörkuðum stöðum, til dæmis einum glugga þar sem viðgerða væri þörf. Og eins og borgarstjóri benti á, sérfræðingar umhverfis- og skipulagssviðs leggja áherslu á að ef slík mál koma upp þá sé tafarlaust brugðist við að greina orsakirnar og síðan ráðist í framkvæmdir í kjölfarið. Varðandi grunnskóla kom fram í þessari sömu kynningu Heilbrigðiseftirlitsins að ástand skólabygginga væri almennt ágætt, starfsmannaaðstaðan hefði batnað og ástand skólamötuneita hefði batnað mikið milli ára og væri nú tiltölulega gott. Mestur fjöldi athugasemda var hins vegar gerður við húsnæði frístundaheimila og það er eitthvað sem þarf að skoða sérstaklega. Annað sem ég hef í þessa tillögu athuga er að hún er lögð fram þegar að vinnan sem að hér er
lagt til að fara af stað þegar hafin, sem að óneitanlega frekar vandræðalegu galli á tillögunni. Það svo sem engin glæpur í sjálfu sér ef að engar upplýsingar þessa vinnu hefði komið fram eða áformin, en það því miður öðru nær. Það margir mánuði síðan að var kynnt á fundum sem að ég, sviðsstjóri skóla- og frístundasviðs og skrifstofustjóri grunnskólaskrifstofu áttum með kennurum í öllum 36 grunnskólum borgarinnar, að við myndum láta vinna nákvæma áætlun á ástandi skólahúsnæðis og mat á kostnaði við nauðsynlegt viðhald og endurbætur, sömuleiðis á endurnýjun húsgagna og búnaðar og svo framvegis. Þetta kemur hér fram í þessari glæru sem að þeir eiga að kannast við sem að hafa setið fundi skóla- og frístundaráðs. Þetta glærukynning sem við fórum með í ráðið fyrir nokkrum vikum síðan og var sem sagt kynnt í öllum grunnskólum borgarinnar í júní. Og þarna kom fram að skóla- og frístundasviðið myndi beita sig fyrir því í samstarfi við umhverfis- og skipulagssviðs að það yrði unnin nákvæm úttekt á húsnæði skóla í borginni og kostnaðarmat á framkvæmdum og ættu niðurstöður að liggja fyrir eigi síðar en áramótin. Borgarstjóri staðfesti síðan þessi áform á fjölmennum fundum með öllum leikskólastjórum og grunnskólastjórum í borginni núna í ágúst og þar voru kjörnir fulltrúar í skóla- og frístundaráði sérstaklega boðnir velkomnir. Og þar var það staðfest að þessi vinna færi fram í haust. Nú efnislega varðandi tillöguna þá vil ég gagnrýna það að sjónarhornið einfaldlega allt og þröngt. Það ekkert nóg að fjalla eingöngu rakaskemmdir og myglu, en það kemur fram að það eitthvað sem að borgin reynir að breiðast strax við. Heldur þarf að meta ástand húsnæðis heildstætt og taka þá mun fleiri þætti inn eins og til dæmis hljóðvist, lýsingu, loftræstingu, hitastýringu, aðgengi fatlaðra, starfsmannaaðstöðu og svo framvegis, og þetta í samræmi við þær niðurstöður sem við höfum verið að fá úr starfshópum á vinnuaðstæðum bæði grunnskólakennara og leikskólakennara á þessu ári. Og síðan bara í lokin eins og borgarstjóri rakti þá erum við sem betur fyrir á þeim staða núna árar betur í borgarbúskapnum. Það hægt að setja meira fjármagn í viðhald og endurbætur á fasteignum og það sannarlega verið að gera það. Rúmlega þriðjungsaukning í framlögum til viðhalds á þessu ári og 2/3 af því fjármagni að renna í viðhald á skólahúsnæði, leikskólum og grunnskólum. Og það stefnir í að framlög til viðhalds á skólahúsnæði hækki 200 milljónir á næsta ári og losi þá milljarð króna. Viðhaldi þar af leiðandi að komast mjög kyrfilega á dagskrá nú þegar betur árar og það gott. Það nauðsynlegt því að aðrir þættir hafa verið í forgrunni undanfarin ár. Og ég styð þá forgangsröðun að við byrjuðum á því eftir hrun að verja störfin, síðan var farið í að bæta í kjörin hjá starfsfólkin okkar, þar með talið kennurum, og nú röðin komin að starfsumhverfinu þar sem að húsnæði, búnaður og vinnuaðstæður almennt undir. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og fyrst Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég skil ekki hvernig borgarfulltrúi Skúli Helgason kemst að því að sjónarhorn tillögunnar sé of þröngt og það sé bara verið að biðja að kannaðar verði rakaskemmdir og mygluskemmdir á leik- og grunnskólahúsnæði. Það verið að biðja í tillögunni að það sé gert úttekt á ástandi og ásigkomulagi þessara bygginga. Ég tel að það sé ekki þröngt sjónarhorn. Það feli heldur í sér að þessar byggingar verði teknar út heildstætt en það verði sérstaklega í leiðinni kannað hvort rakaskemmdir og mygluskemmdir sé að ræða. Vegna þess að við vitum að slíkar skemmdir að þær hafa heilsuspillandi áhrif og það aðkallandi að það sé skoðað fyrst. Þá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar og andsvari svara Skúli Þór Helgason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég fer ekki ofan af því að sjónarhornið á þröngt. Það vantar inn í öll þessi atriði sem ég nefndi hér áðan og lúta að því að húsnæði auðvitað eitt af því sem skiptir miklu máli varðandi vinnuaðstæður okkar starfsmanna og mikilvægt að við förum inn með þeim gleraugum að við viljum
bæta þar betur. Að öðru leyti vildi ég bara árétta það að mér finnst tillagan, þó hún sé vonandi lögð fram og örugglega af góðum hug, hún að boða það að ráðist verði í vinnu sem þegar hafin og þar af leiðandi hún ónauðsynleg og ég legg til að henni verði vísað frá af þeim sökum. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari og næst til að koma upp í andsvör Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi. Frú forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Borgarfulltrúinn Skúli Helgason svaraði hér til þar sem ég ætlaði nú kannski að spyrja hann hvað hann ætlaði að gera við tillöguna og það að vísa henni frá að því að vinna sér þegar hafin. Og mér finnst við vera raunverulega komin í þann skotgrafa hernað í þessu máli að ætla að taka formið fram yfir efni tillögunar. Og ég vil því spyrja því það hefur ekki komið fram í máli borgarfulltrúans Skúla Helgasonar hvort að honum finnist hvort honum finnist ekki að það þurfi að taka á þessum málum og þá ég að tala að ekki að bíða fram á næsta fjárhagsár heldur núna. Mér fannst það ekki koma skýrt fram í ræðu borgarfulltrúans vegna þess að sem formaður skóla- og frístundasviðs þegar við fáum fréttir af jafn alvarlegum athugasemdum eins og komið til fram á Kvistaborg og mörgum öðrum leikskólum sem hafa ekki farið í fjölmiðla en maður þarf ekki annað heldur en að fara að skoða þá til þess að sjá að þar sé víða pottur brotinn. Þá óska ég eftir að borgarfulltrúinn geri grein fyrir þessu. Ég áskil mér rétt til bókunar undir þessum lið, forseti, og ætla að fá að lesa hana hér upp og hún svo hljóðandi. Mikilvægt að fjármunir sé forgangsraðað nú strax í upphafi skólaárs 2017 í bráða viðhaldsframkvæmdir fyrir leikskóla. Leikskólabörn okkar yngstu þegnar eiga ávallt skilið að aðbúnað þeirra sé alltaf hafin yfir allan vafa þegar kemur á hollustu og aðbúnaðháttu þeirra. Mikilvægt ekki sé slegið af í þeim kröfum. Mér finnst einmitt að með því að vísa þessu frá eða ekki að taka á þeim bráðavanda sem og gera bráðaaðgerðaáætlun að þá séum við raunverulega að segja það að þeirra hagur skipti bara minna máli heldur en annarra. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar og andsvari svara Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég nefndi það hér áðan að það væri að fara rúmlega þriðjungi meira fjármagn í viðhald hjá borginni núna á þessu ári heldur en í fyrra. Og þar að verður 2/3 að fara í skólahúsnæði. Og ég held að þurfi ekkit frekari vitnana við hver skoðun mín á þeim efnum. Við erum öll algjörlega sammála það í meirihlutanum að þetta mikilvægt verkefni, að setja núna meira fjármagn í viðhaldið af því að við eigum meiri fjármunum úr að spila núna út af góðri stöðu borgarstjórs. Þannig að það kristaltært að við teljum mikilvægt að setja meira fjármagn í viðhaldið og við erum að sýna það í verki. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari og Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir veitir andsvar öðru sinni. Frú forseti, borgarstjóri, ágæta borgarstjórn. Ég þakka borgarfulltrúnum fyrir að koma hér upp og svara mér, andurs þó að mér finnst hann ekki svara því hvort hann finnst þetta ekki örugglega brýnt. Það var nú þannig að við lögðum fram, það var samþykkt tillaga meirihlutanum lækkun leikskólagjalda 300 milljónir, var það ekki rétt hjá mér, núna þessu 200 milljónir á þessu ári. Og það eru fjármunir sem hefðu auðveldlega, og við tókumst á það í borgarstjórn á þeim tíma, meðal annars að forystu Sjálfstæðisflokksins sem ræddi þar að það hefði betur fjármunum varið í að annaðhvort auka reyndar greiðslu til leikskólakennara og starfsfólks þar eða þá viðhalda húsnæðinu sem alveg ljós núna að í brýnni þörf, ekki síður heldur en orkuveituhúsnæði sem fólk flutt út. Við erum með húsnæði Reykjavíkurborg upp í Mjódd þar sem við erum búin að flytja út ákveðna starfsemi. Þetta að koma upp alls staðar, ég vil láta bara börnina því þau eru minnsti hópurinn bíða. Það Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, lokið við að veita andsvar öðru sinni og andsvari svarar Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Ég held að það hafi verið, forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að það hafi verið Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, sem talaði pólitískan hráskinnaleik fyrr á fundinum í allt öðru máli.
Mér finnst þessi tillöguflutningur ekki vera neitt annað en pólitískur háskynarleikur. Hér koma fulltrúar Sjálfstæðisflokksins með tillögu að ráðist verði í vinnu sem að þegar farin í gang. Og það fyrir löngu búið að tilkynna þessi vinna standi til og verði unnin á þessu hausti. Hún núna byrjuð. Af hverju verið að eyða tíma borgarstjórnar í tillöguflutninga af þessu tagi? Þessi fulltrúar vita mæta vel eða þeir hafa tekið eftir á fundum í sumar og í haust að þessi vinna í gangi og menn eru bara að reyna að slá sér til riddara hér í aðdraganda prófkjara fyrir næstu borgarstjórnarkosningar. Og síðan vísa ég því auðvitað til föðurhúsanna aftur, merkilegt að þurfa að endurtaka þetta aftur og aftur að börn ekkert að mæta engum afgangi þegar kemur að viðhaldsframkvæmdum. Það búið að marg ítrekað það í þessari umræðu að börn eru einmitt í sérstökum forgangi. Það sérstaklega verið að verja viðhaldsfjármunum í endurbætur og viðhald á skólahúsnæði, bæði leikskóla og grunnskóla og þeir fjármunir að hækka 200 milljónir á næsta ári með það sem núna og heildarpakkin að hækka 30%, hvorki meira né minna á þessu ári frá því fyrra. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, loki við að svara andsvari öðru sinni og stutta athugasemd gerir Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi. Frú forseti, borgarstjóri ágæta borgarstjórn. Örstutt, ég tek þetta þessum áhyggjum að koma með tillögu að ráðast í bráðaaðgerðir á næsta borgarstjórnarfundi. Það Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, loki við að gera stutta athugasemd og telst andsvörum athugasemdir lokið og þá tekur næstu til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Það ekki á leiki? Það ekki á leiki? Leikin? Já, forseti, góðir borgarfulltrúar, loft gerist nú læfi blandið. En ég ætla ekki alltaf langar að því, ég ætla bara að benda á að því að menn eru hér að tala pólitískan hráskinnaleik varðandi þetta, þá má bara vera hverjum borgarfulltrúa ljóst að borgarstjórnarmeirihlutinn hann með allt niður sig í þessu máli sem eins og sumum öðrum viðhaldsmál skóla í borginni. Ég hvet þá borgarfulltrúa sem hafa ekki gert það til að heimsækja þessa skóla. Við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins höfum á undanförnum árum heimsótt hvern einasta grunnskóla, leikskóla og frístundaheimili í borginni. Það með því ánægjulegasta sem við gerum vegna þess að starfið þarna allstaðar mjög gott. En það verður að segjast eins og að maður rekur í rogastans þegar maður kemur inn í suma skólana og sér hvernig viðhaldi hefur verið vanrækt og hvaða afleiðingar það hefur á húsnæðið og hvaða afleiðingar það jafnvel hefur á starfið í viðkomandi skólum. Borgarstjóri segir hér að leikskólabyggingar og grunnskólabyggingar séu í forgangi. Við getum ekki séð að svo er. Við vitum alveg að það mjög margt sem borgin langt að gera en fjármunir alltaf takmarkaðir. En svo sjáum við og við hljótum að líta á skólamálin, grunnskólamálin, þetta okkar lögbundna skylda að annast þennan rekstur og við höfum hér allir flokkar skilgreint leikskólamálin sem hluta af okkar grunnþjónustu sem við viljum gera vel. En svo þegar við sjáum hvernig framkvæmdafénu varið og í sumum tilvikum bara varið til óþarfa verkefna sem samt mjög dýr. Ég get nefnt viðbyggingu Grófarhússins sem ekki hefur verið sýnt fram á að sé full þörf fyrir, breytingarnar á Hásvallagötu, breytingarnar á Grensásvegi, gera upp eitthvað bragga í Nauthólsvík sem síðan á að leigja áfram, dýrar framkvæmdir á Gröndalshúsi og stofna þar nýtt safn og sem kostar töluvert fé og fyrir bara nokkrum mánuðum þá samþykkti meirihlutinn hér viðbóta framlög til Hörpunnar, til tónlistarhússins Hörpunnar til þess að bæta í reksturinn þar. Það segir sig bara sjálft þegar maður telur upp bara svona örfá atriði sem mann eftir að það alveg ljóst að þessi verkefni sem lög skyldu okkur ekki til að setja peningi í og þarna sem verkefni taldi upp þau nema 100 milljónum ef ekki milljarði þá skólahúsnæði okkar ekki í þeim forgangi sem þyrfti að vera. Það bara alveg ljóst
þó það sé eitthvað bætt í hans á milli ára og þessi átaksbottur sem er bara mjög þarfur. En við sjáum það þegar við lítum á það hvernig þessu 800 milljóna átaksbotti er ráðstafað, þá sjáum við að hann er í rauninni að fara að stærstum hluta bara að fara í bráða aðgerðir sem ekki væri hægt að komast undan. Það er bara þannig. Nú, og svo merkilegt hvernig meirihlutinn tekur tillöguna, og það er talað um pólitískan hráskinnarleik þegar við leyfum okkur að flytja tillögu þessi mál. Nú, meirihlutinn, hann hefur í mörg ár, hann hefur rauninni síðan 2010, það er ekki alveg sami meirihluti en Samfylking og Björt framtíð og þar á Besti flokkurinn hafa verið hérna í meirihluta saman síðan 2010. Allan þennan tíma hefur meirihlutinn bara verið í eltingaleik við sjálfan sig í ýmsum málum. Þetta er ekkit fyrsta tillagan sem við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins flytjum viðhald. Við höfum, mér lætur nær að segja að við höfum bara allan þennan tíma, þá höfum við gert þessi viðhaldsmála umfjöllunarnefnd í borgarstjórn, flutt hérna tillögur. Við fáum alltaf sömu svörin. Við fáum alltaf þau svörin, já, það er verið að vinna í þessum málum, það er átaksbottur þarna, það er áætlun í gangi, það er unnið að heildaráætlun, það er unnið að ástandsmati, það er unnið að áætlunum. Auðvitað borgarfulltrúar góðir, það er stöðugt unnið í þessum málum. Við erum með mjög góða fasteignadeild, þar sem eru mjög góðir sérfræðingar sem vinna þessum málum. Þeir fá bara ekki nægilegt fé til ráðstöfunar. Auðvitað eru þeir á hverju ári að ástandsmeta húsnæðið og koma síðan fram með tillögur og áætlanir sem auðvitað helgast að þeim fjármunum sem þeir fá frá borgarstjórn hverju sinni og vinna bara ágætisverk. Þetta er vinna sem er alltaf í gangi. En svo þegar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi flytur þessa tillögu og við komum þessa tillögu hingað inn, þá kemur Skúli Helgason, formaður skóla- og frístundaráðs. Hann kemur hingað upp og er svo rosalega undrandi á því að skuli vera flytt þessa tillögu vegna þetta sé alveg að fara í gang. En við höfum oft flutt þessar tillögur áður, þetta er svona déjà vu Við höfum flutt slíkar tillögur áður og það er alltaf sagt, skil ekki að þeir séu þess að flytja þessa tillögu hér því að við erum að vinna að málinu og þetta er allt í heildarskoðun og svo framvegis. Skúli Helgason borgarfulltrúi hefur talað hér allt kjörtímabilið eins og Samfylkingin hafi ekki haft fyrir 2014 og fortíð í menntamálum í Reykjavík. En sannleikurinn er nú samt sá að Samfylkingin hefur farið með formennsku í skóla- og frístundaráði síðan 2010 þó að Skúli hafi bara verið formaður síðan 2014. Og öll þessi mál, ég get alveg lofað þessum borgarfulltrúa því að þó hann hafi ekki verið skóla- og frístundaráði þá voru þessi mál stöðugt rædd og fólkið sem satt allir sem sátu þá í ráðinu á kjörtímabilinu 2010-2014, þeir höfðu alveg ríkan metnað fyrir menntamálum í borginni og þetta fyrir ástandi skólahúsnæði sem peningar voru á skortnum skammti. Þá var sami leikurinn leikinn og þá voru mjög margar tillögur til batnaðar í þessum málum. Sjálfstæðisflokksins afgreiddi þannig að það væri verið að skoða málið, það væri ástandsmat í gangi, það þyrfti að rýna. Það þyrfti starfshópur að fara í málið, síðan stýrihópur og fundið alltaf nýja nöfn á þessu hópa og það verið að greina málum svo framvegis. Eina raunin sem gerist þegar að Skúli Helgason borgarfulltrúi tekur við sem formaður skóla- og frístundaráðs 2014 er það að það tekið nýr hringur í þessari vinnu. Það lágu fyrir alveg fjölmargar skýrslur og álit og greinargerðir frá skóla- og frístundaráði frá milli 2010 og 2014 og fyrir nú utan allar ástandsskýrslurnar sem við fengum stöðugt frá fasteignadeildinni og framkvæmdasviðinu á þeim tíma. En það er eins og Samfylkingin hafi þessum söguru bara ákveðið að fara að kaupa sér tíma með því að hefja alla vinnuna aftur, láta því að það veri nýr maður komin í formennskunni í ráðinu, láta eins og það að hefja allir þessa vinnu upp á nýtt. Það var ekki hægt að kíkja á gömlu skýrslurnar og greinargerðir og framvegis. Og allt kjörtímabilið, nú fer kjörtímabilið að ljúka, en allt kjörtímabilið rauninni hefur mörguleyti ágætlega verið tekið í tillögur okkar sjálfstæðismenn þegar við höfum komið með þær og sagt að þetta fer til skoðunar og greiningar og svo framvegis. Og svo er búið að finna upp nýtt orð sem mér finnst mjög skemmtilegt. Það heitir djúpgreining vegna þess að menn átta sig á því, það er ekki hægt að segja stöðugt, það að greina málið vegna þess að það væri svo margar greiningar sem liggja fyrir frá fyrir tíma. Og þá var sagt, já, það var svona greiningavinna, nú erum við að fara í djúpgreiningu. Og því miður,
þetta kjörtímabilið stefnir í að verða eins og því síðasta, að það stefnir í að það verði litla breytingar til batnar og gerist ekki mjög mikið í menntamálum í Reykjavík á þessu kjörtímabili. En það muni hins vegar liggja fyrir einhverjir hillumetrar af skýrslum og ástandsgreiningum og djúpgreiningum og svo framvegis. Og þessi vinnubrögð gera það sjálfsögðu athugasemd við. Við sjáum að á 100 milljóna ráðstafað hverju ári í gæluverkefni á vegum meirihlutans sem ekki þörf fyrir. Og þessi peningar ættu heima auðvitað í því sem þörf fyrir á, þar sem húsnæði er orðið óviðunandi og þar sem nokkur 100 milljóna ári myndi skipta alveg gífurlegu máli. Og svo fyrir utan það að meirihlutinn taldi í vor kominn tími til þess að lækka leikskólagjöld 200 milljónir á ársgrundvelli. Og það er alveg rétt sem var rifið upp áðan við sjálfstæðismenn lögðu til að þeir eru notaðir annað til þess að bæta kjörun og starfsaðstæður og húsnæði og svo framvegis. En við sjáum það að koma betur og betur í ljós hvað það var í rauninni pólitískur háskinnaleikur að lækka þessi gjöld. Og mennur hér með ásakanir hérna tvist og bast að það séu kosningar sem ráði, það kannski það kosningar sem réðu þessu líka. Að ég sjáum hvað það var röng aðgerð sem var samþykkt í vor að lækka leikskólagjöld þegar að þörfin er svona æpandi í kerfinu, í skólum borgarinnar. Og þessi vinnubrögð verða að breytast og það verður að koma hér önnur forgangsröðun til skjalana í borgarstjórn. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst tekur til máls Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Nei, það er stutt ansvar, alveg rétt. Fyrst afsökunar á þessu. Skúli Þór Helgason hefur óskað eftir því að koma upp í andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Það væri hægt að halda mjög langa og ítarlega ræðu til þess að rekja í sundur þennan hnykil sem að Kjartan Magnússon borgarfulltrúi bauð okkur upp á. Stóð ekki steinn yfir steini í þessari ræðu. Þetta eru allt tilbúnar forsendur sem að gefa sér og síðan dregur hann ályktanir út frá þeim. Kjarni þessa máls er sá. Hér hefur verið skýr forgangsröðun í gangi alveg frá hruni bankakerfisins sem að tók meira og minna allt samfélagið með sér 2008. Byrjum á því að verja störfin, hækkum síðan launin og förum núna í vinnu aðstæðunar. Þar með tali viðhald á húsnæði. Þessi málaflokkur, skólar og leikskólar, er að taka langmestan part af því fjármagni sem að fer til viðhalds í borginni. Það er allir sammála það að það hefði þurft að gera meira ef við hefðum átt meiri pening, en hann var ekki til reiðu af því að það var 1/3 af tekjum borgarstjórs rifin út af hruni bankakerfisins. En forgangsröðunin var svona og ég hefði gaman af því að heyra Kjartan Magnússon gagnrýna hana. Áttu menn frekar að setja peningin í viðhald á þessum árum og reka þá starfsfólki í skólasamfélaginu, áttu menn ekki að hækka launin, frekar að setja peningin í viðhald. Hvað gera sjálfstæðismenn með skýrslur heilbrigðiseftirlitsins sem segja að ástand skólahúsnæðis sé almennt frekar gott, þó að auðvitað séu einstakar undantekningar á því, skiptir það bara engu máli? Hvar eru gögnin sem að staðfesta þessar yfirlýsingar sjálfstæðismannum að það sé allt í kalda koli varðandi ástand skólahúsnæðis í borginni? Það er engin gögn lögð fram, ekki neitt. Bara vísaði einhverja heimsóknir eins og Kjartan Magnússon borgarfulltrúi gerir iðulega hvað hann er duglegur að heimsækja skóla og leikskóla. Við gerum þetta reglulega, það er ekkit ástæða til þess að hafa orð á því að við komum við og heimsækjum okkar frábæra fólk í leikskólum og grunnskólum. Skiptir bara engu máli í þessu samhengi. Aðalmáli er það, hvernig er heildarmyndin? Er ástandið í klessu eða er það bara viðunandi? Staðan, þeir sem hafa tekið út segja að ástandið er gott og fer batnandi, en við erum engu að síður að setja meiri pening af því að auðvitað eru tilvik sem að við viljum bæta enn frekar, bara eins og allstaðar er í bæði opinbera geiranum og einkageiranum. Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi lokið við að veita andsvari svara Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Sannleikanum verður hver sáriðastur er svo einhvern sem ég held að sé vel hægt að gefa ræðu síðasta ræðu Skúla Helgasonar formannsskóla og frístundaráðs. Og beini til mér spurningu það hvað við vilja gera.
það var nú ákveðin sátt það á sínum tíma hvernig átti að bregðast við hér hennar málum eftir hrun og það var alveg ljóst að þá þurfti að slá ýmsu viðhaldi á frest sem var kannski að lagi ákveðin tíma. Nú síðan bara breytast hlutirnir og við förum ekki ofan af því að það er gersamlega óviðunandi hvernig hefur verið staðið að þessum málum síðustu ár og þegar maður fyrir heimsóknir í skólana þá sér maður mjög vel hluti sem bara hefði ekki mátt bíða og við gerum að sjálfsögðu athugasemd við það þegar á sama tíma hundruðum milljóna króna, jafnvel milljörðum, varið í aðra hluti sem ekki bráðnauðsynlegir og þann hluti nefndi ég hér áðan. Þá hluti bara til dæmis eins og viðbótarframlög í hörpuna í 10. sinna, ég man ekki hvað það til viðbótar því sem fyrir. Þessu fé hefðu við átt að verja öðruvísi og ég skoraði á borgarfulltrúa sem kannski hef ekki allir upplýsingar um málið að heimsækja bara á skólana og skoða þetta. En þá kemur formaður hingað upp, borgarfulltrúin og reynir að gera lítið úr þessum heimsóknum og segir að það skiptir bara engu máli í þessu samhengi. Ég held að sem vegna þessara heimsóknar sem við áttum okkur því borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að hvernig ástandið höfum kannski heildar sína málið vegna þess að við höfum heimsótt alla skólana í borginni, skólana, grunnskóla, leikskóla og frístundaheimili og gerum þetta reglulega og ég hef bara orðað á því vegna þess að við gerum það vegna þess að þegar við komum í þessari heimsóknir þá stundu sagt við okkur að við séum einu borgarfulltrúar sem hefur komið á kjörtímabilinu og oft sérstaklega tekið fram við okkur að sá sem núna formaður skóla og frístundaráðs, hann hafi ekki heimsótt alla skólana þrátt fyrir að hafa setið í þessu starfi í næstu heilt kjörtímabil. Þannig að ég er bara hvetan til þess að standa sig betur í þessum heimsóknum og heimsækja á kjörtímabilinu, ná því að heimsækja alla skólana og þá sér hann með eigin augum hvernig ástandið og það óviðunandi víða því miður. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari og andsvörum og Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, hann svarar andsvari öðru sinni. Forseti ágæta borgarstjórn, ég hef beðið eftir því að Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi eða Marta Guðjónsdóttir sem að flytja tillöguna komi með einhver gögn sem að styðji þessar fullyrðingar sem koma fram í tillögunni. Þessi borgarfulltrúi gerir ekki einu svona tilraunin til þess að rökstyðja það eða leggja fram nein gögn. Það engin gögn lögð fram í greinargerð með tillögum. Engin. Þetta byggir allt saman á kviksögum eða persónulegu mati þessar aðila eftir heimsóknir í skólana. Ég fer í hverri viku í heimsóknir í leikskólanum. Ég er búinn að fara í alla þá leikskóla sem að núna eru á þeim stað að þurfa helst á starfsfólki að halda. Og ég tek eftir því á fundum hvað sagt þar á meðal í skóla- og frístundaráði þegar sérstaklega farið yfir heildarmyndina af ástandi skólahúsnæðis. Það er greinilegt að þessi kjörnu fulltrúar þeir gera lítið með niðurstöðu heilbrigðiseftirlitsins. Það eru gögnin sem eðlilegt væri að vísa til ef að menn hefðu áhuga á því að vinna heimavinnuna sem að greinilega takmarkaður áhuga á að gera. Það er Skúli Þór Helgason, lokið við að veita andsvar öðru sinni og Kjartan Magnússon svarar andsvari öðru sinni. Nei, það ekki stutt athugasemd? Forseti, góðir borgarfulltrúar, ljótt og skylt að svara þessu. Ég held að það bara, með þau gögn sem eru fyrirliggjandi, þá blasti það nú bara svo við borgarfulltrúum að þarna þarf sko verulega að bæta í. Bæði ég nú ekki með þessar ástandsskýrslur með mér, en ekki með þessar skýrslur með mér, en hins vegar þá liggja alls konar skýrslur fyrir sem eru lögð reglulega fyrir ráðin eins og skóla- og frístundaráð og þar kemur mjög skýrt fram að það þarf virkilega að taka til hendinni meira heldur en gert hefur verið og nú skýrslur framkvæmdir og ástand skóla borgarinnar sem hafa verið lögð fram í ráðunum. Ég man ekki nákvæmlega hvernig þau voru lögð fram en nei, ég ætla ekkert að finna þær og senda þær. Ég held að sé miklu betur bara að finna þær og koma með þær hingað í borgarstjórn og sýna þær bara hérna á veggnum. Við höfum fengið alls konar myndir sendar borgarfulltrúa og hvernig ástandið og þetta hefur komið í fjölmiðlum í sumar. Þá komið fréttir úr Kvistaborg og þá talaði við 5 aðra leikskólastjóra og ég held að sé miklu nærtækara að tala bara við okkar starfsmenn sem eru á gólfinu, sem eru í framlínunni heldur en líka skýrslur, en við tökum þessari hvatningu mjög vel frá formannum að koma og leggja þessi gögn bara fram hér í borgarstjórn, getur bara gert það á næsta fundi. Þá telst andsvörum og athugasemdum lokið og næst tekur til máls Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi.
Forseti, borgarfulltrúar, þetta alveg búið að vera stór merkileg umræða. Sérstaklega í ljósi þess að ég held allir hér inni viti það að viðhaldi á eignum borgarinnar hefur verið illa sinnt og það vanrækt og borgin hefur sparað sér til tjóns. Varðandi þessi orðaskipti borgarfulltrúanna Skúla Helgasonar og Kjartans Magnússonar þar sem að Skúli Helgason óskar eftir gögnum að þá vil ég benda á viðtal sem að var tekið á vísi.is frá því 23. júlí. Það viðtal við borgarfulltrúan og samflokksmann Skúla Helgasonar, Magnús Már Guðmundsson, sem situr í foreldraráði leikskóla vegna myglu sem kom upp í leikskólanum Kvistaborg og þar segir með leyfi forseta: Magnús Már Guðmundsson situr í foreldraráði leikskólans en hann jafnframt borgarfulltrúi Samfylkingarinnar. Hann segir í skriflegu svari til blaðamanns Vísis að það sé mikilvægt að sinna viðhaldi á leikskólum borgarinnar. Svo kemur tilvitnun með leyfi forseta: Foreldrar á Kvistaborg og óskuðu eftir úttekt á húsnæðinu á sama tíma og við vonum það besta. Nú að ganga hratt og örugglega til verka til þess að tryggja að leikskólastarf geti farið fram með eðlilegum hætti hér eftir á Kvistaborg sem í grunninn mjög góður leikskóli. Það ljóst að þegar kemur að viðhaldi á leikskólum þarf að gera miklu betur. Börnin eiga alltaf að njóta vafans. Ég heimsótti í síðasta mánuði nokkra leikskóla og skólastjórnendur sögðu borgin að gera margt vel en þegar kæmi að viðhaldi þyrfti einfaldlega að gera betur. Ég mun beita mér fyrir því, segir í svari Magnúsar. Tilvitnun lýkur. Þannig að þarna nú alveg skýrt í blaðaviðtali við borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Magnús Már Guðmundsson, það sem að hann staðfestir að viðhaldi á leikskólum borgarinnar ábótavant og það þurfi að gera miklu betur og ætla að beita sér í því. Þannig að væntanlega mun hann borgarfulltrúinn Magnús Már Guðmundsson taka hér undir tillögu Sjálfstæðisflokksins. Það mun ég gera. Það liggur alveg ljóst fyrir að borgin hefur sparað sér til tjóns vegna fjárhagsstöðu borgarinnar þar sem aðalsjóðurinn búinn að vera í mínus lengi og hefur verið borin upp eignasjóðnum vegna skort á viðhaldi. Þannig að það þarf að drífa í þessu, það þarf að gera úttekt og það þarf að ganga í verkin. Því að þegar upp staðið verður það bara kostnaðarmeira og dýrara fyrir borgina því skemmdari sem húsnæði verður. Og ég vona það að þessi tilvitnun í viðtal við borgarfulltrúa Samfylkingarinnar opni augu borgarfulltrúans Skúla Helgasonar sem hefur óskað eftir einhverju staðfestingu og gögnum að hálfu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að leggja fram þessa tillögu sem góð tillaga og á auðvitað að samþykkja hann og drífa í þessu. Þá hefur Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil aftur minna á þessa mynd sem ég varpaði hér upp sem var staðfesting á því að þessi vinna hún í gangi. Hún var boðuð með fundum í grunnskólum borgarinnar í sumar. Þannig að það allir, eða eiga allir að hafa skilið ef þeir hafa hlustað á umræðuna, það allir sammála það í þessum sal að það þörf á því að setja meiri peninga í viðhald húsnæðis í borginni, þar með talið skólahúsnæðis. Við höfum síðan verið að benda á það í umræðunni, borgarstjóri og sá sem hér stendur, og það nákvæmlega það sem verið að gera. Verulega auknu fjármagni varið í þessi mál núna af því að það mikið skilningur á því að það þarf að gera það. Og síðan spurningin sú, eigum við að leyfa mönnum að mæta hér með leikþáttinn stolnar fjæðrir og segja þetta allt Sjálfstæðisflokknum að þakka því að hann hefur verið að leggja fram tillögur hluti sem að þegar búið ákveða að gera og ekki bara ákveða að gera, vinnan þegar hafin. Þar liggur pólitíski hráskinnarleikurinn sem að ég vil benda á aftur. Ég ætla að biðja borgarfulltrúa að ávarpa úr. Það hlægilegt að reyna að stilla málinu þannig upp að það sé ekki skilningur hjá mönnum að við þurfum að setja meiri peningi viðhald, það allir sammála það og við bendum á verkin sem staðfesta það. Þá hefur Skúli Þór Helgason lokið við að veita andsvar og andsvari svarar Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Ég ætla að biðja borgarfulltrúa að vera ekki með hróp og köll úr sal.
Forseti, borgarfulltrúar, hér nú viðtal á RÚV 24. júlí 2015 með yfirskriftinni Viðhald ekki verið sinnt nægilega vel og það viðtal við borgarfulltrúan Skúla Helgason þar sem segir með leyfi forseta: Það alveg klárt að viðhaldsþörfin hefur ekki verið fullnægt eins og menn hefði viljað sjá. Þetta dálítið svæsið dæmi eins og til dæmis á Kvistaborg. Er þetta boðlegt? Nei, það aldrei boðlegt. Svona dæmi þarf alltaf að grípa hratt og vel inn í þegar þau koma upp og sem betur fer var það nú gert í þessu tiltekna dæmi sem þið voru að fjalla í gær, en vissulega vilja menn ganga úr skuggum að menn séu komnir yfir vandann. Síðan þetta rakið í viðtalinu og segir hér með leyfi forseta: Það þarf að bæta verulega í. Við sjáum það á þessu ári fyrir fjármagni í viðhald á leikskóla og grunnskólum yfir milljarði í kringum 500 milljónir fyrir 2 árum síðan. Tilvitnun lýkur. Þannig að hér nú bara staðfesting á því viðtali við borgarfulltrúan Skúla Helgason, en ég óska eftir afstöðu borgarfulltrúan Magnúsar Már Guðmundssonar vegna þess að viðtal sem að ég vísaði hér í áðan, að viðhaldi væri ekki nógu vel sinnt og hann ætlaði að beita sér í því hvort hann telur ekki tilefni til þess að ganga hratt í verkið eins og tillaga borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins er. Þá hefur Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni. Andsvari telst lokið og næstu tekur til máls borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, mikið þetta nú fallegt. Hér gengur hver undir annars hönd og færi fram sönnur þess af hverju það verið að bæta við og bæta við inn í viðhald. Og það meiri sé að borgarfulltrúar meirihlutans sem gerir svo greið að lesa upp viðtöl þar sem að þeir lýsa þeirri skoðun sinni að þeir styðji það að það sé verið að bæta í viðhald sem síðan gert á fjárhagsáætlunum. Þetta nákvæmlega vegna þess að það var sparað mjög mikið eftir hrun, sérstaklega í viðhaldi, húsum og götum, svo bætt inn átaksbakka og síðan var bætt inn í almenna viðhaldið og enn betur og 300 milljónir til viðbótar á þessu ári og ennþá meira á næsta ári og síðan við að stilla upp 5 ára áætlun og að gera heildarúttekt til þess að það komi nú sem best niður og í forgang og það mála sem mála þarf og það bætt sem bæta þarf og það allir sammála þetta, en það þykjast allir verið eitthvað að rífast hvað? Var einhver að halda því fram að það hafi ekki þurft að bæta svona við eins og við höfum gert? Nei, við vorum að segja, já, það var bætt við vegna þess að það var þörf til þess að bæta við, alveg svo að það var bætt við í malbik að það þurfti að bæta við í malbik. Og þess vegna held ég að við eigum að enda þetta á þessum ljúfu nótum með að það eru greinilega allir sammála þetta, en fyrir þá sem ætla að hlaupa af stað núna í september 2017 og segja, það þarf að bæta í viðhaldið, þá er þið bara nokkrum árum og seinir. Eins og Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi hefur snilldarlega sýnt fram á með sagnfræðirannsóknum sínum. Það búið að benda á þetta fyrir löngu og það búið að bæta í og við erum áfram að því. Borgarstjóri lokið máli sínu og næstur tekur til máls Magnús Guðmundsson borgarfulltrúi. Frú forseti, ágæta borgarstjórn, ég var ekki hugsað mér að taka til máls undir þessum lið, en hér dregin inn í umræðina. Þetta voru komið svo sem skýrt fram, svo vinna sem hefur verið í gangi og í gangi. Það búið að bæta ríflega í á þessu ári til að sinna átaksverkefnum og viðhaldi. Varðandi þetta viðtal þá sem borgarfulltrúin vísaði í, þar ekki síður að vísa í viðhald á skólalóðum. Það er þarna í samtölum mínum við skólastjórnendur nokkurra leikskóla sem heimsótti í byrjun sumars, þá var það meðal annars það sem kom fram. Tillagan sem hér leikur fyrir snýra að Myklu og svo framvegis sem sannarlega kom upp í húsnæði Kvistaborgar í Fossvogi og þar hefur verið haldið vel að málum og eins og leikskólastjórinn þar talar að eftir framkvæmdina þar þá erum við komið mun betra hús og þannig að borgarfulltrúnum tekst ekki að
toga mig með einhverjum öðrum hætti inn í málið. Hér hefur farið skýrmerkilega yfir verkefnin og hvernig staðað málum og það tekið hraustlega á þessum málum. Það var sparað eins og borgarstjóri kom hér inn á eftir hrun, en við erum að bæta inn 300 milljónum bara strax á þessu ári og svo þegar horft inn í áætlanir fyrir næstu ár til 5 ára áætlana. Þannig að, og ég veit að hefin hvort það sé á næsta fundi skóla- og frístundaráðs eða allra næstu vikum þar sem lagt fram áætlunum sem snýra viðhaldi á leikskólalóðunum og sambarlegt og var gert með grunnskólalóðurnar og þar miðar borginni vel og næstur það leikskólalóðurnar og það var ekki síst það sem ég átti við í þessu viðtali sem snýri að þeim lóðum og og áætlun til næstu ára verður lögð fyrir í ráðinu að mér skilst fljótlega. Ég veit þannig að svo rýning hefur staðið yfir í samstarfi við sviðsins við stjórnendur leikskólana. Þannig að það verður bara áhugavert og gaman að sjá þegar það plagg verður komið út og eins og fram hefur komið þegar við horfum í fjármálin og stöðuna á þeim að standa vel og það verður boðað á komandi missurum að verði bætt í þegar kemur að skóla og velferð og innviðum og þetta fellur allt undir það. Þá hefur Magnús Már Guðmundsson, borgarfulltrúi, lúkið máli sínu. Forseti ætlar að gera 20 mínútna hlé svo að borgarfulltrúar geti matast.
Þá aftur áframhaldið eftir hlé og við tökum fyrir lið, hér hefur við verið beðið að fresta lið 8 sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins lifandi umferðarupplýsingar og við gerum það ef enginn hefur andmælum. Og þá það 9. liður sem umræða manneklu á leikskólum, grunnskólum og frístundaheimilum. Já, auðvitað. Afsakið, við höfum eftir að afgreiða tillöguna sem við vorum að ræða áður við fórum í matarhlé. Þannig að ég ber hana upp tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins úttekt og endurbætur á húsnæði leik- og grunnskóla. Það kom frávísunartillaga frá Skúla Þór Helgasyni og við erum að fara að kjósa frávísunartillöguna. Þau eitthvað sem að samþykkja að vísa tillögu Sjálfstæðisflokksins frá, gefið merki. Já. Já. Hann fór til vinstri. Þetta eins og fars eftir Daríu að fá. Hér komið frávísunartillaga. Ég ber hana upp. Þau ykkur sem að vilja samþykkja frávísunartillöguna gefið merki. Þau sem á móti kunna vera. Hún samþykkt með 11 greiddum atkvæðum. Nei. 9 atkvæðum gegn 6. Og hér áskilja borgarfulltrúa sér rétt til bókunar. Já. Já. Þá eins og áður hefur verið sagt, þá ætlum við að fresta 8. lið og þá tökum við til umræðu 9. lið sem mannekla á leikskólum, grunnskólum og frístundaheimilum. Og málshefjandi í þeirri umræðu Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Þetta að beiðni allra flokka og það hver sem getur beðið orðið. Leifum bara Mörtu að vera fyrst og hún allt í vera lagi. stutt. Það þá Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi náðarsamlegast, gjörðu svo vel. Já, forseti góðu borgarfulltrúar, það gott að öll borgarstjórnin hafi áhyggjur af þessu máli og sláist jafnvel það að fá að vera málshefjandi að því. En mikil mannekla blasir við á leikskólum og frístundaheimilum og enn hefur ekki verið ráðið í allar stöður í grunnskólum. Á frístundaheimilin og sértækar frístundamiðstöðvar vantar enn 212 starfsmenn. Þar af í 62 störf með fötluðum börnum og ungmennum. 1000 börn enn á biðlista eftir plássi á frístundaheimilum. Og börn í öðrum bekk hafa ekkert pláss þannig að foreldrar þurfa að standa í alls konar reddingum eða taka börnin með sér í vinnuna, þeir sem það geta. Í leikskólanum á svo enn eftir að ráða í yfir 100 stöður en sú tala miðast eingöngu við þau börn sem þegar hafa fengið pláss. Þannig að sú tala sennilega enn hærri ef miðað við þau börn sem á eftir að taka inn. Á sama tími fyrra var staðan sú að það vantaði 105 stöðugildi á leikskólanum og ekki tókst að ráða í nema 50% stöðugildi. Sem auðvitað jók álagið til muna og á þá starfsmenn sem fyrir voru og afleiðingarnar voru oft þannig að það þurfti að senda börnin fyrir heim og jafnvel á miðjum degi. Nú blasir líka við að ekki hægt að bjóða laus pláss vegna manneklunar og deildum í einhverjum tilfellum hefur verið lokað. Reykjavíkurborg stendur hlutfallslega verst allra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu þegar kemur að því að manna þessi störf. Leikskólastjórar benti á það á fundi sínum fyrir stuttu í Þjóðminjasafninu að grípa þyrfti til einhverra aðgerða og neyðarráðstafana vegna ástandsins. Ég spyr því til hvaða aðgerða eigi að bregðast því í rauninni ríkir neyðarástand í þessum málum.
Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sinni og næstu tekur til máls Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir þessa umræðum starfsmannamálin og stöðu ráðningamála í leikskólum og grunnskólum og frístundinni. Hárrétt sem að framkom í máli frummælanda að það vantar fleira fólk inn í sérstaklega leikskólun og frístundastarfsemina og það sannarlega krefjandi verkefni fyrir viðkomandi stjórnendur og síðan mannauðsdeild skóla og frístundasviðs. Það hefur verið að grípa til ýmissa aðgerða til þess að mæta þessu en áður en ég fer yfir það þá rétt svona að setja hlutina í samhengi. Staðan sem sagt þyngri í leikskóla og frístundahlutanum í árin á sama tíma í fyrra. Staðan heldur skárri í grunnskólunum, þar hefur tekist betur að manna stöðurnar en vissulega þarf að halda því til haga að það eru fleiri leiðbeinendur sem eru að fylla stöðu núna heldur en verið hefur og þetta kannski svona eitt stærsta viðfangsefni eða vandamál samfélagsins þegar kemur á skólakerfinu að okkur vantar miklu fleira fólk inn í kennaranámið bæði í leikskólum og grunnskólum og nýlaunavandinn verður viðvarandi á komandi árum ef ekki vel gripið kröftuglega til varna. Skulum samt hafa í huga, ef við skoðum til dæmis leikskólana, að 3 af hverjum 4 leikskólum eru annarkvort fullmannaðir eða vantar að fylla örfá stöðugildi, sem sagt 2 stöðugildi eða færri og þar ekki þörf á neinni þjónustu skerðingu. Það eru vissulega til leikskólar þar sem að staðan þyngri og skóla- og frístundasvið einbeitir sér sérstaklega því að styðja við þá leikskóla með ýmsum hætti. Grunnskólarnir eru sem sagt nær fullmannaðir og staðan betri. Nú stendur yfir viðamikið átak sem hefur verið í gangi nokkuð tíma í að bæði kynna og auglýsa störf í leikskólum, grunnskólum og frístundastarfinu. Það hefur verið unnið með auglýsingarstofu við að vinna þessar auglýsingar, veita ráðgjöf varðandi birtingar. Það hefur verið auglýsað í dagblöðum, öllum hverfablöðum, plaggöt eru hengt upp í öllum háskólum, framhaldsskólum, sundlaugum, líkamsræktarstöðum, kaffihúsum og verslunarkjörnum. Og það eru myndbandsauglýsingar sem að rúlla á ljósvakamiðlum, Stöð 2 RÚV, sjónvarpi Símans. Auglýsing keyrð í kvikmyndahúsunum og það verið að nýta umfram allt netmiðla og samfélagsmiðla sem að hafa mestan slagkraft gagnvart sérstaklega ungu fólki þessa mundir eins og menn þekkja. Það fylgst vel með stöðu mönnunar og tekin staðan vikulega, kanna hvaða áhrif mannekla hefur á þjónustuna og síðan sérstök áhersla lögð á það að styðja við bakið á þeim starfsstöðum sem vantar flest stöðugildi og stuðningurinn felst í því að taka fara í gegnum þau úrræði sem hafa verið að nýtast á öðrum starfsstöðum og ganga úr skuggum að það sé verið að leita allra leiða. Þar verið að nýta svona nýja farvegi eins og til dæmis app sem kallað Alfreð og hefur nýst mörgum starfsstöðum vel sérstaklega við að ná til unga fólksins og síðan eru ýmsar leiðir sem að menn fara í gegnum en það haldmargra að áhrifaríkasta leiðin sé einmitt maður og mann virkja foreldrafélögin á viðkomandi starfsstöðum, hafa samband við eldri starfsmenn sem eru kannski jafnvel komnir á eftirlaun og kanna hvort þeir hafi áhuga á því að nýta sína reynslu tímabundið og svo framvegis. Nú stóra myndin síðan bara þessi, við þurfum fleiri hendur á dekk, við þurfum fleiri í þetta nám, við þurfum að gera betur í kjörum við okkar fólk. Þar hefur reyndar ýmislegt gerst á liðnum árum og ég tók eftir því að formaður félags leikskólakennara vakti athygli á því í fjölmiðlum daginn að laun leikskólakennara hefðu hækkað 88% frá 2011 og þar af 50% umfram verðbólgu. Þannig að kaupmáttaraukningin í þeirri stétt talsvert mikil og veruleg. Hækkun launa hjá grunnskólakennurum líklega á bilinu 30–40% á undanförnum 3 árum. Þannig að það hefur ýmislegt verið gert í þessum efnum en vissulega samkeppnisstaðan gagnvart störfum á sérstaklega einkamarkaðnum, hún getur verið mjög þung. Og þess vegna það gerir það verkum að bæði leikskólarnir og frístundin sem að þurfa meðal annars mjög á því að halda að laða til sín ófaglært starfsfólk að þar getur verið þungur róður á mörgum stöðum. Þannig ég tek undir það, þetta verulegt
verkefni, staðan hún auðvitað batnar viku eftir viku en þetta algjört forgangsmál að nýta öll úrræði til þess að hjálpa þeim stjórnendum sem eru í þyngstri stöðum þessa myndir. Þá Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi var óskað eftir því að koma í andsvör við ræðu borgarfulltrúans og það er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er gott að heyra að það hefur farið eitthvað átak af stað í að auglýsa þessi störf. Auðvitað er þetta spennandi störf en launin þykja lág, það vitum við. En leikskólakennarar, þeir hafa bent á einhverja leiðir sem hægt að fara til þess að leysa þennan vanda vegna þess að þetta er bráðavandi. Það þarf að leysa þennan vanda í vetur til þess að það komi ekki til of mikilla skerðinga á leikskólunum. Og ég velti því fyrir mér hvort að það veri hægt að taka inn öll þau börn sem áætlað var að taka inn núna á haustmánuðum í vetur vegna þess að það eru fjölmargir foreldrar sem í þeirri stöðu að þeir byggust við að börnin þeirra kemust inn í ágúst og voru búin að segja upp dagmæðrum. Þannig að þarna skapast svona ákveðið vandræðaástand hjá þeim fjölskyldum sem í þessari stöðu. Spurningin til borgarfulltrúans Skúla Helgasonar því þessi. Er ætlunin að setjast niður með leikskólakennurum og reyna að finna einhverja lausnir á vandamálunum sem að duga til næstu mánaðar? Nú er Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og andsvari svarar Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, já, ég held ég geti svarað því með einföldum hætti. Það hafa verið mikil samtöl á milli leikskólastjóra annars vegar og sviðsins undanfarna vikur. Það hafa verið sérstakir fundir með þeim leikskólastjórum sem eru í þeirri stöðu að þurfa á flestum nýjum starfsmönnum að halda og menn hafa farið yfir möguleikana og ýmsar hugmyndir sem hafa komið upp í þeim samtölum. Ég hef sjálfur farið í heimsóknir á þessa leikskóla þar sem að vantar flesta starfsmenn og átt mjög góð samtöl við allar stjórnendur á þeim leikskólum og ýmsar hugmyndir sem hafa kviknað í þeim samtölum sem að ég mun fara yfir með stjórnendum sviðsins og skoða þá möguleika á því að grípa inn. Þetta er ekki alltaf sömu úrræðin sem að koma upp í þessum samtölum. Það er dálítið svona klæðskera smíðað eftir eða saumað eftir aðstæðum á hverjum stað en svona sumar aðgerðir eru þess eðlis að þær myndu ganga yfir alla leikskólana en annars staðar þarf að taka sértækt á vandanum. En jú, ég get sagt það að það er verið að fara í gegnum það kerfisbundi hvernig við getum stutt við bakið á stjórnendum til þess að leysa þennan vanda, bæði tímabundið og til lengri tíma. Þá er Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari og andsvörum telst lokið og Kjartan Magnússon er næstur á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Já, það fer ekki hjá því að hér séum ákveðið vandamál að ræða sem nær til okkar mikilvægustu stofnana, leikskóla, grunnskóla og frístundaheimila. Nú, það er alveg rétt sem hér er komið fram að samkeppnisstaðan eru margt erfið eins og er. En og við verðum við það borgarfulltrúarnir. Við fáum sennilega öll tölvupósta og ábendingar frá fólki sem sér að annarkvort að það er ekki full þjónusta, til að gera fulla þjónustu í þessum stofnunum vegna manneklu og eða þá að sennilega það er ekki hægt að taka á móti börnunum af því að þessar stofnanir ekki full mannaðar. Og þarna kemur aftur að því sem við höfum rætt fyrir á fundinum, það er spurning forgangsröðun. Það væri hægt að gera betur, ég vissum, en til þess að manna þessa staði, en það kostar auðvitað fé og það kostar auðvitað það að það þarf að setja minna fé í eitthvað annar staðar í kerfinu.
og eins og við bent á hérna ára á fundinu þá teljum við að það mætti bæta forgangsröðun til þess að það er meira afgangs í þessa hluti. Þannig að, en við hljótum að spyrja okkur að því af hverju þessi staða komu upp á hverju hausti. Ég man varla eftir því hausti þar sem þetta hefur ekki verið einhvers konar vandamál, þó hafi sjaldnast ekki alltaf verið eins mikið og núna. Og ég held að við þurfum líka svona að horfa inn á við í kerfinu, hvort að það sé ekki, hvort að það verður að gera eitthvað kerfisbreytingar sem það har þá meira langklöp til þess að laða fólk frekar til þessara starfa. Þá má í fyrsta lagi líta á lengd námsins, náms þessara stétta sem til dæmis í leikskólanum. Getur verið viðkvæmt að tala um það, en ég held að það sé eitt af því sem hljóta að koma til endurskoðunar. Þegar að námið var lengt fyrir nokkrum árum þá voru mörguleyti bara góð rök færð fyrir því að það var rétt að lengja námið. Það var að einhverju leyti fór ekki hjá því að miklar óskir lengingu námsins væri hluti af kjarabaráttu. Það hafði verið sagt til dæmis við leikskólakennara árum ef ekki áratugum saman að það var ekki rétt að miða við grunnskólakennara út af mismunandi námstíma, mismunandi eðli starfsins. Ég held að við verðum að horfa á það hvort það hafi verið rétt að lengja námið, veltaði fyrir okkur hvort það sé rétt að borgin beiniði til menntamálayfirvalda að skoða leiðir til þess að breyta því, annaðhvort styttingu eða þá þess að taka stærri hluta náminu í starfinu. Oft vitum við að starfið er besta námið og þá var með þeim hætti hægt að auka aðsóknina í námið, því að eins og við vitum ef við setjum okkur í spor 19 ára gamallar manneskju þá vitum við þegar það er stór, þegar hún er að velta fyrir sem að námsmöguleikum, þá vitum við að það er stór munur á því hvort að hún að þessum 19 ára manneskja, hvort að hún sér fyrir sig 3 ára nám eða 5 ára nám. Það hlýtur að vera árennilegra 3 ára námið og svo gæti þetta kannski verið bara, þetta geti verið lengra nám áfram, en hluti af því væri hins vegar, hluti af því væri eitthvað svona starfsnám, eitthvað svona starf, jafnvel þannig að viðkomandi manneskja væri farin að sjá fram á að fá laun eftir launrauninni áður nú líki námi. Svona atriði myndi gera það miklu svona árennilegra að fara í þetta og ég vil í þessu, og það eru ýmsar fleiri hugmyndir fyrir hendi og ég vil í þessu sambandi minna á tillögur sem við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fluttum á síðasta kjörtímabili, einmitt það sem við höfum tekið saman pakka eftir heimsókn okkar í leikskóla og höfðum fengið óska eftir hugmyndum frá leikskólakennurum og starfsmönnum leikskóla það hvernig væri hægt að gera þessi störf eftirsóknarverðari og auka aðsókn í námið. Fengum fjölmargar góðar ábendingar, söfnuðum þeim bestu saman og lögðum þetta fram á síðasta kjörtímabili og því var að sjálfsögðu bara vísað inn í einhverja vinnu af þáverandi meirihluta, sagt að þetta veri bara gott af þessar hugmyndir, það væri nú þegar verið að vinna þessa vinnu, þetta nánast við skýna þessar tillögur hefur verið óþarfar, af því það væri verið að skoða þessi mál, þetta er bara eins og svörin sem við fáum núna, svo fór þetta bara einhverja vinnu hjá þeim meirihluta eða hjá því sviði og ég man ekki eftir að hafa séð neitt koma út í það, ég man ekki hvort að 1 eða 2 þættir urðu að veruleika, ég man það ekki alveg, en það kom lítið út úr þessum pakka og en maður einhvern veginn bara verður að treysta því að þetta sé skoðun á hinu ágæta skóla og frístundarsviði og kannski formaðurinn geti upplýst okkur í hvaða vinnslu þessi pakki sé, því að það var svo sannarlega samþykkt með öllum greiddum atkvæðum í ráðinu á sínum tíma að vísa þessu til frekari vinnu innan sviðsins og jákvæðrar skoðunar og allt það, en ég hef aldrei held ég fengið svona formlegt svar um það hvernig þeirri vinnu lyktaði. Við vissum ef ég myndi endurflytja þessa tillögu Fundarskóla frístundaráðs þá er þetta bara vinsanlega tekið í hann og hún sett í aðra skoðun sem myndi þá væntanlega líka taka einhver ár. Og en í kerfisbreytingum þá held ég að við þurfum líka að skoða vinnu umhverfi. Við sjáum í samkeppninni þá maður fær mjög margar ábendingar um það að nágrannasveitarfélögin okkar ágætu að þau séu þeim gangi betur að fá til sín leikskólakennara og aðra starfsmenn leikskóla og jafnvel dæmi það að fólk sem hafi, eins og er orðað,
með einhverjum hætti gefist upp hjá okkur á Reykjavíkurborg, og þetta hefur maður bara fengið meldingar frá fyrirverandi starfsmönnum okkar, að þeir jafnvel hætta hjá okkur, að því kalla að gefast upp hjá okkur en fara þá til nágranna sveitarfélagana og telja sér fá ykkur betri kjör þar. Og ég átta mig ekki alveg í því hverju það felst, vegna þess að við vitum að það gilda sömu samningar hjá okkur og nágranna sveitarfélagunum, en einhvern veginn tekst þeim, þessum ákvæmdu sveitarfélögum, eða virðist taka með einhverjum hætti að bjóða betur, ég ætla ekki að kalla það neitt gylliboð eða neitt slíkt, en bjóða einhvern veginn betur þannig að í einhverjum mæli höfum við mist ágæta starfsmenn frá okkur yfir til nágrannasveitarfélaga. Ég veit ekki, og það þá talað að það sé beinlínis boðið betri launum, og ég átta mikið með hvaða hætti, hvort að þar geti verið einhverjir pottar eða einhverjir aðferðir til þess að sem við höfum ekki að ráða yfir, til þess að umbunna þeim starfsmönnum sem standa sig vel, og viðkomandi leikskólastjórar hafi þá tækifæri til að gera betur við þá en hinna. Auðvitað er þetta alltaf viðkvæmt, en það tókst samt formlega að koma þessum pottum á eftir fyrir mörgum árum, en þeir voru síðan afnumdir, og ég held að kerfisbreyting eins og þessa, sem er ekki stór kerfisbreyting, eða þetta við ættum að skoða hana af fullri alvöru, og þá vonum við það í huga að laða þetta fólk til okkar. Bara svo þið sagt, það hleypti illu blóði í marga á leikskólanum, maður heyrði það. Það er aðgerðir sem meirihlutinn hér fór í á síðasta kjörtímabili í svokölluðum sameiningartilraunum eða sameiningarraunum skóla. Það fól meðal annars í sér að starfsmönnum var sagt upp, sem sagt yfirmönnum, leikskólastjórnum sem hefur starfað hjá okkur áratugum saman, og þeim fannst það eins og köldtuska í andlitið á sér að fá mannskir sem hefur unnið áratugum saman, fá uppsagnarbréf með þessum hætti, fannst það röng skilaboð. Aðrir starfsmenn sem voru ekki kannski konum áratugar reynslu en samt langar reynslu, þeir veltu fyrir hvort að þetta væri það sem ætti fyrir þeim að liggja ef þeir héldu áfram. Þarna hefði svo sannarlega verið hægt að hagræða í rekstri margra leikskóla, en það hefði verið hægt að gera þessar breytingar með starfsmannaveltunni, gera þær án þess að segja uppi fólki sem hafði staðið með okkur áratugum saman og voru minnst ekki í mínum skilningi ekki svona stjórnendur, hvítfilipa stjórnendur sem maður sér fyrir sér í bönkunum. Þetta voru stjórnendur sem stjórnuðu sínum litla leikskóla, en gengu að sjálfsögðu í öll störf eins og matreiðslu og bleiuskiptingar og annað ef áþurfti að halda. Þannig að þetta voru röng skilaboð, en hins vegar vona ég að það sé að baki og verði ekki endurtekið. En þó verður það að segjast að síðasta aðgerð í þessum leikskólamálum, fjárhagslega aðgerð, orkaði mjög tímalis, og þá á ég við þetta sem við minnst á áður, sem gerist í vor, þegar að meirihlutinn ákvað að lækka leikskólagjöld í Reykjavík 200 milljónir króna og lækka leikskólagjöld með því. Það er sjaldan sem orðið var við það að borgarbúar hafi verið eins óánægðir með nokkra lækkun eins og það. Yfirleitt telur maður að þetta sé einfalt, fólk sé almennt á móti skattahækkunum og fagni allri lækkun á þjónustu, en það var ekki þannig þarna fannst mér bara rísa óánægjubylgja hjá foreldrum, vegna þess að þeir átta sig á því hvað skólarnir eru sveltir í mörgu tilliti, og vildu rauninni ekki sjá þessar 200 milljónir fara annað, hefðu svo algjörlega sagt sig við það að hafa óbreytt verð, og jafnvel var sagt við mann að fólk væri til í að sætta sig við hækkanir, ef það væri í staðinn tryggt að þetta fé yrði notað til umbóta á leikskólum, til dæmis með því að bæta kjör starfsmanna og starfsaðstæður, hækka framlög til viðhalds leikskóla og leikskólalóða og auka gæði matarins. Og ég er viss að það hefði gengið betur að manna leikskólana ef þessar tillögur, ef svo tillaga sjálfstæðismanna hefði náð fram að ganga að hafa óbreytt verð en verja fénu í þessu skyni, því að eins og þið vitið borgarfulltrúar og góðir, þá munar það munar algjörlega 200 milljónir í samhengi hlutana þegar við erum að skoða skólamálin í Reykjavík. Og eins hleypti það illu blóði í leikskólakennara hér á síðasta kjörtímabili,
og það vakti mjög hörðu viðbrögð þegar að svokallað neysluhlé var afnumið, en það voru greiðslur til leikskólakennara í matartíma barnanna en aðrir starfsmenn héldu þeim greiðslum og þannig að það vakti mjög mikla óánægju og ég er viss að það og vakti því miður illt umtal í garð borgaryfirvalda út í skólunum og ég er viss að það hafði einhver áhrif til þess að það gerði allan verkum að sumir leikskólakennarar heldur fóru út af því og aðrir kannski gátu síður hugsa sér að koma. Auðvitað er erfitt að meta áhrif slíkra breytinga en þetta var hins vegar mjög umdeilt og ég held að þetta hafi valdið miklu meira skaða heldur en það virði sem þessar breytingar kostuðu. Ég held að það hafi verið kringum 80 milljónir króna. Nú síðan er það atriði eins og sem snertir frístundaheimilin. Við vitum að það hefur nú verið viðvarandi kannski vandi árum saman að manna þau á haustin og þar held ég að við eigum enn, það var nú oft verið talað áðan, þar held ég að við enn að leggja áherslu á það að reyna að auka samstarf okkar við aðra merkastofnanir í þjóðfélaginu sem er Háskólinn. Við vitum það að oft eru vandræði á meðan að Háskólinn hefur ekki gefið út sína stundarskrár. Það virðist alltaf bil myndast á milli vegna þess að margir sem vinna á frístundaheimilunum okkar eru jafnframt í Háskólanum og þurfa að sá stundarskrár þar áður en skuldbinda sig hjá okkur. Þarna ég veit ekki, menn hafa haft góð orð að kanna þetta, kannski er Háskólinn þver í þessu en maður veltir stundu fyrir sér, ekki alveg hægt að birta mönnum stundarskrár sínar í júní eða júlí eða 1. ágúst í staðinn fyrir að gera það í mánaðamótin ágúst-september eins og ég held að sé raunin. Síðan er líka annað sem gæti verið kerfisbreyting og það er að auka sveigjanleiki okkar rekstri þannig að þeir sem reka skólan okkar, sem sagt skólastjórarnir og svo þeir sem reka frístundaheimilin, þeir eigi auðveldara með að samráða starfsmenn. Það er þannig að hver stjórnandi hugsar fyrst og fremst sig og þegar skólastjórinn hugsa fyrst og fremst skólan og frístundaheimilisforstjórinn fyrst og fremst frístundaheimili þá hugsa að redda sér en svona óformlega könnun sem var gerð fyrir nokkrum árum þar sem var talað við fólk skólalið og fólk sem gæti unnið sem í frístundastarfseminni líka þá benti til þess að það veri mörg ónýtt tækifæri í því að búa til svona innri hvata þannig að skólastjórar og forstöðumenn frístundaheimila gætu unnið saman að því að samráða starfsmenn sem nýtast í skólanum með einhverjum hætti í fyrirhátti og í hádeginu en gætu síðan nýst í frístundaheimilum síðdegis. Allt er þetta atriði sem við tölum kannski á hverju ári en einhverju hluta vegna þá er þetta samt alltaf vandi og bara mismunandi mikill á milli ára og ég tel algjörlega komin tími til að við tökum þessi mál föstum tökum, það liggur ekki fyrir henni að formið tillaga þannig en ég held að það væri svo sannlega hægt að grípa þessi mál föstum tökum og koma einhverjum af þeim atriðum sem ég hef nefnt hér í höfn og sem ég er þá sannfærður að myndi stuðla að því að það verði auðveldara hjá okkur að manna þessar mikilvægu stofnanir okkar. Þá er Kjartan Magnússon borgarfulltrúi lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi er óskað eftir því að veita andsvar við Hann hefur lokið máli sínu, borgarfulltrúin og Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir borgarfulltrúi vill taka til máls og ætlar að gera það. Stutt, lofar hún forseta. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Ég hef nú kannski ekki ætlað mig sérstaklega að koma hérna upp í þessa umræðu en verandi móðir barns sem er í aðlögun núna á leikskóla og 2 grunnskólanemenda, 4 menntaskóla, þá get ég ekki orða bundist heldur en að koma hérna þessu upp og ræða þessi mál, kannski með öðrum vinkli heldur en hefur verið rætt fram á þessu hérna í pontu. Auðvitað höfum við verið að fá tölvupósta þar sem er verið að fara yfir mannekluna og við fáum líka stöðuskjöl um það hvað er verið að ráða, hvernig ráðningarnir ganga og mér finnst það mjög gott. Ég ætla nú að
hrósa þeim sem að sjá það að senda okkur öllu borgarfulltrúum stöðuna, hvernig gengur að manna þetta, en enga síður þá þarf ekki nema að fara inn á vefinn og skrifa laus störf Reykjavík, að þá koma upp margar blaðsíður af störfum sem enn eru ómannaðar. Nú það þannig að ég hef komið hérna upp í pontu áður og gagnrýnt svona, stundum finnst mér svona, áætlunar gleði meirihlutan, svo síðan að því fylgi ekki nógu miklar endir eða framkvæmdir. Og af því að þetta raunverulega umræða hérna en engin tillaga, að þá spurning hvort það sé ekki hægt að vinna einhvers konar aðgerðar áætlun inn á skóla- og frístundasviði og reyndar velferðarsviði líka, það tengist náttúrulega inn í, það líka mikil vöntun þar, til þess að koma í veg fyrir þessa síendurteknu stöðu. Eða þetta endalaust, við alltaf í kjarasamningsmálunum? Við höfum komið hérna ítrekað í pontu síðastliðin 3 ár og rætt bæði lausa kjarasamninga og rætt náttúrulega þegar verið að samþykkja í borgarráði nýja kjarasamninga sem sambandi hefur náttúrulega fyrirsvar En hvernig má þetta vera að stærsta sveitarfélag á Íslandi standi alltaf í þessum sporum? Og meirihlutinn hefur kallað eftir því að við eigum að borgarstjórn hérna sé vettvangur fyrir samtali til þess að reyna að koma fram með hugmyndir. Og ég verða að viðurkenna það að með því að sjá hversu niðurnjörvað þetta raunverulega allt í kjarasamningum, hversu lítið svigrúm við höfum, að þá alveg ljóst að það pottur brotin einhvers staðar, því þetta ekki eðlilegt ástand, en það orðið viðvarandi, alveg svo húsnæðiseglan, þetta ekki eðlilegt ástandi, það orðið viðvarandi í höfuðborginni. Og við þurfum að bregðast við og við þurfum þá að hugsa með einhverjum hætti út fyrir boxið. Ég bindi auðvitað einhverja vonir það að menntastefnan, endurskoðun menntastefna gæti verið einhvers konar tæki eða tól til þess að tala inn í stækkandi, inn í þessa stöðu sem en það samt sem að seint í rassinn gripið, því að eins og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir bendi hér á upphafsorðinu ræðu sinnar að það auðvitað búið að segja upp dagforeldrum, það eru börn sem að seinka í aðlögun á leikskóla og frestanir vegna manneklu, og auðvitað hefur þetta áhrif. Við fengum tölvupóst held ég allir borgarfulltrúar núna í þessari viku frá móðir sem lýsti því yfir að það væri bara skert laun hjá henni núna í september og það sem var ágúst, af því að þau væru að brúa bili. Það náttúrulega því að það eru lægri útvarpstekjur fyrir okkur þegar þetta hefur áhrif í launaumslagi hjá okkar skattgreiðendum. Þannig að betur má en duga skal, og ég held að við þurfum öll að leggjast á árarnar með því að finna það ekkert endilega einhverja pop-up auglýsingar sem að virka. Það að það þarf að endurskoða þetta með, ég held, og ég reyna að benda á að ég held að þessi endurskoðun menntastefna sem við erum að vinna í gæti og eigi að vera ákveðin vettvangur fyrir okkur og tækifæri sem við verðum að nýta okkur. Annars til lítils að koma hérna upp í pontu eins og við gerðum í byrjun og fara að ræða frístundastefnu þegar við erum ekki með starfsfólk til þess að sinna henni. Og þá nú betra bara að setja heima heldur en að fara af stað, að vera með einhverjar digurbarkalegar yfirlýsingar. Og við vorum að ræða húsnæðismálin sem var reyndar vinkill inn í umræðuna líka frístundastefnuna. Við erum í vandræðum þar. Við vorum að tala slæmt ástand á leikskólanum og viðhald. Auðvitað kemur þetta allt niður á, beinist þetta alltaf af sama punktinum. Það kannski ekki bara það að þú veigriði við að setja börnin á leikskólana. Kannski það þannig að eitthvað sem heldur fólki frá því að fara að vinna í frístund, eins og borgarfulltrúi Skúli Helgason minnum að hafi nefnt í ræðinu að húsnæðiskosturinn þar sé ennþá verri heldur en í leikskólanum. Að það sé það sem að haldi fólki frá að sækja störf. Getur það verið? Ekki það við séum kannski ekki að bjóða bærileg laun, samkeppnishæf laun,
Þetta er nú dálítið niður njörvalt í launaflokka. Ekki held ég að reykvísk börn og ungmenni séu svona hundleiðilega þannig en enginn að vinna með þeim. Mjög viðkvæmt að segja þetta. En ég held að gæti kannski verið með svona ytri þættir og ekki hvort að starfsmenn séu með tölvur eða aðgang að síma. Heldur hvort að við getum verið að búa þeim mannsæmandi húsnæði og starfsaðstöðu þar innandyra. Þannig að öll þessi umræða sem við erum búin að eiga hérna í dag má draga saman í þetta og já, ég ætla ekki að hafa þetta lengra en ég vildi svo óska að við myndum öll leggjast á árarnar í að koma með einhverjar tillögur og hugmyndir, kannski væri að bera brainstorming fundur málið og reyna að fá fólk til liðs við okkur. Því það er það sem þarf. Það er ekki bara að fá liðsfylgi á kosning á kjördegi þegar við reynum að fá fólki til þess að setja X við einhverja bókstafa á lista. Við þurfum að fá fólk til þess að vinna með okkur hérna í borginni. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi lokið máli sínu og Skúli Þór Helgason tekur næstu til máls, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara þakka fyrir þær ræður sem hér hafa verið fluttar. Hér hafa komið fram málefnaleg innlegg og ágætar hugmyndir. Alveg rétt sem að kom fram í máli Kjartans Magnússonar borgarfulltrúa. Ég held að námið, lengd námsins hafi verið einn af þessum skýringaþáttum á því af hverju aðsóknin í kennaranámið hefur minnkað svo mikið og reyndar er hægt að tala algjört hrun í þeim efnum. Ég held að það hafi svona í baksýnisspeglinum verið mjög misráðið að fara út í lengingu námsins á þeim tímapunkti sem það var gert. Og leggja áherslu á það að ég er sammála þeim sem að töluðu fyrir lengingunni sem framfara skrefi fyrir íslenskt menntakerfi en að gera það á þeim tímapunkti þegar að launin voru svona lág eins og raun bar vitni á þeim tíma. Þannig í kringum 2008 og til 2010 og það var baneitraður kokteil. Ítrekka það sem ég nefndi áðan, launin hafa síðan hækkað talsvert mikið ef við erum að horfa á leikskólakennara starfið, tæplega 90% frá 2011. En á þessum tíma þegar að þessar breytingar eru að gangi í gegn upp úr 2008, þá var banvænt held ég fyrir þetta kerfi, sem var orðið að dálítið dramatískt að bjóða upp á lengingu námsins upp í 5 ára á sama tíma og launin voru svona, langt á eftir launum í grunnskólakennarastarfinu sem dæmi. Og í raun og veru skammarlega lág. Og það sem gerist er að það hrynur aðsóknin í námi og það, þó að hún fari svona aðeins uppháfið á síðustu missunum, þá dugir það engan veginn til. Við þyrftum að fá 2-falt fleiri inn í kennaranámið en eru að skrá sig á hverju ári til þess að halda yfir nýliðunar þörfina. En það er kallað eftir fleiri hugmyndum, vinnufundum og alveg sjálfsagt að skoða það. Ég vil þó ítreka að við erum með 2 starfshópa á lokametrónum í sinni vinnu sem að fókusera nákvæmlega á þessa hluti, nýliðun í stéttir kennara bæði í leikskólum og grunnskólum, bætt vinnu umhverfis og svo framvegis og þar erum við að fara yfir í síðasta fasan í þeirri vinnu sem að er einmitt tillögugerð það hvernig við getum brugðist við. Ég held að það væri ekki farsælt að fara núna í að stytta námið en ég held hins vegar og það er sem betur fer vilji bæði upp í háskólunum og hjá ráðuneytinu að skoða hluti eins og að breyta inntaki kennaramenntunar og styrkja vettvangsnámið, styrkja starfsnámið eins og hér var bent á í umræðunni áður og ég held það sé lykilatriði að það sé gert auðveldara fyrir þá sem eru í kennaranáminu að þeir geti farið út á vettvang, vari meiri hluta af sínu námi í starfsnám og fái þá greidd laun sem því nemur. Það getur verið eitt af þessum atriðum sem að laða fólkið að. Síðan þarf auðvitað að styrkja verulega upplýsingarstreymi og það er það sem er verið að gera núna. Benda á þessar hluti eins og það að kjörin hafa þó batnað. Því það, ég held við getum öll séð það í umræðunni að í hverri viku sjáum við að fólk er að halda því fram að launin séu miklu verri en þau raunverulega eru. Vitneskjan þær launabreitingar sem þó átt sér stað á síðustu árum að þær hafa ekki skilað sér að fullu. Ekki til almennings sannarlega og jafnvel ekki inn í skólasamfélagið sjálft. Og þetta skiptir máli en auðvitað þarf að
koma að þessum málum úr mörgum áttum, bæta vinnuumhverfið, bæta kjörin og síðan skoða námið og vinna því með öllum tiltækum ráðum að fjölga öflugu fólki sem að leggur þessi mikilvægu störf fyrir sig. Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og telst umræðum hann lokið. Við ætlum að taka lið 10 til 19 sem eru kosningar, einni strik lotu, allt saman. Ég ætla að biðja borgarfulltrúum að fylgjast vel með. Við erum að kjósa í borgarráð, umhverfis- og skipulagsráð, stjórnkerfis- og lýðræðisráð, velferðarráð, mannréttindaráð, menningar- og ferðamálaráð, íþrótta- og tómstundaráð, skóla- og frístundaráð, innkauparáð og í hverfisráð Hlíða. Þá hefjast kosningar. Fyrst borgarráð. Kosnir eru 7 borgarráðsfulltrúar til 1 árs og 7 til vara og það einnig formannskjör þeirna. Kosin eru af SÍ-VAF þ-lista án atkvæðagreiðslu. Hér eftir þvæs til styttingar. Sigurður Björn Blöndal, Heiða Björk Hilmisdóttir, Líf Magnúsdóttir, Halldór Auðar Svansson, Elsa Hrafnhildur Jómann. Kosnir eru af D-lista án atkvæðagreiðslu Halldór Halldórsson, Kjartan Magnússon og varamenn eru kosnir með sama hætti. Og kosin eru af þvæslista án atkvæðagreiðslu Ilmur Kristjánsdóttir, Hjálmar Sveinsson, Elí Oddný Sigurðardóttir, Þórgnýr Thoroddsen, Skúli Helgason. Og kosnir eru af D-lista án atkvæðagreiðslu Marta Guðjónsdóttir, Áslaug María Friðriksdóttir. Formaður er kjörinn Sigurður Björn Blöndal án atkvæðagreiðslu. Óskar forseti honum til hamingju með það. Og einnig er lögð fram tilkynning borgarfulltrúa Framsóknar og flugvallavinna að Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir verði áheyrnarfulltrúi í borgarráði og að vara áheyrnarfulltrúi verði Greta Björg Egilsdóttir. Það er það frágengið. Kosin í borgarráð. Kosin í borgarráð alltaf. Allir varaformenn eru kosnir af ráðinu. Þá fer fram kosning í umhverfis- og skipulagsráð og þar eru kosnir 7 fulltrúar og 7 til vara og hérna er einnig formannskjör. Kosin eru af þvæslista án atkvæðagreiðslu Hjálmar Sveinsson, Magna Guðmundsdóttir, Sverrir Bollason, Torfi Hjartarson, Sigurbjörg Ósk Haraldsdóttir. Kosin eru af D-lista án atkvæðagreiðslu Halldór Halldórsson, Áslaug María Friðriksdóttir og varamenn eru einnig kosnir með sama hætti. Kosin eru af þvæslista án atkvæðagreiðslu Stefán Benediktsson, Páll Hjaltason, Eva Indriðadóttir, Magnús Sveinn Helgason, Svavar Helgason og kosnir eru af D-lista án atkvæðagreiðslu Herdís Anna Þorvaldsdóttir og Marta Guðjónsdóttir. Formaður er kjörinn án atkvæðagreiðslu Hjálmar Sveinsson og óskar forseti honum til hamingju með það. Og einnig er lögð fram tilkynning borgarfulltrúa Framsóknar og flugvallavinna Sævar Þór Jónsson að hann verði áheyrnarfulltrúi í umhverfis- og skipulagsráði og að vara áheyrnarfulltrúi hans verði Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir. Það er frágengið. Þá kjósum við 7 fulltrúa í stjórnkerfis- og lýðræðisráð og 7 til vara og hér einnig formannskjör. Kosin eru af þvæslista án atkvæðagreiðslu Halldór Auðar Svansson, Eva Einarsdóttir, Skúli Helgason, Eva Baldursdóttir, Gústaf Adolf B. Sigurbjörnsson og kosin eru af D-lista án atkvæðagreiðslu Lára Óskarsdóttir og Björn Gíslason. Varamenn eru kosnir með sama hætti, kosin eru af þvæslista án atkvæðagreiðslu Þórlaug Ágústsdóttir, Ragnar Hansson, Ásþór Sævar Ásþórsson, Inga Auðbjörg Kristjánsdóttir og Eydís Blöndal. Það eru af D-lista án atkvæðagreiðslu, það er Börkur Gunnarsson og Herdís Anna Þorvaldsdóttir. Og formaður er kjörinn án atkvæðagreiðslu, það er Halldór Auðar Svansson og óskar forseti honum til hamingju með það. Og einnig eru lögð fram tilkynning borgarfulltrúar Framsóknar og flugvallavinna að Jón Ingi Gíslason verði áheyrnarfulltrúi í stjórnkerfis- og lýðræðisráði og að vara áheyrnarfulltrúi verði Linda Jónsdóttir. Það var því lokið. Þá er það velferðarráð og þar eru líka kosnir 7 fulltrúar og formannskjör og kosin er af þvæslistanum Heiða Björk Hilmisdóttir, Elín Oddný Sigurðardóttir, Sverrir Bollason, Ilmur Kristjánsdóttir og Kristín Elva Guðnadóttir og af D-lista án atkvæðagreiðslu eru Áslaug María Friðriksdóttir og Börkur Gunnarsson og varamenn eru kosnir með sama hætti eins og áður og af þvæslista eru það Margrét Nordal, Sunna Snædal, Gunnar Alexander Ólason, Esbjörn Blöndal og Þórlaug Ágústsdóttir. Þá er það D-listi án atkvæðagreiðslu, það er Jórunn Pála Jónasdóttir og Herdís Anna Þorvaldsdóttir og formaður er kjörinn án atkvæðagreiðslu Ilmur Kristjánsdóttir og óskar forseti henni til hamingju með það. Þá
Þá er það tilkynning borgarfulltrúa Framsóknar og flugvallavinnu að Greta Björg Egilsdóttir verði áheyrnarfulltrúi og varaáheyrnarfulltrúi verði Rakel Dögg Óskarsdóttir. Og þeirri kosningu lokið. Þá fer fram kosning 7 fulltrúa í mannréttindaráð og 7 til vara og einnig formannskjör þar. Kosin á þvæslista án atkvæðagreiðslu Elín Oddný Sigurðardóttir, Diljá Ámundadóttir, Sabine Leskopf, Magnús Már Guðmundsson og Arnaldur Sigurðarson. Og af D-lista er það Björn Gíslason og Magnús Sigurbjörnsson. Og varamenn eru með sama hætti. Af þvæslista er það Auður Alfífa Ketilsdóttir, Kristján Freyr Halldórsson, Eva Baldursdóttir, Guðni Rúna Jónasson og Þórlaug Ágústsdóttir. Og af D-lista varamenn er það Lára Óskarsdóttir og Herdís Anna Þorvaldsdóttir. Formaður í kjörin án atkvæðagreiðslu Elín Oddný Sigurðardóttir og óskar forseti henni til hamingju með það. Og áheyrnarfulltrúi Framsóknar og flugvallavina er Jóna Björg Sætran og varaáheyrnarfulltrúi er Sveinn Hjörtur Guðfinnsson. Á þeirri kosningu lokið. Og framfer kosning 7 fulltrúi í menningar- og ferðamálaráð, til menningar- og ferðamálaráð og 7 til vara, og hér er formannskjör. Þvæslisti er það Elsa Hrafnhildur Jómann, Þórgnýr Thoroddsen, Margrét Nordal, Stefán Benediktsson og Þorgerður Agla Magnúsdóttir. Og af D-lista er það Marta Guðjónsdóttir og Börkur Gunnarsson. Og varamenn eru af þvæslista Kristján Freyr Halldórsson, Arnaldur Sigurðarson, Eva Indriðadóttir, Aron Leví Beck og Gunnar Helgi Guðjónsson. Og af D-lista er það Björn Gíslason og Herdís Anna Þorvaldsdóttir. Og formaður er kosin án atkvæðagreiðslu Elsa Hrafnhildur Jómann. Forseti óskar henni innilega til hamingju með það. Og þá er það tilkynning borgarfulltrúa Framsóknar og flugvallavina að Trausti Harðarson verði áheyrnarfulltrúi og varaáheyrnarfulltrúi er Björn Ívar Björnsson í menningar- og ferðamálaráð. Þá er þessu lokið. Þá er íþróttar- og tómstundaráð. Þar eru kosnir 7 fulltrúar og 7 til vara. Að þvæslista er það Þórgnýr Thorodsson, Eva Einarsdóttir, Tómas Svabek, Dóra Magnúsdóttir, Hermann Valsson. Og af D-lista er það Kjartan Magnússon og Marta Guðjónsdóttir. Varamennir eru þessir. Af þvæslista er það Þórður Eyþórsson, Unnsteinn Jóhannsson, Bjarni Þór Sigurðsson, Þorgerður Laufey Diðriksdóttir og Benóný Harðarson. Og af D-lista er það Björn Gíslason og Hafrún Kristjánsdóttir. Formaður í kjörin Þórgnýr Thoroddsen án atkvæðagreiðslu og óskar forseti honum til hamingju með það. Þá er það áheyrnarfulltrúi Framsóknar og flugvallavina, það Trausti Harðarson. Og varaáheyrnarfulltrúi er Þórður Eyþórsson. Á því lokið. Hér stendur Þórður Eyþórsson, það kann að vera rétt að það sé Sigurður Þórður Eyþórsson. Sigurður. Íþrótt- og tómstundaráð. Hvað heitir hann? Sigurður Þórðarsson. Okay. Það er Sigurður Þórðarsson. Það er endurtaka með áheyrnarfulltrúa Framsóknar og flugvallavina svo þetta sé alveg á hreinu. Þar er Trausti Harðarsson áheyrnarfulltrúi og varaáheyrnarfulltrúi er Sigurður Þórðarsson. Á því lokið. Það eru skóla- og frístundaráð. Þar eru 7 fulltrúar og 7 til vara. Af þvæslista er það Skúli Helgason, Hermann Valsson, Sabine Leskopf, Eva Einarsdóttir og Þórlaug Ágústsdóttir. Af D-lista er það Kjartan Magnússon og Marta Guðjónsdóttir og varamenn eru þessir. Af þvæslista Þorkell Heiðarsson, Sigríður Pétursdóttir, Jódís Bjarnadóttir, Ragnar Hansson og Arnaldur Sigurðarson. D-lista er það Örn Þórðarsson og Björn Jón Bragason. Og formaður í kjörin Skúli Helgason án atkvæðagreiðslu og óskar forseti honum til hamingju með það. Áheyrnarfulltrúi Framsóknar og flugvallavina er Jóna Björg Sætran og varaáheyrnarfulltrúi er Rakel Dögg Óskarsdóttir. Þeirri kosningu lokið. Og síðan eru kosningar í ráð og nefndir. Og þá er ég að biðja ykkur að rétta upp hendur. Þetta er atkvæðagreiðsla með fýsísku ívafi. Þá er lagt til að Torfi Hjartarson taki sæti í umhverfis- og skipulagsráði í stað Gísla... Nei. Já, hann fór inn í þetta. Já, fyrirgefðu. Það er kosning við hverfisráð Hlíða. Þá er lagt til að Eva Baldursdóttir taki sæti sem aðalmaður í hverfisráði Hlíða í stað Svölu Arnardóttur og Eva Kamilla Einarsdóttir taki sæti sem varamaður í stað Evu. Jafnframt er lagt til að Sigfús Ómar Höskuldsson taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Viktor Stefánssonar. Þau ykkur sem að samþykki það gefumerki. Viljið þið greiða atkvæði þetta? Þið ætlið ekki að... Er eitthvað á móti?
Þannig að þið ætlaði að setja hjá í kosningu í hverfisráð Hlíða. Ok, þetta er samþykkt með 8 greiddum atkvæðum og restin setja hjá. Þá er það kosning í innkauparáð. Þar er lagt til að Dóra Magnúsdóttir taki sæti sem aðalmaður í innkauparáði í stað Kjartans Valgarðssonar og að Sabine Leskopf taki sæti sem varamaður í stað Dóru. Og jafnframt er lagt til að Dóra verði formaður ráðsins og þau ykkur sem samþykki það gefur merki og ykkur á móti. Það telst samþykkt með 9 greiddum atkvæðum. Já, með 9 greiddum atkvæðum og 6 hjásetum. Þá leggur forseti fram fundargerð borgarráðs frá 22. júní, fundargerð frá 29. júní. Þetta er allt borgarráð sem að forseti er að lesa upp og þær eru lagðar fram. Fundargerði borgarráðs frá 22. júní, 29. júní, 7. júlí, 20. júlí, 10. ágúst, 17. ágúst, 24. ágúst og 31. ágúst. Þá er það liður 21 og útsendur dagskrá. Þar eru fundargerðir forsætisnefndar lagðar fram frá 30. ágúst og 1. september, fundargerð íþrótta- og tómstundaráðs frá 28. ágúst, fundargerð mannréttindaráðs frá 22. ágúst, fundargerð menningar- og ferðamálaráðs frá 28. ágúst, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 23. ágúst, stjórnkerfis- og lýðræðisráðs frá 21. ágúst, umhverfis- og skipulagsráðs frá 23. og 30. ágúst og fundargerð velferðarráðs frá 17. ágúst. Fleiri er ekki á dagskrá borgarstjórnar annað en að lesa bókanir. Má ég biðja bókunarlestrarmennum að koma hérna upp? Við byrjum á Halldóru Auðar Svanssyni sem les bókanir fyrir hönd meirihlutans. Les nokkuð vel varðið ljós. Ég ætla að lesa upp nokkrar bókanir, fyrst undir 4. lið. Tillögu borgarráðsfulltrúa Framsóknar og flugvallavinna úttektarnefnd vegna skemmda á húsi Orkuveitu Reykjavíkur sem er svohljóðandi. Skemmdir og kostnaður vegna tjóns á húsi Orkuveitunnar er alvarlegt mál sem þarf að rannsaka til hlítar. Samstaða er að fyrsta skrefið í því er að kalla til dómkvaddan matsmann. Mat á lagalegri stöðu Orkuveitunar mun byggja á niðurstöðu hans. Frambornar tillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknar og flugvallavinna lúta meðal annars að þáttum sem fyrir sér er að dómkvaddur matsmaður mun leggja mat á. Eðlilegt er að leyfa vinnu hans að ljúka sem og greiningu Orkuveitu Reykjavíkur á lagalegri stöðu fyrirtækisins. Þegar niðurstaða dómkvaddsmatsmanns og niðurstöður úr greiningu Orkuveitu Reykjavíkur liggja fyrir er tímabært að taka afstöðu til þeirra atriða sem tilvitnaðar tillögur fjalla og enn verður ósvarað. Því er tillögunum vísað til meðferðar borgarráðs að svo stöddu. Borgarráði er falið að taka tillöguna fyrir og móta öll skref málsins þannig að málið verði að fullu upplýst og hagsmuna borgarinnar í hvívetna gætt að höfðu samráði við aðra eigendur Orkuveitu Reykjavíkur. Þá er það bókunum 5, tillögu 5, tillöga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins svipamál. Skemmdir og kostnaður vegna tjóns á húsi Orkuveitunar er alvarlegt mál. Þetta er svo samhljóðandi, þá ég að lesa það aftur? Nei. Ertu ekki alveg samhljóðandi? Er ekki bókun sammála? Jú. Þetta er 2 mismunandi, þetta er alveg samhljóðandi. Já, akkurat. Það er bara að vísa því, já. Þá er það 7. liður, tillögu úttekt og endurbætur á húsnæði leik- og grunnskóla. Hún er svohljóðandi. Skóla- og frístundasviðið rekur 64 leikskóla í borginni þar sem dvelja hátt í 6.000 börn og 36 grunnskóla þar sem 14.000 börn og unglingar stunda nám. Í ár setur Reykjavíkurborg 2,2 milljarða til viðhalds fasteigna. Það skiptist þannig að 1258 milljónir fara til almenns viðhalds fasteigna og 800 milljónir til sérstakra átaksverkefna í viðhaldi. Í svo stóru eignasafni hefur raki og mygla við og við komið upp í gegnum árin, en þá er strax brugðist við að finna orsök vandans og síðan í framhaldi unnið að lagfæringu.
Þegar hafin vinna við úttekt á húsnæði í leik- og grunnskóla og frístundaheimila til samræmis við ábendingar kennara, stjórnenda og annars starfsfólks meðal annars í tengslum við þá vinnu sem nú stendur yfir í starfshópum bætt starfsumhverfi kennara og starfsfólks leikskóla, grunnskóla og frístundaþjónustu. Í tillögu Sjálfstæðisflokksins ranglega dregin upp svört mynd af ástandi húsnæðis leik- og grunnskóla á meðan það fjármagn sem þegar hefur verið tryggt í endurbætur og viðhald sýnir annað. Tillagan fjallar að framkvæma hluti sem nú þegar eru í framkvæmd hjá borginni og því ekki tæk til afgreiðslu. Loks það 9. liður umræða manneklu á leikskólum, grunnskólum og frístundaheimilum. Það vantar fleira starfsfólk inn í leikskóla og frístundamiðstöðvar borgarinnar en starfsfólk skóla og frístundasviðs vinnur að lausna því brýna verkefnið með margvíslegum hætti. Nú þegar eru 3 af hverjum 4 leikskólum annaðhvort fullmannaðir eða það vantar að fylla 2 eða færri stöðugildi, sem þýðir að þar engin þjónustuskerðing. Í nokkrum leikskólum staðan þyngri en skóla og frístundasvið einbeitir sér sérstaklega því að styðja við þá leikskóla með ýmsum hætti. Grunnskólar borgarinnar eru nær fullmannaðir en staðan þar mun betri en á sama tíma í fyrra. Nú stendur yfir viðamikið átakið að kynna og auglýsa fjölbreytt störf í leikskólum, grunnskólum og frístund í sjónvarpi, kvikmyndahúsum, dagblöðum og samfélagsmiðlum en átakið miðar að því að draga fram fjölmarga kosti þess að starfa samhliða því að miðlað réttum upplýsingum þau kjör og hlunnindi sem tengjast þessum störfum og hafa í mörgum tilfellum batnað verulega á undanförnum árum. Reynslan sýnir að á þenslutímum reynist erfitt að manna öll stöðugildi borgarinnar en starfsfólk og stjórnendur skóla og frístundasviðs vinna að því að leysa verkefnið. Takk. Það Halldór Auður Svansson lokið við að gera grein fyrir bókunum meirihlutans og mætti ég bjóða Sjálfstæðisflokknum að koma upp. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég les hér bókum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins vegna liðarins tillagna Orkuveituhúsið. Svohljóðandi: Við leggjumst gegn tillögu borgarstjóra að tillögu Sjálfstæðisflokksins opinbera rannsókn vegna milljarða tjóns á húsi Orkuveitu Reykjavíkur verði vísað til borgarráðs. Borgarstjórn ekkert að vanbúnaði að samþykkja slíka tillögu enda liggja fyrir margvíslegar upplýsingar sem kalla á að máli verði rannsakað í heild sinni. Meirihluti Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Pírata og Vinstri grænna kýs hins vegar að tefja slíka rannsókn með því að vísa tillögunni til borgarráðs án haldbærar ástæðu. Og það eru fleiri bókanir Sjálfstæðisflokksins. Já. Já, ég les hérna bókun vegna ástand skólabyggingar. Ástand leikskóla og skólabyggingar víða orðið afar slæmt. Eðlilegu viðhaldi hefur ekki verið sinnt árabil með þeim afleiðingum að sums staðar gæti húsnæði þeirra verið heilsuspillandi. Nauðsynlegt að gerð verði heildarúttekt á húsnæði leik- og grunnskóla og kann að verið sérstaklega hvort rakaskemmdir og myglu sé að ræða. Ekki boðlegt að bjóða börnum eða starfsmönnum upp á heilsuspillandi húsnæði. Og þá það bókun vegna manneklunar. Mikil mannekla blasir við á leikskólum og frístundaheimilum og enn hefur ekki verið ráð í allar stöður í grunnskólunum. Þá blasir einnig við að ekki hægt að bjóða laus pláss í leikskólum vegna manneklunar og loka hefur þurft deildum í einhverjum tilfellum. Reykjavíkurborg stendur verst allra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu þegar kemur að því að manna þessi störf. Brýnt að gripið verði til aðgerða og neyðarástæðana vegna ástandsins. Þá Sjálfstæðisflokkurinn lokið við að gera grein fyrir bókunum sínum. Nei, vil ég vera tilbúin? Það ágætt. Þið hafið öll sent bókanir. Já, ok. Við erum með, ég les hér bókun undir 3. lið.
Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja að fyllsta ástæða sé til að fylgjast með þróun heimagistingar og íbúðagistingar í borginni. Fyrir liggur að nýlega voru sett lög veitingastæði, gististaði og skemmtanahald þar sem talsverðar breytingar voru gerðar regluramma starfsemina. Ekki liggur fyrir reynsla af þeirri löggjöf en fulltrúar Sjálfstæðisflokksins taka undir athugasemdir að ekki hafi verið nægilega gætt að því hvernig hafa megi eftirliti með starfseminni. Að svo komnu beri því að fara varlega að setja frekari íþyngjandi reglur og eigendur húsnæðis í borginni sem vilja nýta það undir gististarfsemi, hvort sem heimagistingu eða íbúðagistingu er að ræða. Þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn lokið við að gera grein fyrir bókunum sínum. Já, og þá er það Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir sem er óháður borgarfulltrúi. Hún gerir grein fyrir bókunum óháðra. Já. Gjörðu svo vel. Frú forseti, þetta er alltaf leið. Borgarstjóri Borgarstjórn, ég er búin að lesa upp eina bókunna og eitthvað seinni bókunna sem er eftir sem er var undir afgreiðsluna á báðum tillögunum og þessi bókun á við báðar tillögunar. Ég samþykki að vísa báðum tillögum til borgarráðs en legg á þá áherslu að úrvinnslu á þeim verði vísað til gagngerrar úttektar hjá innri endurskoðun Reykjavíkurborgar og tekið verið sérstaklega á því hvort að kaupsamningur sem gerður var hafi raun verið málamyndagerningur út frá ákveðnum fasteignakaupalaga og hvað áhrif það kunni hafa ábyrgðir á reikningsskilum Orkuveitunnar sem og skuldsetningarhlutfall samstæðunnar. Þá hefur Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, óháður borgarfulltrúi, lesið bókun sína og eru framsóknar flugvallarvinir með bókun? Nei, þá telst bókunum. Bókunarlesti er lokið og einnig þessari dagskrá og einnig þessum borgarstjórnarfundi í slítunum.